Já, velkomin á Frelsi TV. Við erum mættir hérna í kafarabúningnum, ég og meistari Guðjón. Svolítið langt síðan að við höfum tekið köfun, Guðjón. Hvað, hálfmánuður? Já, er það svo langt? Það Fjóri er tíma? brjálað að gera hjá okkur. Já, síðasta 4 tímar, við gengum alveg frá okkur. Ég sá að heyrði að Harmageddurnir voru ekkert mjög hrifnar af þessum löngu vídeóum. Nei, þeir tóku mig alveg með vírbustanum. Já, þú stóðst þig vel. Djöfull voru þeir harðir við þig. Já, þeir voru ennþá harðari síðast, sko. Já, ég mista því. Það voru þeir bara dónar, sko. En það er alltaf leið, þú veist nú að ég er með þykkan skráp, þannig að það má berja á mér svolítið áður en ég fer að væla. Já, ég hefði ekki náð að höndla þetta svona vel. Takk fyrir það. Skrápurinn á mér er bara þunn eggjarkurna ennþá, sko. En ég er ekki viss um að þeir átti sig á því að ég átta mig á allri taktíkinni sem þeir eru að beita. Þeir eru að reyna að gera lítið úr rásinu minni og mér náttúrulega og öllu sem ég er að segja. Já. Kalla Bilderberg saumaklúbb og ég var að stríða og ég sagði, já, það átt að segja NATO sé skátareyfing. Já, ég var ekki að segja það. Þetta er nú eins og þið samsæringar alltaf að leggja okkur orðið í munn og hann var allan þáttinn að leggja mér eitthvað rugl í munn, sko. Ég hugsaði svolítið meðan ég var að hlusta. Slitnaði aðeins, datt aðeins út, segði aftur. Ég segi, mér finnst sko sjónarmiðið sem slík, sumt sem þeir eru að segja, mér finnst það allt í lagi. Eins og, já, Bilderberg er bara saklaust, ég meina Davíð Oddsson fór þarna, því þar með eru þeir náttúrulega að segja það sem mainstream fólkið hugsar. Já, þeir eru náttúrulega mainstream og þeir eru að vinna fyrir Bilderborgarana og Seðlabankarana. En það sem ég hugsaði meðan ég var að hlusta á þá byrju, trúa þeir þessum þættingi? Já, það er náttúrulega stóra spurningin, sko. Þeir virðast, ekki það að ég vilji vera að baktala strákana mikið, sko. Meira svona við tölum bara mína upplifun, sko, þeir verða að tjá sína, en þeir virðast aðeins vera þjálfara því þeir eru að beita svolítið skarpri tækni, sko. Hún vellur ekkert upp úr mönnum bara sjálfum sér, sko. Nei, það er meint það sem ég er að meina og þetta er alls ekki meint neitt illa í þeirra garð, sko. Nei, við erum alltaf bara að tala um hennar þátt sem ég var í. Já. Að, þú veist, þetta eru klárir strákar, ég hef heyrt einn og einn þátt hjá þeim og þetta eru klárir strákar, það er ekki málið. Já. Og þeir vita alveg hvað þeir eru að gera. Og þú ögrar nú stundum sjálfur. Nei, það er einhver misskilningur. Ok. Ég beikinni það alls ekki, sko. Nei, ég nú lýsti yfir að ég sé viljandi að ögra fólki, þannig að ég kemur sennilega ekki neita því. Þannig að með ykkur innan og þetta sé allt í góðu og mér finnst, sko, að því það sem mér finnst líka gott, sko, er í þessari pælingu að sko, samsæringurinn er náttúrulega utan við mainstreamið, hann gerir ráð fyrir því að þessi flestum finnist hann vera rugluðarlur. Já, það fylgir, það er í starfslýsingunni. og það sem að mér finnst nefnilega gott er að fá svona viðtöl eins og þarna kemur í viðtal, þú fær þarna árás, sem mér fannst árásinn sko, sem slík framsett þannig að samsæringurinn fékk ekki að svara. Nei, og síðast fékk ég næst því ekkert að svara og þeir voru alltaf með þessar dæsingar, sko, já, ertu það bara, ertu að segja það, já, alveg bara svona, eitthvað svona hneykslunnar taktík, sko. En þá er ekkert debate í gangi í rauninni. Nei, þeir vilja ekki debate, sko, þeir vilja bara tróða mig niður, sko. En bara for the record, ef að Frosti vill koma inn í viðtalið og svara fyrir sig eða Máni, þá gjör svo vel, sko. Já, verður tekið vel aðeins, sko. Já, og þeir verða fyrirgefa okkur ef þeim finnst við vera eitthvað að bagna og það er ekki merking, við erum ekki í þeirri deildinni, sko. Og ef þeir upplifa þannig, þá bara biðjumst við afsökunar og skorum á það, þeir eru velkomnir að svara fyrir sig hérna undir í kommentunum eða koma með nefana bara hérna til Svíþjóðar, hvernig þið vilja gera þetta. Við erum bara að pæla í taktík og framsetningu og málefnalegri umræðu, punktur. Já, en þú veist, þú veist hvernig það er, sko, maður þarf að hafa þetta bara alveg hreinu. Já.
Já, já. Ég var einmitt að hugsa reyndar ekki endilega, já, kannski út af viðtælina, því að náttúrulega ennþá ferst tímanni, að sko Bilderberg, ég var nú einmitt að skrifa bara einhverja færslu á hann á Facebook sko, það til mainstreamið, svo til samsæriskenningarnar og það er fullt af disinfogaurum sem mata samsæriskenningarnar og ég hef lengi sagt, byrju, hvað þriðja viðhorfið? Ég fór einmitt að hugsa í dag, kannski Bilderberg kannski bara saumaklúbbur. Kannski ekkert að fara þar fram það sem að David Icke og fleiri að segja að þar fari fram. Og ég meina, sko, Jóhannes Björn var að skrifa Bilderberg fyrir 30 árum. En hvað ef það með því að sýna okkur Bilderberg, hvað ef það eitthvað annað sem við sjáum ekki? Ég að fara of langt? Ég að fara of djúpt? Já, en sko, Bilderberg mjög vel dokumentara fyrirbæri og það hafa lekið fundagerður og agenda frá þessum fundum. Þannig að við ruglutallarnir eru nú ekkert svo langt frá veruleikanum, sko. Nei, ég veit það. Sko, það annað sem ég var að hugsa, kannski sýni það fyrst hérna. Ég var hérna aðeins ég aðeins búin að meika það í útlöndum. Frábær. Já, það svolítið álag sem fylgir því, sko. Ég var hérna, þessar ensku Taiwan Plane Crash og Kaupmannahöfn. Þetta hefur skilað sér nokkuð mikið út og mikið af pælingum í kringum þessu vídeo hjá mér. Ég var bara búin að annað þeirra. Já, það eru 3 hérna sem voru heit og svo buðu þeir mér í þetta Madhouse 3. Og þá voru þeir alveg að tala legasögunar að Ísland sé bara gúti núna, sko. Já. Ég þarf að sjá það. Já, og þannig að ég datt svolítið í þetta, sko. En það greinilega rosalega mikið af disinfo-liði í gangi, sko. Ég man ekki af hverju ég var að tala fór inn á þetta, en þetta kort nokkuð nærri lagi, sko. Og ég búin að núna í nokkur ár náttúrulega vera að lesa í þetta kort og ég fullyrði að þetta sé 99,9% réttur strúktúr, sko. Hvar Freemasons þannig? Ég sé það ekki alveg. Þeir eiginlega, það allir Ollum Illuminati á toppnum, sko. Já. Illuminati Freemason, það nánast það sama. En Freemason bara, það ekkert stóra, sko, þeir geta nýtt sér Oddfellow og bara alls þar það sem strúktúr, sko. Það nýta þeir sér. Og sko, Bilderberg og þetta Council of 500 náttúrulega bara þessi rammi sko. Og það náttúrulega miklu fleiri Íslendingar sem hafa farið. Bilderberg Hérna listi við þá sem hafa farið og svona fullt af fólki sem hefur læðst þarna einn sem hefur ekki náðst að bóka, sko. Já. Hérna sjáu þið listan, sko. Bjarni Benediktsson, Björn Bjarnason, Davíð Oddsson, Einar Benediktsson, Geir Haarde, Geir Hallgrímsson, Hörður Sigurgeirsson, forstjóri Eimskip náttúrulega, og Jón Sigurðsson sem var hérna í Seðlabankastjóri og fleira slíkt. Og við sjáum að þetta kabal, vinir og vandamenn og ættingjar þessa liðs í öllum helstu áhrifa og stjórnunarstöðum landsins. Alþingi, Landhelgisgæslan, giftur systir Davíð Oddssonar. Já, Nordal fór reyndar ekki hérna. Ég held að Nordal hefði farið. En hvernig sem það þá og hún náttúrulega, innanríkisráðherra Nordal náttúrulega í þessu kabali líka. Þannig að ef þú leggur saman Bilderberg og Seðlabankamafíuna, þá færðu út stjórnkerfið á Íslandi. Og þetta kort gerir ekkert annað en að staðfesta sig fyrir mér meir og meir, sko.
Þannig að þetta hérna er sko engin saumaklúbbur. Nei, ég er sammála því, ég er alveg sammála því. Ég reyndar ef ekki stúdera þetta jafn djúpt og þú og mun ekki gera allan að næsta árið því ég er svona bara grúski öðrum hlutum en það sem ég sé bæði á þér og fleirum að því ég náttúrulega fylgist með ákveðnu sjóndeildarhingi hjá samsæringunum þá sé ég þetta líka en ég spyr mig samt sko þú veist eins og þetta ég hef aldrei keypt það Illuminati sé það sko mér finnst Illuminati vera hálfgert hoax ég horfi meira á Freemasons en ég sé alveg tengingun á milli þeirra ég sé alveg að þú veist rökin fyrir því að segja það sé nánast það sama Já, en sko þú ert farin að þarna ertu eiginlega bara farin að fara ofan í herdeild 1 og herdeild 2 og herdeild 3 sko í hernum En ég er að gera það á ástæðu, ég er að reyna að leita af rótinni. Já, ég er mjög sáttur við að þú sért ekki alveg að feta sama slóð á ég og þú ert búin að vera bara on fire undanfarið, sko. Og það ég er líka rosalega ánægður þegar að kviknar svona í eins og þér og henni Heiðu okkar. Heiða er nú hætt að vilja drepa alla og höggva það hausinn og allt það. Ég held ég sem búin að koma inn í skilningu það skilar engu. Ég sparkaði Heiðu og vinalistanum mínum í vikunni. Já, ok. Hún kallaði mér ekki trekk, svo ég sagði nei, ég er ekki til í það. Nei, það verður allir að velja fyrir sig. En ég vil bara taka það fram að því ég kann ofsalega vel við stöðulínunar hjá Heiðu. Ég er mjög hrifin af því sem hún var að skrifa. Já, hún með fullari virðingu fyrir Heiðu, hún er alltaf velkomin að kommenta hér undir og svara fyrir svo allt það. En hún er gríðarlegur listamaður og hún er algjör snillingur og hún var svolítið í einhverju svona ofbeldis öngstræti og hún hefur aðeins bakkað út úr því. Og sko ef maður er ekki tilbúin að taka öllum blótsyrðum veraldar þá á maður ekkert að vera að spjalla við Heiðu, sko. Já. Nei, ég er nú bara að taka þetta fram að því að það er vel meint hjá mér þó að ef einhverju tengingar þá fólk má alls ekki taka í persónulega. Já, ég einmitt lokað á einn fyrirverandi kunningja minn af því hann var stöðugt að særa mann sko og tók engu tali þá einfallega bara henti honum út sko. Þannig að allir hafa sína grensur sko. Já, ég er ekkert enn til að klára því hvar mína grensur en það er svona, ég er með ykkur svona dónaskapsgrensu sem að stundum fyrir undir skinnið á mér en það er bara tilfinningalega. Ég meina það situr engin grensuna fyrir þig nema þú. Já, en þú veist, það er til fólk í vinalistanum mínum sem að munnhöggvast og er fullt, er hérna ósamála fullt af dóti sem ég er að tala um, sérstaklega ég fyrir út í trúmálinu og mér finnst það bara fínt, sko. En ég hef alltaf dregið línu að, þú veist, ég vil ákveðin svona að það er rautt strik varandi dónaskap, sko. Já, en Heiða hefur náttúrulega pönkast á mér oft og mikið vel og rækilega, sko, en ég hef náð að höndla það ágætlega, en hún hérna Ég séð skvetturnar og millikar. Já. En hún er að ná opbóðslega góðri línu núna og góðum tón, sko. Já, ég var alveg súper ánægður með einmitt, sko, þar sem hún var að tala sko, samsæri sem ég er persónulega mjög hrifin af og það er þegar við erum komnir út í mýturnar, trúarlegu mýturnar. Það er svo mikið af fólki til dæmis sko, í samfélaginu okkar sem hefur ekki hugmynd sko, samsærið og bakvið trúarbröðin sjálf. Það er náttúrulega eins og ég er búin að vera að segja að fólk er bara upp til hópa heimskingjar því miður, þá er það bara þannig. Ég var bara síðast í gær held ég að posta, ég man nú ekki hvar á Facebookinu sko útvarpsviðtal við Jordan Maxwell. Ég hef gaman af að hlusta á Jordan Maxwell eins og margir. Mér finnst hann stundum svolítið fara át en alltaf þess virði að hlusta á hann. Já, nú man ég akkurat ég var að vitna í hérna enskurásirnar áðan. Sko, það er þetta eilífa, sko, horfður á enska þáttinn sem ég var í gær, þetta Madhouse eða? Nei, ég er ekki búinn að sjá það, ég sá fyrsta teikið þitt á Kaupmannahöfn á ensku. Já, einmitt. Ég var ekki búinn að fylgjast með að þú gerði fleiri. Nei, þetta er hérna svona enskur hangout sem ég var í, þeir báðum að koma, sko. Já, ég vissi ekki á því, bara fyrir núna áðan, sko. Nei, og þeir byrjuðu, sko, hann eitt þarna var í viðtalinu, nafnið hans heitir, sko, Fuck You Google Plus, sko.
Já. Og og þeir byrjuðu að bassa sko Google og YouTube og hvað þetta var allt saman mikið á móti þeim og þetta var allt svo hræðilegt fólk sem var að reka þetta og njósnum það og allt svo leiðis. Og ég sagði bara við og heyrðu, þið verður bara átt ykkur á því að ef að þið komið í heimsókn til mín þá ræð ég það farið eftir mínu reglum sko. Þið farið á klósettið þegar ég segi og ég ræð öllu sko. Og sama er þegar þið komið til YouTube eða Google þá verður þið gestir á þeirra fínaríi sko. Þið getið ekkert komið þar og bara að fara að láta eins og þið séu heima hjá okkur. Þannig að ef að þið eruð með rás á YouTube og þið eruð inn í Google Plus þá þurfið bara að fylgja því sem þar í gangi. Þegar þið eigið þetta ekki, þið eru gestir sko. Já, svona rétt hjá það sko. Og sama finnst mér sko það er ekki þannig að allir stjórnmálamenn þú getur ekki dæmt bara allan hópin, allir stjórnmálamenn siti með hakagrass heima á kvöldin og bíði eftir næsta fórnarlambi sko. Og þetta er ekki blóð sko, þótt að séu sannlega margir í elitumafínu sem eru orðnir það kúkú crazy sko, þá er það absolutt ekki meirihlutin sko. Já. Og meira segja er fullt af stjórnmálamönnum sem hafa byrjað með góðar hugsanir en þeir náttúrulega bara ganga inn í hakkavél sem er hönnuð til þess að nærða engum árangri. Þú ert bara fastur í völundarhúsi Alþingis en allt valdið liggur í Seðlabankanum og í ráðuneytunum eða í einhverjum bakherbergjum. Þú ræður engu þótt þú sért í Alþingismaður. Þeir eru bara trúðar. Algjörlega. Og svo sko, þegar menn eru búin að vera í Alþingis slagnum í svolítinn tíma þá fer fólk að mótast. Þú sko, Nietzsche orðaði þetta best. Hann sagði, gættu þess að þú glímir við skrýmsli og þú verðir ekki skrýmsli. Já, nákvæmlega vel mælt sko. Já. Þetta er svolítið merkilegt með þessi setningu. Þetta er í bókinni Handan Góðs og Ills. Já. Kafla 4 og kafli 4 er svolítið merkilegur. Hann er í rauninni samansafn af bara svona setningum. Svona orðskveðinir. Já, og það er vitað að þessar setningar í bókinni voru í rauninni bara glósur. Setningar sem hann skrifaði til þess að muna eitthvað sem hann vildi skrifa seinna. Þetta er vitað. Þetta var bara svona Facebook. Já, í rauninni. Og það er svolítið merkilegt vegna þess að sko, setningin þetta er lengri, þetta er málsgrein. Og svo fyrri er þessi fræga setning sko að ef þú horfir ofan í difflissuna, þá mun difflissan horfa tilbaka, gættu þess þegar þú glímir við skrýmsli að þú verðir ekki að skrýmsli. Og það er ofsalega mikið vitað í báðar þessar setningar í sömu málsgrein, en ekki alltaf í sama samhengi. Þetta er mjög djúpt. Já, þetta er líka sama og ég hef alltaf verið að segja sko, ef þú ætlar að útrýma ofbeldi með ofbeldi eða stríð með stríði þá ert það á svakalegum villigötum í lífinu sko. Mjög. Og það, ég held reyndar að fólk hafi fengið ég hugsa að margir hafi aðeins skipt hugsunarhátt með það sko. Mér finnst ég verið að byrja að sjá hugarfarsbreytingu. Já, ég er sammála því. Mér finnst það er svona ákveðin hópur sem er greinilega að horfa á Frelsi TV sko. Já, og ég finn þetta bara með stöðulínuna mína að það er ákveðin hópur fólks og sumt af þessu fólki er sameiginlegt hjá okkur báðum sem er að taka undir þegar við erum að bulla. Og það sem að ég fór að taka eftir mér sko, hugarfarsbreytinguna var ekki endilega hvort maður fekk like eða comments, heldur þegar ég fór að sjá, ég er að byrja að sjá fólk gera eitthvað sjálft, pósta áfram eða skrifa stöðulínur sjálft, þar sem það er sjálft að byrja að lesa á milli línana og fleyta kettlingunni áfram. Já, nákvæmlega. Og það er ég glaður að sjá. Það er vakning meðal fólks og bara eins og þegar ég labbaði á bensínstöð í vetur það var nýbúið að birta þarna grein það að HIV-veiran hefði fundist í rollum. Já, það er ekki til neitt sem heitir HIV-veira, það er bara blekking og cover-up yfir eiturvopn. En ég labbaði á bensínstöð og þetta segir Fletcher Prouty og ekki líkur hann. Aldrei, og ekki ég heldur. Ég lík aldrei nema þegar ég segja ósætt. Nei, ég minni á Fletcher Prouty oft, því að fólk hefur gott af að kynna sér aðeins hvað hann var að segja.
Það er sérstaklega því að svolítið langt síðan að hann var vinsæll í samsæringarsneðinni og hann var með mjög gott innsæi. Það er þessi virði að kynna sér það. Já, nefnir. En ég fer inn á bensínstöð og ég segja þarna við einhvern kall sem er að afgreiða mig, sástu þetta fréttum HVF í rollum og svona, já þetta var svona, og þá segi ég, ætli hafi ekki bara verið einhver að kaupa svínabú sem á ítök í fréttablaðinu. Jú, það hlýtur að vera, þetta er helviti samsæri. Já, einmitt. En ég tek eftir, og það er kannski það sem ég mæli mest, breytingar, ef ég vitna nú í heiðurblessununa aftur, ég vona hún takit ekkert persónulega, þetta er bara eins og Skarphéðinn sagði, hún liggur svo fjári vel við höggi. Já, hún heggur sjálf, hún hlýtur ekki að tíka nokkur högg. Nei, ég er ekkert að höggu hérna, ég er bara að bulla, en ég tók eftir þetta myndband hérna hjá mér, T8. Já, mjög ánægð með þetta. Já, hún hefur greinilega horft á það og ég sé að svo kemur hún á fullum krafti og bloggar í stíl við þetta, sko. Þetta er það sem ég er mest ánægður með ef ég næ þessi Frelsi TV, að kemur eitthvað svona þáttur eins og þessi hjá mér og svo sé ég fleiri og fleiri bloggar að taka upp konseptið, sko. Já. Og þá hef ég lokið mínu verkefni, sko. Þegar mitt verkefni er ekki að fara í detail með allt og alla, sko. Mitt verkefni er stóra myndin og tengja punktana, sko. Já, og líka eins og þú hefur sagt, sko, ég er alveg sáttur að hafa rangt fyrir mér. Ég er að reyna að velta stein og gákvæður undir honum og segja við aðra, heyrðu, við getum alveg kíkt á fleiri sjónarhólu, sko. Já, ég vona frá innstu hjartans rótum að ég hafi rangt fyrir mér, sko. Það væri bestu fréttirnar sem ég gæti fengið. Ég er hættur því. Ég er undanfarnar vikur það byrjað að renna á mig meira og meira tvær grímur, sko. Og ég er að byrja að færast nær trúnni aftur. Ég er í rauninni að byrja hætt, ég er farin að minnka áhorfið á hvað er að gerast í samtímanum núna. Ég hef alla fylgst með fréttum í hálfa mánuð og ég er ennþá örugglega 3-4 tíma á dag og í documentaries að grúska í alls konar hlutum og ekkert endilega sérstaklega skipulagt. Ég eyddi svolítum tíma til dæmis ég að rifja upp kabbalafræðin í vikunni, var alveg í 3-4 tíma bara í því, bara að hlusta á documentaries um það. En ég er að byrja, sko, að vakna meira og meira til meðvitundar að það er eitthvað í aðsí og það er að minnka hjá mér áhugin að hugsa hvað er að gerast í Úkraínu núna, hvað er að gerast í Norður Írak núna, hvað er Obama að bulla, hvað er Sigmundur Davíð að bulla, ég er að missa svolítið áhugan á steinvölunum og byrja að fara meira út í hvað ætla ég að gera þegar allt fyrir steik. Og þetta er ómeðvitað, sko. Þetta er mjög góð stefna, sko. Það er nefnilega þegar allt verið steik, þá breytast hlutinir, sko. Ég er svolítið að sko hneigjast af þessu að það er eitthvað í aðsí, ég sé ekki skýrt hvað það verður. Ég hef nú sagt við þeim áður að mig grunar að þeir muni nota sko svona ferðatöskusprengju sem false flag. Ég óttast það og ég hef mikið pælt í því hvar mynduðu sprengjana og ég er eiginlega að komast að þeirri niðurstöðu, ég svona nálgast ákveðna kenningum hvar þeir mynduðu sprengjana. Það ég er ekki viss að þeir, sko, ef að interneti væri ekki og svona fuglar eins og við, þá væri þeir búnir af því. Ég tek undir þetta, heilshugar. Það og Ísland hefði verið tekið núna með ebólu og það hefði hundruður ef ekki þúsundur Íslendinga drepist. Ef að ég hefði ekki verið bara online að debugga á meðan það var að gerast, sko. Og þetta er ástæða fyrir því að þeir eru að reyna að draga núna samhengi, sérstaklega eins og með mig. Þeir eru að kalla fólk eins og með predikara og hann Cameron sagði á Sameinuðu þjóðunum, íslenska kannamellan kynnt hann, sko. Að ég er sem sagt predikari þótt að ég sé friðarsinni og fordæmi allt ofbeldi þá er ég stór hættulegur hryðjuverkamaður
af því að ég að hvetja til öfgaisma sem leiðir til hryðjuverka. Maður bara, Þetta svona dæmigerð sápa. Þetta svona nornaveiða dæmi, sko. Og allir samsæringar náttúrulega tóku þessa ræðu og hýð og hana og allir vita, veist. Já, hún búið að marka sig til þetta vel. Já, það vita allir hvað í gangi, sko. Og ég reyndar, sko, það rétt hjá þér að þeir munu hugsanlega grípa til stóru vopnana. Það hefur verið talað að róbótatæknin sé komið miklu lengra heldur en búið en á opinbera. Já, ég verið að Já, séu til, sko, róbótar sem landróbótar sem eru miklu meira efficient en nokkuð annað sem hefur sést. Og heyrði kenningu hjá Bill Hicks þar sem hann sagði, sko, að elítan fer bara í sín neðanjarðarbyrgi og þessi drápsróbótar bara vinna sitt verk sjálfur. Þeir lóta sig af eiturefnunum, þeir fara að spreyja það, þetta verður bara svona eina róbóta eins og þú sér í bílaverksmiðjunum, sko. Sko, það er mjög auðvelt að tengja þessu punkta. Við sjáum til dæmis þessar fljúgandi pakkavélarnar hjá Amazon. Já, einmitt. Og þeir voru að fara til heimili hvers og eins og taka GPS-nýtin hjá þeim. Við sjáum sjálfrennireiðina hjá Google. Alvöru sjálfrennireið. Já, einmitt, einmitt. Nei, ég viljandi að nota þetta orð. Já, einmitt. Sjálfkeyrandi bíll. Já, einmitt. Nú, við sjáum, ég verð einmitt að skoða eins í vetur hvað einmitt róbótatæknin er komið langt. Þeir í Japan eru að fara mjög langt með hana. Þeir eru komnir með svona gínur sem eru með fullt af vídeóm við, þar sem þeir eru konar með svipbrigði og farnar að tjá tilfinningar og eru með mjög, að vísu rólegar en mjög yfirvegaðar og flottar hreyfingar og geta haldið upp í samræðum. Já, en sko hernaðaróbótarnir eru bara fjarstýrðir, sko, og það eins og með drónana að sko það situr bara einn operator og drónin sér að koma sér á staðinn, sko. Já, ég kannast þetta. Og svo bara ítir á takka og þú ert komið með þennan drón, svo stýrir og klárar með hann, svo ítir á annan takka og hann sér að koma sér heim og allt slíkt og þú fær bara næsta drón. Já. Og sama verður með landróbótana, þeir sjá að koma sér á staðinn. Síðan fjarstýrður hermaður í höfuðstöðunum og hann einfallega stýrir þá róbótarum og drepa það sem drepa þarf og eyðileggja það sem eyðileggja þarf og síðan ítir hann bara takk og fær næsta róbót, sko. Ég mæli með því að kíkja á sko þýska skriðdrekan, ég man ekki hvað hann heitir. Þetta talin fullkomnasti skriðdreki samtímans. Ég hef hort á einhver dokumentar í suman þar sem hann getur eiginlega allt. Og líka hann getur hellt upp á kaffið fyrir þig. Og við erum að... Sem þetta mjög einföld aðgerð, en ok. Nei, ok. Af því nú veit ég hvað þú veit, hvort þú vil þrjáskriðar. Ég veit hvað það minnur. En af því ég get ekkert lýst í hvað hann er, þetta bara klikkaður skriðdreki, en maður þarf að sjá myndbandið til þess að sjá það. Og þú veist, þegar maður horfir á hann og horfir á hvað hann er sko tölvumættur og klár, þá spyr maður sjálfan sig, akkur eru 5 menn borð í honum? Það þarf enga menn borð í hann. Og þegar maður horfir á eins og með þessi japansku róbóta, það til eitt og eitt sem er sjálfstýrt, en það með fyrirfram móta runur hvernig það getur talað eða hverju það getur svarað. En flottustu róbótarnir, þeir eru fjarstýrðir. Þar situr manneskja með 4 tölvuskjái og stjórnar sko, hlutarhreyfingunum og tekur þátt í samræðum. Þannig við sjáum, ef við leggjum þetta saman, öflug sko, tölvuvætt stríðstóli eins og skriðdrekar og drónar, nú Amazon með sko, pakkasendingun, það segir mér enginn að Amazon sé einkafyrirtæki, eins með Google, eins með Facebook, eins með LinkedIn. Og alla bankana, sko. Þú átt ástæðan fyrir að bankanir hafa ekki verið ákærðir fyrir stórfellda glæpi að þetta allt saman hluti af hernaðarstruktúrunum. Algjörlega. Og það alltaf best að vitna í Eisenhower, frægur ræðuna hans the Industrial Military Complex. Já.
sko, það er svolítið merkilegt að horfa á, þú veist, menn að tala já, bandaríska hagkerfið er svona tæft og það var alltaf næstu á hliðina út af íbúðunum og þessum húsnæðisbréfalánum, það er kjaftaði. 75% af efnahagur Bandaríkjanna hvílir á stríðsrekstri. Og eins og varst það ekki þú sem varst að segja, nei það var Morris sem var að segja á myndbandi sem ég peistaði inn í dag, að ef að ISIS myndi hverfa í dag, þá kemi annar bókimann á morgun. Þeir get ekki lagt þessa stríðsvél niður. Þá hrynur hagkerfi Bandaríkjanna og ef hagkerfi Bandaríkjanna hrynur, þá hrynur evrópska hagkerfið og ef að þessi tvö hagkerfi hrynja, hvað tekur þá við? Þá tekur bara blóm og hunang á hverju strái við. Monsanto hunang. Nei, þeim verður kastað út í hafsauga sko. En málið er það náttúrulega að þetta viðbjóðskerfi sem að er 100-200 ára gamalt eða frá Waterloo eiginlega. Já. Það er að hrynja, það er eiginlega held ég enginn sem að efast það lengur. Enginn sem að grúskar í því, nei, það er alveg ljóst. Enginn sem að er ekki keypt málpípa efast það. Það er svo mikið á fólki sem að bara mætir í vinnuna, fer heim, horfir á fréttir, kastljós og hugsa hvað það ætlar að gera í sumarfríinu eða hvort það ætlar að kaupa nýtt grill fyrir vorið. Það er meiri partur fólks eru dáleitir sauðir. Já, já. Byrju eina sekúndu, ég þarf að gera eitt, byrju. Nú gæti ég sagt alls konar vitleysu í myndskeið á meðan. Já, það er bara, ég er gestur. Það er búin að vera að segja í myndbandi á meðan þú fórst. Já, ertu búin að blóta með mikið? Alveg rosalega. Nei, blessu börnin alltaf að hjálpa mér hérna, þeir settu ofnin í botn, þannig að ég er að kalla úr hita. Já, ok. Ég þurfti að setja niður aðeins. Já, fyrir ekki, hvað varst að segja? Já, byrju, ég ætla að slökka á þessu síma, ég held að ég var í búnaði. Já. Já, mikið að gera hjá okkur, Guðjóni. Já, ég held ég var búin að setja á silent. Já, er þetta nokkuð heiða að ringi þig eða brjálið? Þetta er allan óþekkt númer. Já, einmitt. Það leggur ekki alveg í að svara því, sko. En þess vegna vorum við að tala um þetta með sko, frímúraran áðan, vegna þess að sko, maður er að fletta þessu laukíði og næsta laukíði og næsta laukíði og maður er að pæla ég mitt á söguna. Ég hef mikinn áhuga á trúarbræðarsögunni, hvernig hún er notuð. Það er svo mikið á fólki sem sér ekki og þess vegna var ég með svo stoltur af Heiðu af því það er svo margir sem sjá ekki að kaþólska kirkjan sem að fæðist undir Konstantín í kringum 300 og eitthvað, kringum 320-40, að þetta er mýþrastrú, þetta er ekki kristintrú. Kristna trúin sem var þá 30 alda gömul, hún er óþekkt meðal hins kristna heims. Þú þarft að kafa bólakaf til þess að finna hana. Og mýþrastrúin er mjög, sko, er mjög fókusuð á hernað. Þetta er trú sem var búin til af hernaðarelítu einmitt til þess að stjórna her. Og þess vegna var ég vitni í Jordan Maxwell, hann var að benda á hlut sem ég vissi ekki, að hann vildi meina að á undan mýþras þá hefðu þeir verið að sko eltast við einhverja guð sem að þeir kalla held í Dago eða Dagon, þetta er eitthvað nýtt fyrir mér, en þetta er svona fiskiguð og þess vegna vill hann meina að það hefur verið búnar til tengingunar við fiskimenn og fiskimerkið og öld vatnsberans og svona fram, fleira. En sko það eru, sko það sem fylgir með svona mýtum og það sem ég er að leita að, sko er hvaða sálfræði er það sem er beitt til þess að dáleiða fólk, stjórna því, leiða það áfram og heila þó það svo rækilega að það berjist fyrir sko þeirri sannfæringu sem þeir eru keypt, sannfæringu sem er svo auðvelt að blása í burtu. En sko svo kristni sem við þekkjum, hún byggist á því, bara kjarnin í henni. Og þá er ég ekki að tala endilega kristnin sem við trúum, heldur kristnin sem hefur verið kennd. Hvort sem sko, þó hún fæðist hjá kaþólsku kirkjunni, þá eru svo margar aðra kristnideildir sem eru byggjast á sambærilegum kenningum.
að hún byggist á að Jesú, hann keypti syndina þína. Hann tók af þér með því þína ábyrgð á þinni eigin synd, breyttist þar með í erfðasynd sem þú getur ekki borið ábyrgð á, getur ekki heilast á. Þú verður að fá leiðtogan til þess að afgreiða hana, leiðtogan til þess að hvítþvo þig af syndinni. Og sko ef maður elst upp við þá hugsun, þá færir maður ábyrgðina yfir á hann. Og maður bara heldur áfram að gera sitt besta, en það sem maður feilar er maður bara ófullkominn, maður er hvort eða syndur. En ef við förum onni, bara hvernig Jesú til hans kom fram við fólk, og ég var að fá mikið að hugsa þegar ég var að skrifa orðatal, að sko Jesú sagði ekki við fólk, ég fyrirgef þér eða faðirinn mun fyrirgefa þér. Hann sagði, iðrastu syndana þína og fáðu fyrirgefningu. Og hvað merkir sko iðrun? Hún merkir viðurkenndu fyrir sjálfum þér og öðrum það sem þú gerir rangt, gagnvart sjálfum þér og öðrum. En lítum á samfélagið sem við erum að löpa í. Hvað er mikið af fólki tilbúið að viðurkenna sinn eigin ljótleika? Nei, það er bara mála yfir hann. Ég fæ fyrirgefninguna á himnum eða eitthvað. Og þar, sko, hvort sem fólk trúir á framhaldslíf á himnum eða endurhólkun eða ekki, þá er þetta viðhorf. Settu traustin á leiðtogann, ekki bera ábyrgð á þínum eigin fallvalleika, ekki horfast í augu við sko kjarnasálar þínar, ekki leita þínum eigin innri sannleika, heldur settu traustið á leiðtogann, Sjáum Matrix, kúrikamindirnar, Hollywood, settu traustið á Maverickið sem kemur hérna einn gaur utan á mörkinni og svona reddar öllum vandamálunum. Settu traustið, atkvæðið þitt á þennan gaur. Þetta er mjög einföld heilaþvottar pæling. Mér heyrist að við séum að við höfum nú stundum tekist á það, mér heyrist að þú sért að komast á mína skoðun að trúarbrögð séu hrein stjórnkerfi. Ég þarf ekki að komast á þína skoðun með þetta, ég er búinn að vera á þessari skoðun í 3 áratugi. Já, ég er ekki að meina það þannig sko, ég er að meina sko þinn fókus var meira með skurkaðadyrkuna og útskýra þetta innan kerfisins. Ég hins vegar kom með punkta algjörlega utan við og var að fóta inn og finnst að þú hafi verið aðeins svona örlítið breytt stefnu, ekki 180 gráður sko, heldur þetta svona 3-4 gráður stefnubreyting sko. Skilur hvað ég er að meina? Ég held að þetta er svo öfugt, ég held að þú setur að byrja að skilja hvað ég er að segja. Getur líka verið, en við förum ekki að rífast það. Nei. Sama hvaðan gott kemur hjá okkur, við brýnum hvern annan. En ég er að, og ég meina, ég hef mikla hvatningu frá þér, þakkir skildar eins og með að gera bókin og fleira slíkt, að Við höfum áhrif á hvern annan, sko. Já, og við leggjast nú ekki í það að fara að rífast hver á hvað, og hver og hvers. En það er einmitt... En sama hvaðan gott kemur. Já, við verðum svona að halda það svona lokkunnið hver á hvað, við sjáum þetta aðeins ólíkt sko, það er alltaf leið, ekkert mál með það. Það er nauðsynlega. Já, en hérna eru kaflaheiti úr bókinni hjá mér, það er stikkfrí, eitur og gull og guðlastið. Þetta er það sem ég er búinn að bóka hjá mér, sko, þetta eru kaflar sem eru að koma upp þegar ég byrjaði að skrifa þetta sko. Já. Og stikkfríið sérðu strax í annarri Mósebók sko, þegar að Móse kemur á fjallinu sko. Og kannski sæki bara dóðrondinn, sjá hvað margir hlustendur fara þegar ég dregur biblíuna, byrju. Það fýttar hrista tréð. Já, ekkert af því. En sko, þegar ég var að pæla í þessu, þá var ég nú alveg, veist, stundum er maður svona með hugsununa í biblíunni sko, í heilanum. Já. Og svo fer maður að lesa það.
og það var kannski svona ekki alveg svo mannst það, en Já. það sem kom mér á óvart var hvað þetta er nákvæmt í biblíunni stikkfríið, sko. Já. Hann segir bara, sko, já, þetta er hérna 19. kafli, önnur Mósebók, 19. kafli, vers 23. En Móses sagði við drottinn, fólkið getur ekki stigið upp á Síonfjallið, því að þú hefur lagt ríkt á við oss og sagt, set vébönd umhverfis fjallið og helga það. Og þú veist að það er talað eitt hérna í kommentinu bara, no, ekki biblíast. Já, bara biblíastu meira, fyrir mig Kóranin líka. Nei, ég er náttúrulega að taka þetta út frá stjórnkerfi, róleg, þetta er út af stjórnkerfispælingum, þetta er ekki út frá biblíupælingum. En þarna kemur stikkfríð og meira sé að þú lest lög Alþingi, þá er talað vébönd, sem að þýðir stikkfrí. En alþingismenn veit ekki lengur hvað vébönd merkir. Nei, það eru þingmenn bara, alþingismenn eru bara trúðar, sko, þeir ráðir en einhver lengur. Mér langar einmitt að segja, fyrst að fólk er nú að hlusta á okkur, að sko, fyrir mér, sko, hvernig ég orða þetta, fyrir mér, hvort að við tölum hindúisma, biblíuna, eða íslam, eða eitthvað trúarbrögð, trúarbragð er regluverk, það er stjórnkerfi, punktur. Og regluverk og stjórnkerfi er alltaf notað til að blekkja þig, dáleiða þig og teyma þig, eða reka þig áfram. Þetta er búið að vera alveg skýrt í mínum huga síðan ég er svona 19 til 21. Þá var ég að velta mér upp úr þessu. Þá er ég reyndar í vottunum og er í þeim þangað til ég 23 ára. En daginn sem ég labbaði hann út, þá er ég algjörlega búin að meitla þetta inn. Og sko, ég skil alveg að fólk vilji ekki trúarbrögð vegna þess að sko, umræðu trúarbrögð af því að það er svo margir búin að fá sig fullsattan á þeim. Við erum ekkert einir að sjá þetta. En mér finnst þess að skipta máli, hvort sem að ég trúaður eða ekki. Því það er, ég meina, sjáum bara Sam Harris, ekki er hann trúaður, eða Daniel Dennett, ekki er hann trúaður, en þeir fjalla mikið trú og trúarbrögð. Og Dennett, hann er algjör snillingur. Mjög gaman að fylgjast með honum. Mér finnst Sam Harris vera fáviti, það er mín persónulega skoðun. Ég vona að ég þurfi ekki einhvern veginn að verja þessa skoðun í debate við hann, því að hann er hræðilega erfiður. En ég samt horfi á hann, ég hlusta á hann, ég skoða hann, sko, mér finnst margir aþeistar vera fellega grunnhygnir, en ég hlusta á þá, ég pæli því sem ég er að segja, margir aþeistar sem ég þekki, þeir nenn að pæli því sem ég er að segja, ég er mjög trúaður, heldur betur. Aþeistar eru bara einfaldlega fastir í öðru stjórnkerfi, sko. Mér finnst þið bara ekki sko, vera tilbúnir að fara lengra enn í ökklagdjúpt. Það sé á við, er að við erum ekki endilega að tala hér sko, trúarbrögð, ég og þú núna. Við erum að reyna að pæli hvað er að stjórna hugsun fólks. Nákvæmlega. Og hvernig getum við upprætt það? Og, já. Já, við erum í, sko, það er þessi Guð með litlum stöfum, sko. Og svo er Guð með hástaf, sko, sem er náttúran og umhverfi okkar, sko. Já. Að, sko, Guð allur með litlu stöfum er eiginlega allur bara í einni klessu, sko. Ég meina, þú veist, bara ef við tökum, ég var nú bara að gera grína sjálfur mér í einmitt stöðufærslu í gær. Ég meina, ég skrifa bók og segi ég sé spámaður Guðs og allt það. Ég er samt hérna ég hef gaman af hindúisma, ég hef gaman af því sem heitir vor siður, ásatrúni. Mér finnst ásatrúin ofsalega skemmtileg. Við á móti skurðgoðadýrkun. Ég bara sé þessi trúarbrögð sem skurðgoðadýrkun. Ég sé kristin trúarbrögð líka sem skurðgoðadýrkun. Ég sé íslam sem skurðgoðadýrkun. Ég mun kannski einhvern tíma að vera gerður hausunum styttri fyrir það. Og hvers vegna? Vegna þess að ég, sko, að því þú varst nefnilega að tala á hann sko regluverk. Ég sé það ekki sem regluverk. Ég sé skurðgoðadýrkun sem ákveðið hugarfar. Nákvæmlega sama hugarfar ég lýst á hann með sko, þeim Jesú átrúnaði sem fólk er kennt að iðka. Það tilbiður Jesú.
það setur traust sitt á hann, það setur sko sálarkraft sinn á eitthvað annað en sjálft sig og sinn innri innblástur og fyrir vikið sko klippir á þann innblástur sem kemur frá náttúrunni sjálfri. Sko, ef veröldin sköpuð, ef það skapari, segjum bara það, eins og að því nú eru við trúaðir, ef það skapari, þá skapaða náttúruna og þá sami kraftur á bakvið náttúruna og bakvið mig. Ef ég tengist mínum eigin innri sko náttúrulega krafti, þá ég að færast nær höfundi þessar orku. Skurðgoðadýrkunin hins vegar þegar ég sníður sig við og set kraftinn til dæmis á gáfur mínar, prófgráðurnar mínar, skoðanir mínar, gildin, þú veist, ég húsasmiður eða ég húsmóðir eða ég faðir eða ég þú veist, gildi hugmyndana. Ég faðir, þú talar ekkert svona við mig, þú veist, ég bara móðgaður, þú veist. Já, það nefnilega sko eyðileggingin eins og ég hef sagt stundum áður, eyðileggingin byrjar frá blautu barnsbeini sko. En mér langaði að sýna þér hérna orðabók, orðið stick free. Það reyndar ekki gert á íslensku en á ensku það sem sagt go free, be free of all responsibility. Hvar höfum við séð þetta? Akkurat. Við erum að tala það saman sko. Já, ég reyndar sko, ég var að velta fyrir mér í fyrradag held ég, að gæra það fyrradag. Ef ykkur myndi spurja mig sko á hvað trúuru, að ég átta þessu Gunnar og Jón Gnarr og þessu Guð til dæmi. Og upp úr því fór ég svona að velta fyrir mér sko, ef ég var spurður trúur á Guð sko, þá alltaf fyrsta spurningin á mér, ertu að tala um Guð eða Guð þá eða? Já. Og ég var að velta fyrir mér sko ef það væri gengið á mig sko og bara á hvað trúur, bara þú verður að segja það hér og nú, þá myndi sennilega svar hjá mig vera að ég trúi á dæmisögur Jesú og önnur góð ævintýri eins og Mjallhvít og dvergarnir 7 og Yellow Brick Road þarna, Lísa í Undralandi og viskuna sem falin í þessum ævintýrum og náttúrulega síðan víkingaarfleiðin okkar. Þetta einhvers staðar þarna liggur mín trú en sennilega hefur ekkert haft eins mikil áhrif á mig og mitt líf eins og dæmisögur Jesú. Já. Og svona atburður sem lýst eins og þegar hann skrifaði í sandina þegar hann átti að grýta konuna og þetta andaljómun mín sko. Hefurðu pælt í hvað skrifaði hann í sandinn? Hann skrifaði það bara prump í sáttmálsörkinni. Og það var þess vegna sem þeir ákveða að krossfesta hann. En ég hef oft pælt í þessu, hvað skrifaði hann í sandinn? Á hverju skrifaði hann í sandinn? Ég hef verið að merkingu og ég ætti að finna svarið við því. Nei, þetta bara til þess að ná stjórn á ástandinu. En það ég sagði einhvern tímann einhverja trúarjátningu hérna, en sko, mér finnst sko, það einmitt vera svolítið sko, þú þarft enga trúarjátningu. Kirkjurnar einmitt gera mikið úr því hver trúarjátningin. Ég hrifinn af því hjá Íslam. Trúarjátningin þar þú þarft bara viðurkenna sér einn Guð og Múhameð sé spámaður hans og þar með orðið múslimi. En ef þú tekur það tilbaka, þá verður gerður höfðinu styttri. Já, einmitt. Sko, mér finnst, sko, mín persónulega afstaða varðandi þessi trúarmál að sko, trú mín, eða trú þín, eða trú einhvers annars, eða vantrú einhvers, einkamál. Já, ég held að fólk ég sé að menn að pirrast hérna yfir þessi biblíutali hjá okkur. Já, já, það er alltaf, en ég held að það sé að þeir skilja í raun ekki einu sinni hvað við erum að tala um. Það er búið að steypa ramman svo fast sko í hausnum á fólki að þetta orðið eitthvað svona tabú. En þegar ég veit að við báðir,
þegar við erum að tala trúmál og biblíu og fleira slíkt, þá erum við að tala það í samhenginu stjórnkerfi og persónulegt frelsi og tenging við náttúruna og alheiminn. Já. Og við náttúrulega báðir erum best lesnir í biblíunni sem slíkri og við þekkjum öll elementin þar, þannig að það eðlilegt að þú vitnar í það sem að þú þekkir mest. Þetta eins og ef þú færð eðlisfræðing, byggingaverkfræðing og hjúkrunarkonu til þess að leysa eitthvað verkefni, þá koma þau frá 3 ólíkum sjónarhóttum, sko. Já. Og þau draga mest í sína menntun, sko. Til dæmis ef það væri múslimi með okkur núna í umræðuna, þá væri hann að draga frá sínum bakgrunni, sko. Já. Það ástæðan fyrir að við erum að vitna í biblíuna, þegar það stjórnkerfi þekkjum við upp á 10 fingur og höfum raun báðir hafnaði kerfinu, sko. Kerfinu alveg afdráttarlaust. Bara þannig að menn séu með á hreinu, þannig að það séu ekki já, okay. Bara vel með af því ég skil alveg þennan pirring með þetta sama eins og sumt fólk, sko, bara já, þeir eru bara að tala pólitík og það er bara farið, sko. Það höndlar ekki að tala pólitík. En pólitík er bara, þú veist, eins og þess fjölskylda segir hvað við að fá okkur í matinn. Það er pólitík, sko. Mér finnst þetta að vera svolítið svona eins og þegar menn í stjórnmálunum og segja, já, heyrðu, það er bara fjarlægi sjálfstæðismenn úr stjórnmálunum og þá verður allt í lagi. Svo kemur líka og segja, já, nei, sko, þá fjarlæga, sko, samfylkinguna, þá verður allt í lagi, eða, já, nei, sko, þá bara skiptum við ríkisstjórn og kjósa aftur. Já, einmitt. Hvolpurinn elti skolti á sjálfum sér. Og þess vegna sagði ég áðan, mér finnst margir sem hafa hafnað trú. Sko, ég vann einu sinni með einum aþeista og hann elskaði að rífast í mér trúmál. Ef ég myndist á eitthvað trúalegt þá alveg varðan eins og sko, margir hanar. Og það tók sko 3 korter að losna út úr umræðan aftur. Og eftir umræðuna þá var öll umræðan mér að kenna. En hann viðurkenndi einu sinni fyrir mér. Hann sagði einu sinni við mig, ég var einu sinni trúaður. Og svo við aðra aðstæður þá sagði hann við mig, ég viðurkenni fúslega ef þú getur sannað fyrir mér að Guð væri til, þá yrði ég mjög pirraður. Já, það væri pirrandi niðurstaða. En sko, þegar við förum aðeins lengra, ef ég má aðeins dvelja þarna við það, því ég sagði áðan að mér fyndist margir aþeistar fara bara út í ökladjúpt vatnið. Ég hef allt mitt líf reynt að fara hinum megin í sundlauginu og henda mér út í djúpalaugina. Og hérna, það getur verið gaman að busla innan hákarlana, sko. En hérna, þegar ég segja aþeisti fari bara í ökladjúpt vatnið, ég vil útskýra hvað ég á við, ef ég má. Ég hef nefnilega tekið eftir í umræðu á Vesturlöndum að þegar menn tala Guð, þá sjá þeir fyrir sér og konur ákveðna mynd sem að sko, kristnu trúarbrögðin og líka eldri trúarbrögð á Vesturlöndum hafa kynnt og kennt. Það er að segja ákveðna svona illskilgreinda mynd af ykkur himnaföður sem sé einhvers staðar á himnum, í einhvers konar hásæti og hafa einhverja yfirsýn og alla þræði í höndum sér og svo einhvern Jesú sem sé stundum þessi Guð og stundum sonurinn og stundum eitthvað annað og svo allur þessi yfirborðsfroðu spuni í öllum þessum prestagengi og predikaragengjum. Ég skrifa á hreinberg.is, það er ein síða sem heitir grafskrift ef ég man rétt. Það sem ég skildi eftir, bara, ef ég verð bráðkvöddur eða dáinn og á enga fjölskyldu, það er bara fyrir, sko, er yfirlýsing hvernig ég vil að mín útför fari fram. Og fyrsta línan segir, ef einhver prestur kemur nærri minni útför, þá geng ég aftur og ofsæki þá sem á því bera ábyrgð. Og ég hef sagt við það er ekkert sem ég hata eða fyrirlít eins mikið eins og presta. Ekki einstaklingarna, heldur prestastéttina. Já, eins og aðalmerkið rásarinnar, þetta er barátta við andaveri vonskunar, en ekki persónar holdablóði. En ég ætla aðeins við hlustendum, við erum með svolítið hlustendum í kvöld, að við trúum allavega ég get tala fyrir mig og rásina að sko ég ber fullkomna virðingu fyrir trú eða trúleysi, sko, og atheistar hafa, ég hata þá ekkert eða ekkert illa við þá eða neitt slíkt.
Alls ekki. Og atheistar þurfa náttúrulega að þola kritika eins og allir aðrir hópar, sko. Og það hefur mér fundist atheistar hafa svolítið viðkvæmi fyrir. Ég hef til dæmis stundum reynt að rökræða við atheista. Og það endar alltaf, það erfiðara heldur en að rökræða við hana heiðublessunina, sko. Þegar eftir, hún höndlar 3-4 argumentlínur og svo þetta bara komið út í bull. Atheistar sem ég hef rökrætt við höndla ekki nema 2 línur, þá bara umræðan komin út í vitleysu, sko. Það verður svo mikið reiði, sko. Já, þannig að ég, sko, sem alltaf bara sorglegt, sko, það er mjög nauðsynlegt að allir geti tala saman og allt það. Og þeir sem eru trúlausir og ég meina, þú heyrir nú bara á mér að ég er nú ekkit, ég meina hinni kristnu myndu skirpa mér út sennilega, sko, fyrir að ég sé ekki kristin eða ekki nógu trúaður af því að ég kaupi ekki allt sakramenti, sko. Nei. Að story of my life að vera milli skips og bryggju, sko. Já, ég meina skip voru ekki gerð til þess að vera við bryggju. Nei, ég veit. En það sko það er svo mikið sko, og svo verður við náttúrulega trúarkerfin, menn þurfa að átta sig á því alveg eins og með sko trúarkerfin, stjórnkerfi trúarinnar og stjórnkerfi pólitíkurinnar, þau nota bæði sömu tæknina við að meiða fólk þannig að vilja ekki vera með í umræðinu og vilja ekki koma inn í fortjaldið, sko. Tek fullkomlega undir þetta og ég sé engan mun á trú á stjórnmálaflokka eða trú á vísindin eða trú á einhverja trúarbrögð eða trú á einhverja akademísk fræði. Trú þegar þú tekur einhverja hugsun sem gefna og hún fyrir að stjórna hugaðinum og heimsýn, punktur. Og ef ég má bæta við það sem ég var að segja á þann að fyrir mér, að því ég nefnilega lendu í þessu sko frá góðu fólki og ég tek undir, svo sannarlega undir að hvað einhver annar trúir eða trúir ekki, mér slétt saman. Mér alveg nákvæmlega sama hver trúir hverju. En þú veist, ég get haldið upp í samræðum við fólk sem trúir að jörðin sé flöt. Ég nenni ekki einu svona, sko, megnið af Íslendingum myndi segja að þvílíkur fáviti, það væri nú. Hver gefur þér rétt að stifla einhvern annan mann fávita fyrir það hann trúir sinni heimsmynd og þú trúir þinni? Ég verð að taka undir það. Ég hefði mjög gaman að heyra rökin hans fyrir því og pæla í rökunum, sko. Fyrsta lagi ef hann situr þau fram og þau standast vísindalega skoðun, þá það mjög spennandi niðurstaða. Mér finnst það líka. Og í öðru lagi ef að rökin haldi ekki vatni, þá mjög spennandi rannsóknarverkefni, akkur hann að halda þessu fram? Hvað stendur þar að baki? Já, og mér finnst líka bara spennandi hvað kemur út úr samræðinni, sko. Já, og það það sem að öll þessi stjórnkerfi, og það eitt sem að ég hef talað mikið sem hópismin, sem að fæðist reyndar í einstaklingsheilabúanum, sko, að trúa á hópismann, að það ákveðið eitur í beinum og til þess að þessi viðbjóður geti þrifist, það þarf að brjóta niður það besta í persónunum í skóginum, sko. Öll trén í skóginum eru hel sjúk. Já. En má ég koma með eitt af því ég ennþá að hugsa þetta með Ökladjúpa vatnið og þessa reynslu mína því að sko atheistar, ég segi eitthvað þegar ég trúaður, þá sjá þeir fyrir sér bara sko píramíta hérna engiðistrúarinnar. Gyðingdómur, íslam og kristnidómur. Og þeir sjá bara þessa hugarmynd af Guði. En þeir hafa ekki hugmynd hvaða mynd ég hef þegar ég nota þetta orð. Og ég lendi því í samræðum að þegar ég hef fengið tækifæri til að útskýra þennan skilning við fólk sem atheistar, að þá hefur komið allt annar tónn í skrokkin þegar þeir átta sig á því að ég ekki að predika trú, mér alveg sama hver trú hverju og að fólk hefur mismunandi mynd af þessu hugtæki. Til dæmis í mínum huga, ef ég nota orðið Guð, ég hef enga mynd í huganum, enga. Ég tek það svona sko inn í hjartað á mér, engiðstrú byggist á því að gera enga mynd af Guði, enga. Ég hef
tileinka mér, ég hef ekki alltaf gert það, fyrir 25 árum síðan var ég með mynd í höfðinu eins og svo margir aðrir, en ég hef tileinka mér að stroka hana út. Ég hef strokað og sko, ég hef líka við skrúbbað sjálfan mig með klór, sko hausinn á mér til að ná mynd af Guði algjörlega út úr hausnum á mér. Ég hef enga slíka mynd, ég hef aðeins upplifun. Já, já. Og fyrir vikið ég algjörlega opinn fyrir hugarmyndum annara alls konar hluti. En það bara mynd. Og sko eingyðistrúin byggist á þessu og þú gerir enga mynd af Guði. Og þetta sko 99% af eingyðistrúarbröðunum, júdaismi, íslamismi og kristismi allir með mynd af Guði. Múslímar geta ekki einu sinni sagt Múhameð á þess að segja peace be upon him. Það ekkert annað en skurðgoðadýrkun. Já, þetta er allt saman stjórnkerfi og stjórnmálaflokkarnir eru stjórnkerfi, náttúruverndarhreyfingarnar eru stjórnkerfi. Það allt, þetta allt saman stjórnkerfi og það það sem er svo erfitt, sko. Það það sem og síðan þetta bara stjórnkerfin að rífast, sko. Því fólk ekki einu svona að tala út sína eigin sannfæringu eða sína eigin hug, af því þeir eru bara að páfagaukast. Já, já. Og svo náttúrulega svona, ef ég bara má vitna í bókina God's Will, að hún skýrt fram að öll þessi kerfi tilheyra einu tré. Hvort sem það atheismi eða einhver trúarbragðakerfi, þetta allt greinar á einum stofni sem andleg leit að svörum við spurningum sem ekki auðvelt að svara. Punktur. Og pælingar, þú veist... Þú dasta þess út þarna í síðustu setningunni? Já, þetta bara svona eins og, ok, við getum talað mýþræðisma, við getum talað sko, samsæriskenningar, við getum talað stjórnmál, við erum bara að tala hugarkerfi. Þau þurfi ekki að hafa einhver gildi. Já, já. En ef ég, talandi páfagaukskenninguna, ég verða að sýna þetta aftur, ég sýndi þetta síðast líka. Þið sjáu að við komum að páfagaukum, sjáu þið. Ég bara með fornleifa rannsóknir fyrir því. Það þýðir ekkert að nöldrast það lengur, sko. Ég var búinn að senda þér einhvern tíma link í vefsíðu hjá konunni sem að tala of mikið þetta. Ég gleymi alltaf hvað hún heitir. Já, ég byrjaði að horfa á hana, ég náði reyndar ekki að klára hana, sko. Manstu hvað hún heitir? Nei, þú settir það undir í síðasta vídeo, kommentin þar var það ekki? Já, eða hvort ég hendi því á vegginn hjá þér. Ég man ekki hvað hún heitir. Ég hafði svolítið gaman að ég heitti fyrir en svo, minnst, þú veist, ég bara misti áhugan á henni. Já, ég náði ekki að klára að hlusta á hana, sko. En þú veist, hún hefur ákveðna hlut að segja, minnst þér áhugaverður, ég er búinn að kynna mér það, ok, fínt, næsta. Þetta ekki meint að stærilæti, ég bara, þú veist, hún bendir á þetta með mýturnar Mýþras og Jesú og kristna og fleiri eiga dýpri rætur. Þess vegna var ég að tala sko viðtali við Jordan Maxwell á hann fór, ég hef hvergi séð eða heyrt neitt farin stjúft eins og hann í sko að tengja saman sko stjörnuspeki eins og hún var þekkt fyrir 2500 árum við mýturnar Jesú. Já, einmitt. Hann vildi meina til dæmis sko þar sem postularnir vita hann á förum og þeir segja við hann hvað eigum við þá að gera þegar þú ert farin og hann segir farið inn í borgina og þið munu finna mann sem er að bera vatn í hús sitt og talið við hann. Og Jordan Maxwell bendir á, býttu, hvað er maður sem heldur á vatnsfötu? Það er vatnsberinn í stjörnuspekinni. Þú ferð, næst tekur við vatnsberamerki, þá munið þið 12, mánuðinir 12, pláneturnar 12, fylgja vatnsberamerkinu. Því hann vill meina að Jesú og postularnir séu bara dæmisögur, séu bara mýtur, þeir hafa ekki verið til. Já, ég verð að játa það. Ég aðeins að komast meira á þá skoðun að Jesú sé hugtak en ekki persóna, sko. Vistu áhugaverð pæling. Já. Því miður svolítið langt í að ég geti sannað það, af því að núna þekki allir Stefán Muljó. Og hann á eftir að
koma aftur sem kónguló og hrylla við þegar hann sér að hann er orðið líkneski í kaþólsku kirkjunni, sko. Hann mun alveg detta úr vefnum sínum, sko. Já. En sko ég fer ekki á einu, ég hef hlustað á marga biblíupredikara og bla bla bla, allan að pakka og ég var biblíupredikari sjálfur í 3 ár. Í dag er ég á þeirri skoðun að leið og tekur trúarit sko bókstaflega, þá ertu komin á mjög slæman stað. En ef þú getur tekið það sem andlegt merkingarit, þar sem verið að koma á einhverjum andlegum innsæi, andlegum boðskapaframfæri, þá sért í góðu máli. Og þar með sko, þá fyrst verða sko svona ritningar skemmtilegar. Já. En hérna, það er líka sko þetta trúarbragða tal allt saman er notað óspart til þess að taka athyglina frá Guð allur með hástöfum, sko. Að það er sáttmálasörkin með prumpið í, sko. Mér dettur allt í huga einn tenging sem má kannski koma á framfæri. Einmitt sem að ég vona trúarbragða hatararnir okkar sé ekki farnir. Þeir hafa gaman. Nei, þeir eru hérna þá. Blessaði það. Ég man allt í enn eftir því að á tímum Gandhi, nú deyr hann hvað 49. Ég er ekki viss að margir átti sig á því að það var hindúi sem skaut hann. Þannig ég vissi það ekki. Og þessi, hann heitir eitthvað Ramasti eða eitthvað, ég man ekki alltaf nafnið á honum, en hann er mjög heiðraður innan hindúismans. Þetta var sértrúarsöfnur, minnum í Mumbai, og bróðir hans sko hélt uppi merki þessa manns mjög lengi, og ég man ekki hvort hann er bara nýlega dáinn, sko. Og sko bróðir hans átti að skjóta hann og þeir voru búin að reyna það áður og þeir gerðu það af trúanlegum ástæðum og þeir vildu meina bæði að Gandhi væri að reyna að gera sjálfan sig að Guði, þeir vildu líka meina að hann væri að berjast fyrir Íslam og hér kemur nefnilega svolítið skemmtileg punktur þar sem nefnilega fólk gleymir. Sko, það sem er úr augsýn er á hugsýn. Sko, við sjáum sko, Vesturlandasýnina og sko, heimsmynd Vesturlanda er byggð á kristinni heimsýn, hvort sem okkur líkar það eða ekki, og þess vegna er það þess virði að skoða hana og rýna í hana og fatta hvernig hún hefur verið, notuð, misnotuð, ekki eitthvað. Það skoða mystík sínar eigin menningar, við það. Við getum ekki bara verið í mældum vísindaveruleika. Við verðum að taka mystíkina með. Hún er partur af sálinni og hvernig við upplifum sjálfum okkur. En sko hindúismi, hann er að minnstakosti 1000 árum eldri heldur en sko gyðingdómur sem fæðist fyrir 3500 árum. Hindúismi er 4 til 6000 ára, kannski eldri. Og þetta eru mjög fastmótuð trúarbrögð. En sko Vesturlandabúi í Reykjavík árið 2015 segir þetta eru bara eitthvað svona hindúrvitni á Indlandi og þetta eru bara, þeir eru með 300 og eitthvað guði eða 300 milljón guði eitthvað svona bla, þetta er bara eitthvað vitleysingar. Nei, fólkið þarna sem trúir þessari trú tekur hana jafn hátíðlega og þeir Íslendingar sem fóru á kjörstað í október 2012 og kvittuðu undir að kristin trú ætti að vera áfram í stjórnarskrá íslenska lýðveldisins. Þeim finnst sín trú skipta máli. Já, það er enda reitt sem að allir sem er samnefnari allra trúmála og pólitíkmála að fólk festist gjörsamlega í þessu neti, sko. Og tapar sjálfum sér. Eins og að vaðótt mýrar fenn. Já, og þá brýst út þetta páfagauka eðli sem ég er alltaf að tala um. En má ég koma með annan punkt þarna með Indland? Sko því Gandhi er 49. Nú fær sko Bretar veita Indlandi sjálfstæði hvað árið á undan, 48, 7, 8, 9. Það er gott eða var bara ekki 49. Vetur 49. En byttu nú hægur. Sko Gandhi fer til Indlands, minni mig hvað
1914, þá var hann búinn að vera í 25 ár að berjast í Suður-Afríku fyrir réttindum Indverja þar. Og hann var búinn að taka þátt í stríði gegn svertingjum. Hann var rasisti, sko, hann hataði svertingja. en ok, þegar hann kemur til Indlands og byrjar að vera málsvari, sko, í indversku sjálfstæðisbaráttunnar, segjum bara frá 1920 til 1945, bara í 25 ár, þá þetta svona sameiningatákn indversku sjálfstæðisbaráttunnar. Menn vita náttúrulega allt þetta með andofbeldi og allt það. En það sem menn vita ekki á Íslandi í dag að á þessum árum, frá í kringum 1910 til 1940, þá var rosalega mikið af hryðjuverkum á Indlandi. Þá voru fullt af héruðum þar sem að, sko, menn gátu bara ekkert farið öðruvísin að vera teknir að lífi, sprengdar upp járnbrautarlínur, sprengdar upp raforkustöðvar, þú veist, það var fullt af sprengjuárásum. Og það voru alveg eins og það eru Mao-skæruliðar, kommunístaskæruliðar á Indlandi í dag, sem að, sko, ráða heilu héruðunum með Kalashnikov-riflum og handsprengjum. Þetta var í gangi líka á Indlandi 1920, 1930. Og þetta voru terroristar. Nema þá voru þeir hindúskir terroristar. Já, helvítis hindúarnir, þetta bara alandi líður, þá bara var í heilagt stríð gegn hindúum. Þetta við, 2015, vá, í öllum tilfellum þessi terroristar fólk sem að reyna að berjast fyrir einhverju og notar bara sín trúarbrögð sem fána. Þetta náttúrulega, sko, gríla og gríluæðing hefur verið notuð náttúrulega í þúsundar ára, sko. Mér finnst þetta fyndið. Já, þetta sko, þetta hópisminn. Til þess að fá hópismann til þess að ganga upp, þá þarf það að vera með einhverja grílu og þarf það að vera með ótta. Þarf það að nýta þeir stjarfa ótta, að fólk sé stjarta ótta við dauðan. Þú þarf að beita eitrunum, þú þarf að eitra fyrir fólki og segja Guð, eða einhver aðri máttur var að drepa þetta fólk af því það var ekki að hlýða valdinu. Já. Og þetta alltaf sama uppskriftin og það það sem að okkult okkultus þýðir auga, sko. Og þessar okkult hreyfingar eða þessar elítu hreyfingar sem stjórna, að þær sita á allri þessari þekkingu í gegnum aldirnar. Þeir flétta svona hluti saman. Og svo alltaf þegar að við hinn förum að komast að snóður þessa þekkingu, þá lagt í nokkrar grílukökur og bætt meira sig að leppalúða við og þá ráðist í að drepa fólk, sko. Já. Og það það sem næst á dagskrá hjá okkur, eða að við náum að upplýsa nógu marga til þess að þeir leggja ekki í það. Já, ég hef miklar áhyggjur af þessu, eins og þú veist. En sko, að því vorum að tala þetta með grílur, já. Sko, það ein manneskja sem hefur verið mjög mikilvirk, þú veist, það fullt af fólki sem mjög mikilvirkt einmitt gegn þessari íslamgrílu og hatar íslam og íslamska terrorista og þetta eru bara trúarbrögð hins illa og bla bla bla. En sko í öðrum hverjum pósti að posta upplýsingum vesalins gyðingana í Ísrael og upphefja það ríki og hvað sé nú mikilvægt að hjálpa þessu ríki að vernda sjálft sig gegn ofsóknum íslamistana og sko fer út í orðalagi svo íslamfasista. Og enda ég það nú bara skilið eins og búið að fara illa með þá eftir helförina og ýmsar aðrar helfarir eins og Ísabellu á Spáni og Lúðvíks 14. eftir svartadauða og alls konar svona. En algjörlega ómeðvituð að hún að haga sér nákvæmlega eins og fasisti sjálf. Og þá kem ég aftur af, með fullri virðingu þessari góðu mannski, þú veist, hún bara inn í sínum klefa. Hugarklefa. Ég inn í hugarklefa. Við erum alltaf först inn í einhverjum hugarklefa. Spurningin bara hvað birtust í þann inni, hvaða myndir eru á veggjunum. Sko,
iðrast synda sinna, krefst þess að líta í eigin barm, sjá hvað þar, átta sig á því að maður sko, þú veist, hver einasta mannver á Íslandi tilbúin að taka upp byssu og drepa mann við réttar aðstæður. Alveg eins og Bretar voru tilbúnir að drepa Þjóðverja við réttar aðstæður. Það þurfti bara að segja þeim að nasistar væri að drepa gyðinga, þá voru þeir til í að fóra að drepa Þjóðverja. Hvað var notað til þess að fá Rússa til þess að drepa Þjóðverja? Hvað var notað til þess að fá bandaríska hermenn til þess að drepa börn í Írak? Það er allar mannveru tilbúnir að drepa aðra manneski fyrir hugmynd. Það er ekki langt síðan að Íslendingur tók í gikkinn upp í Hraunbæ og skaut samborgar sinn af því hann mátti það. Við vitum ekki hvort það var íslenskur, hann var hugsanlega CIA eða NATO-isti, sko. Nei, það er alveg rétt. En þangað til það er upplýst, þá var hann Íslendingur í mínum hugum. Íslenska lögreglan notaði þessa sömu tækni. Þetta veikur maður, hann hættulegur, þú mátt skjóta hann, þú mátt myrða hann. En sá sem tekur í gikkinn, hann á val. Þetta er eins og myndbandi mitt hérna Hanaslaginn. Ég gerði það á ensku, ég man ekki hvort ég gerði það á íslensku. Að sko, hann fílaði það rosalega vel þessi sem ég var hjá í gær. Þessi Gigili Go, þessi starfsmaður hjá CIA eða hvað hann heitir. Að hún skil ekki íslensku, að sko ef þú situr ef þú espar hana og situr þá í ákveðið samhengi, þá munu þeir drepa hvern annan eða berjast til dauða. En að öllu í öfnu þá lifa þeir friðsamlega, sko. Nema sé náttúrulega í einstaka tilfellum einhver slagsmálum, einhverja kettlingar, eitthvað svona. En sko það sem gerist í náttúrunni, þeir flytja sig þá bara aðeins, sko. Já. Þeir svona, svo sterkari náttúrulega situr eftir og hinn bara flytur sig aðeins, það er nóg pláss fyrir báða á jörðinni, sko. Já. Og það er það sem er alltaf verið að gera við okkur, það er verið að keyra okkur í gegnum hana, aftur og aftur og aftur og aftur. Og fólk sem er að þessu bæði, þessu íslama, múslima hatarar og gyðingahatarar og kristnahatarar og hatara og hvað þetta heitir allt saman, þetta eru allt saman bara hænur, sko, í mínum huga. Ég gerði mynd af þessu nýlega, ef þú ferðin á Guy Ellis prófílum minn, inn í Photos, þá þar mynd sem að sýnir Bandaríkin og korti. Ég var svolítið hissa á því að var eiginlega enginn sem fattaði myndina og svona, ég hef ekki hæfileika til að gera hana flottar en hún er. En ef þú finnur þessa mynd, hún er bara beint í Photos, ég hef með svo fáar myndir, hún blasir við. Ok, og hvað var á þessari mynd þeirri? Það er á henni, hún er kort úr Google Earth, sem sýnir Bandaríkin á miðju kortinu. Já, er allir hnötturinn eða eitthvað? Já, halvur hnött. Þú sérð akkurat halvan hnöttin. Ok, er það þessi hérna mynd? Myndin er mjög, ég sé hann ekki. En hún er mjög hörð ábyrg. Er þessi mynd hérna? Já. Sko, þarna sjáum við Bandaríkin. Já. Og það sést ekkert annað nema bara toppurinn á Suður-Ameríku. Og við sjáum þarna myndir af öllum flugskeytunum og herþotunum og hermönnunum og kábátunum og herskipunum og það vantar enda skriðdrekana. Ég var búinn að velja skriðdrekamynd líka. Og öll þessi maskína mobiliseruð fyrir mynd af örfáum sko riflavopnuðum skæruliðum hinum einn á hnettinum. Það sem ógna öryggi þessar aðala. Þú veist, hættulegt, það eru menn með rifla hinum einn á hnettinum. Og ég sé engan mun á þessu eða eins og Íslendingum sem eru til hægri og vinstri að tuða út af því að Pútín sé hættulegur eða ISIL sé hættulegt eða já, ok, ég meina, forseti Úganda er líka hættulegur. En hvað er að gerast hérna heima? Hvað er búið að vera að gerast á Íslandi síðustu 8 vikur? Bara frá áramótum. Ég sé ekkert nema spuna. Alls konar fróður. Það er náttúrulega rosalega spuni í gangi, sko. Menn er að sjá eins og þú varst að lýsa á það, djöflum hér og þar, sem er ekki einu sinni hættulegir, sko. Allir að horfa á það vonda hjá einhverjum öðrum. Enginn að bekina það vonda í sjálfum sér. Já, ég meina,
hryðjuverkamaður yfir terroristi landhelgisgæslunnar var að reyna að pumpa upp einhvern ótta við rússneska sprengjuþútur. Íslendingar segja bara, byrju, þeir eru bara velkomnir, þeir geta bara lent þegar þeir vilja og rússar eru bara velkomnir til Íslands. Við eigum ekki þess að vera í NATO. Já. Móðgun við frjálsa, skapandi, sjálfstæða hugsun að við erum í NATO. En hefurðu hort á hana Sigmund daginn? Já, Corbett Report, Sigmund, konan? Ég er ekki komin svo langt. Ég er búin að vera að niðurfalla einhverja myndböndurum frá Corbett Report og bókamerkjan, en ég er ekki alveg komin að honum í listanum mínu. Já, alveg rétt, hún heitir Sibel Edmonds. Já, ég kannast þið nafnið, en ég niðurhalaði því og ég hef alltaf nefnilega að gefa Corbett Report góðan tíma, mjög fljótlega. Bara mikið tíma. Já, byrjaði á henni Sibel með Gladio. Hún kemur fram sem svona einhver svona, hún er svona svolítið stelpuleg, sko. Og hún er alltaf svona að sveifla hárinu og er svona alltaf svona svolítið stelpustælar í henni, sko. En hún er svo djúp, hún er með svo djúpar upplýsingar að það er alveg ótrúlegt. Ég veit ekki hvort þetta er cover hjá henni að vera svona stelpuleg. En hún er sko, hún er með svo hárfína punta eins og með Gladio og svo Gladio Plan B. Þegar þeir skiptu frá rússagrillinu yfir í múslimagrilluna, sko. Já. Og hún talar aðkomu Grikkja í því dæmi. Og hún leggur bara á borðið eiturlyfjaviðskipti, hún bara borðleggur eiturlyfjaviðskipti í NATO, sko. Já. Ég er einmitt að bíða eftir því að Scandinavian Report komi með áframhaldið þarna sem við töluðum daginn. Já, betur, hvað var það? Manstu það sem þú varst að tala Geirfinnsmálið og þau dæmi? Já, heyrðu, það er ekkert svo mikil áhorf, það er ekki nema, 185 áhorf á það. Það er góð byrjun, þetta var mjög gott myndskeið og ég var mjög kátur með það, Og ég tók líka eftir í nefnilega að sko einmitt að ég daginn áður að ég postaði einhverja myndskeið af Scandinavian Report myndskeiðinu þínum á vegginn hjá mér og það var einhver erlend vinkona mín sem postaði því áfram og gladdi mig að sjá það vegna þess að sko það er alltaf, sko þegar Íslendingur gerir svona efni á ensku, þá enskan okkar ekki eins reipirennandi svo bresk eða amerísk enska. Já, þeim finnst það reynda bara flott, sko. Já, mér finnst það bara góður punktur að hafa í huga að því ég náttúrulega hef gert svolítið af ensku myndskeiðum sjálfur. En ég hef tekið eftir því að fólk sem býr utan Bandaríkjanna og Englands, þeim finnst það bara allt í lagi að við séum með stýrða ensku. Því þau eru sjálf með stýrða ensku. Í þessu tilfelli var það spænskumælandi kona sem að postaði áfram þessu myndskeiði. Svo ég hvet þig til að gera fleiri myndskeið á ensku. Já, ég þarf að setja örlítið af orkun í það. Frelsi TV tekur þetta bara svo miklu orku, sko. Sko það hjá mér eru margir hlutir snúast meira orkuna sem ég hef heldur en heimildirnar sem ég hef. Ég held að fólk átti sig ekki á því hvað kostar mikla orku að brjóta þessa ísa, sko. Ég skil það og þetta eins og með myndskeiðin sem ég hef sett á enska YouTube mitt. Ég gerði til dæmis í haust bara á einhverjum 2 vikum og gerði ég bara 23 myndskeið bara á 2 vikum. Og ég tók það ákvörðun að posta svo bara 1 á viku. Og það eru mánuður síðan ég postaði því síðasta. Já. Og það engin innblástur komið til þess að gera fleiri. Mér langar að gera fleiri en það kemur engin innblástur. Nei, maður þarf að hafa orkuna, sko. Ég er mjög næmur á orkustigið hjá mér, þannig að það getur þess, ef ég er ekki að gera eitthvað þá það af því að ég er að safna orku í eitthvað, sko. En hérna sjáðu Gladioið, bókin hennar, The Lone Gladio, eftir hennar Sibel. Og það eru fleiri bækur Gladio, sko. Og
Já, eins og við sjáum hérna, það eru nokkra bækur til þetta. Fólk hefur mjög gott á að kynna sér þetta. Er þetta ekki að, sko, þessar operationir sem að NATO stóð fyrir á tímum rússagrílunar? Jú, þetta eru svona staðfestingar eða þess að sögulegar heimildi fyrir því að NATO var á kafi í hryðjuverkum í Evrópu og það er ein tenging sem ég reyndar setti ekki inn í hérna Guðmundar Geirfinns og Sævarsmálið að manstu ég var að tala hann hérna Karl Schulz, hann var að rannsaka Baader-Meinhof og í þessum gögnum hérna kemur fram að Baader-Meinhof var NATO operation sko. Ég kaupi það alveg rátt. En ég á eftir að fara von í þetta. Ég var aðeins byrjaður á þessu. Ég var búinn að sækja mér einhverja 2-3 dokumentaris svona hluti. En svo festist ég að horfa á, sko það er mjög gótt efni sem ég held að BBC hreinlega hafa gert. Aftökusveitir breska hersins á Norður-Írlandi. Og ég mæli með því fyrir fólk að grúska þess í því, vegna þess að það er mjög vel gert. Já, NATO er að verða á okkur hættulegustu óvinur, sko. Það er engin mamma á því, ég meina hvað drápuð 30.000 borgara í Líbíu með loftarásum, eða meira. Nei, það var bara Noregur. Já, ok. Þetta er hræðilegt ástand og ég er ekki að kyngja, ég er ekki að kaupa þetta með þessar 20 og eitthvað kristnu sem átti að hafa verið drepnir í Sýri-Næku í síðustu viku. Ég er ekki að kaupa það. Ég held að múslimar sem að eiga að vera eitthvað móðgar yfir þessu krassi hjá þessum rugluleinuðu þjónustumönnum út allar trissur. Ég held að þeir séu alveg að miskilja hundamyndina. Sko þessi hundamynd táknar Wag the Dog, sko. Já. Fræbíómynd. Já. Að þeir eru, sko þessi kartónistar ekkert að gera lítið úr Múhameð. Þeir eru að segja, við erum að nota Múhameð í Wag the Dog moment, sko. Talandi það, ég var að rekast á sitt hvori áttinni, bæði held ég frá Irsat Manci og Tariq Ramadan. Tariq Ramadan er mjög skemmtilegur íslamisti, prófessor í einhvern fræðin. Er hann ekki búinn að ná doktornum eins og ég? Hann er bara mjög virtur, hann er alveg upp í Sviss. En pappans var, hann er frá Egyptalandi, eða þeir eru egypskum eftir, pappans var stofnandi af the Muslim Brotherhood eða hvað það heitir. Sko, dönsku myndirnar voru gefnar út held ég í nóvember, október-nóvember. En það var ekki fyrir í febrúar sem allt var vitlaust út af þeim. Og það var talað, annarkvort þeirra var að draga fram að það var hrært upp í þeim ímömmum, það voru einhverjir ímamar sem að gerðu allt vitlaust út af þessum dönsku skopmyndum, en það var búið að vera að hræra upp í þeim í einhvern tíma. Og það leyti sem það, þú veist, annað hvað 3-4 mánuðir seinna. Eins og það væri búið að, heyrðu, myndirnar komið fram, engin viðbrögð, svo það var gert í því að búa til viðbrögð. Og þegar viðbrögðin komið fram, þá voru nokkri stjórnmálaleiðtogar í múslímaheiminum sem báðum viðtal við danska forsætisráðherrann á þeim tíma til þess að geta rætt þetta mál og hann neitaði að veita þeim viðtal. Eins og það var í gaggjeft bara, nei, við ætlum ekki að ræða þetta, við ætlum að fá spunan. Ég sé í því ljósi að þetta er tilbúningur og mér fannst mjög góður punktur sem þú bentir á í myndbandum daginn, hvað voru margir þáttakendur í þessu ráðstefnusal þarna í Kaupmannahöfn? Það er talað 150, sko. Hvað eru myndirnar aðeins? Það var nógu mikið myndum á öllu öðru. Já, það var þeir voru með ónýtan framköllun og voka hjá Kodak, þannig að þeir skemmtist þarna. Nei, þetta er svo augljóspunni. Já, algjörlega. En það sem að veldur mig meiri ágjum er að heimskingjarnir gleypa þetta eins og engis í morgundagurinn, sko. Það minnir mig eitt, hefur kynntið Tommy Robinson? English Defence League, EDL. Það var ekki eftir honum. Ég var aðeins á grúski húnum daginn og George Galloway hattar hann eins og pestina. En Tommy Robinson, hann kemur fram undir dulnefni, hann byrjaði að tala á einhverjum fundum í borg þar sem ég man ekki hvaða borg reyndar, að það þyrfti að fara að bregðast við hvernig múslímar kemur fram í borgum í Bretlandi. Og þá átt hann við eitt klassískt dæmi.
hann var eingöngu að taka fram að múslímar væri að biðja einhverja sér meðferð. Þeir væri ekki aðlagast bresku samfélagi. Og þeir væru að leyfa sér að koma fram við englendinga í sínum hverfum sem ekki virtu sjaríalögin. Þeir væru að koma fram með miklu ofbeldi og yfirgangi og dónaskap. Þetta það sem hann var að tala Svo fyrir hann að tala og það verður til þetta EDL, eða English Defence League, og í nokkur ár þá var hann bara spokesperson eða talsmaður þetta var ekki skilgreindur félagsskapur, ekki löglegur félagsskapur, þetta var bara svona óskráð. Svo ef þú varst í EDL þá bara sagður, ég í EDL, það var engin félagsskráning, það var ekkert skipulag. En hann var þvílíkt hataður, allstaðar sem hann kom fram, allstaðar stimplaður rasisti. Svo ég fór honi fullt af viðtölum við hann og fullt af myndskeiðum og fór að skoða hvað var hann að segja, hvernig hann komið fram við hann, hvernig hann var að málaður. Hann var allstaðar dreginn upp sér rasisti og hataður. Og inn í EDL kom mjög mikið ábeldisfólki og þar sem EDL var með samkomur, þar varð mikið ofbeldi oft. En það sem ekki kom í fréttum var að það var mjög mikið einmitt af strangtrúar sjaríafylgjendum múslíma sem kom og átti oft upptökin á ofbeldinu. Það kom ekki í fréttum. Og bæði Tommy Robinson og fleiri í EDL voru ofsóttir á lögreglunni og jafnvel teknir fastir fyrir upplóknar sakir sem voru dokumentuð á myndbandi. Og maður bara horfði á þetta og hugsaði, býtu, hvað verið að reyna að sýna manni? Svo allt í einu hættir Tommy Robinson, segir sig úr EDL og fer að vinna með ákveðnum hreyfingum múslíma. Málið þegar þú fer að skoða þetta, þá kemur í ljós að það ákveðin í þessum hverfum, þú kannski segja að það þá kannski svona 2.000 til 5.000 þeirra sem eru svona radikals óþolandi. En restin sem að reyna að segja, heyrðu, komum vel fram, aðlögumst samfélaginu, höldum okkar trú, en komum vel fram og eigum góð samskipti við annað fólk, þeir komast ekki fréttir. Þetta eru klassískir provokator, Það sem svo merkilegt að jafn mikið og elitan að reyna að fá alla til að hata múslíma, þá mátti þessi maður það ekki, en hann var ekki einu sinni að hata múslíma. Hann tók það margoft fram, hann átti fullt af vinum sem voru múslímar. Að hann var ekki að hvetja til ofbeldis, hann var að reyna að tala á móti ofbeldi. Hann meira sem lét reka og EDL fullt af fasistum sem að vildu framkvæma ofbeldi. En þú sér það, þetta bara eins og gerðist í Úkraínu. Þá bara svona eins og búsáhaldabyltingin í Úkraínu, lögreglan bara með sína línur og svo eru mótmælendurnir. Síðan eru bara sérsveitir þjálfaðar eða hvort það voru bara CIA og NATO sem að liggja þar á hústökum eða þeir voru reynda með eina skrifstofu sem þeir voru í. Og síðan eru bara með leyniskittur og drepa mótmælendur og löggur, alveg miskur og laust. sem áttu víst að vera í sikkoru liðin og þá fer allt í háaloft, Og svo fljúga þessi CIA agenta bara á landi. Og menn var að taka eftir því að í vopnalögunum á Íslandi þá þurfa svona sveitir ekki annað en að hringi ríkislögreglustjóra og fá eitthvað svona pappír frá honum, bara tölvupóst frá honum og þá hafa þeir heimild til þess að gera hvað sem er inn í Íslandi. Það fer bara hann hrollur, Ekki endur þessum sveitum heldur bara hvað lögreglan getur leyft sér, hvað elitan getur leyft sér. Maður hristi bara hausinn. Já, það bara þannig með glæpamenn og sturlafólk, það gengur bara eins langt og það kemst og skömmin liggur hjá helvítis heimskingunum sem kallast Íslendinga. Sem sér skipta svo bara stöð, ég ætla að horfa á eitthvað skemmtilegt í kvöld, ég verð ekki með vitlisög. Eins og þeir spurðu mig þarna á ensku rásinni, hvað finnst þér 9/11? Hann spurðu mig eitthvað svona, hvað vakti þig til þess að fara í allar þessar pælingur? Ég segi, það var náttúrulega hrunið á Íslandi og bygging 7 á 9/11. Og sagði, já, vá, það náttúrulega allir sem tala um byggingu 7. Og svo fór hann að spurja mig meira út í 9/11 og svona, hvað finnst þér þetta og hvað finnst þér hitt og ég sagði, að ég hef aldrei fjallað um 9/11 af því ef að fólk sér ekki sjálft í gegnum byggingu 7 þá hefur það ekkert með að gera að vera að hlusta á mig hvað sem er. Það bara tíma að reyna að vekja fólk svona auglausa hluti,
En það var eitt sem var að koma upp í hausinn á mér. Það var eitt af viðtölunum hans Morris, 108 Morris. Ég var eitthvað að kíkja á hann í síðustu viku og það sem var með viðtal við eitthvað gaur hjá, eitthvað heitir það, Seg Studies eitthvað, hvað heitir það? Fyrir ekki, hvað segir þau? Gaurinn, Seg Studies, ég man ekki alveg nafnið á því. Secretarial Studies, nei, Syncretic Studies. Já, er það að tala Santos eða? Nei, Morris tekur stundu viðtöl við eitthvað gaur sem heitir Joachim og með syncreticstudies.com. Já. Og hann var með eitt viðtal við hann eftir til hans kosningarnar í Grikklandi þar sem hann var að koma með mjög áhugaverða búlta sem ég get náttúrulega ekki hafið eftir því að margt að ég var svo nýtt fyrir mér og ég var eftir að grúska betur í því. En nýlega var hann með annað viðtal við hann þar sem þeir voru að fjalla vopnahlésfundin í Minsk í Hvíta-Rússlandi. Og mér finnst eitthvað spooky við hennan samning, sérstaklega þegar fréttir segja að þetta hafi verið langur samningur þegar þeir hafi verið lengi að semja vegna þess að þeir voru eitthvað 10-12 tíma því, þannig að þetta var bara stutt. Þetta var meira að minna svona bara málamyndahittingur að mínu mati. Það var búið að semja áður en að fundurinn var haldinn. En Morris var eitthvað að fjalla þetta og tala við hennan Joachim og þar kemur, man ekki hvort það var Morris eða Joachim sem kom fram með að það er ákveðið svona battlefront þarna í Austur-Úkraínu. Það sem er svona status quo, það er bara búið að vera status quo, ykkur skotgrafa hernaður liggur við í ykkur tíma og mikið barðast ykkur borg sem ég man ekki nafnið á. En þeir voru að tala og ég á eftir að grúska betur í því, að uppreisnarmennirnir eru með innikróið lið, 2-3 lið af úkraínska hernum innikróið. Að það er svona status quo, þeir komast ekki út, geta ekki farið tilbaka, en eru bara innikróðir. Og það sem þeir voru að tala Úkraína neyðist til þess að semja vopnahlé núna út af þessu innikróða liði. Af hverju? Jú, ef þeir ná ekki innikróða liðinu heim og það verður fangelsað, þá verður Putin komið með svo stórt tromp. Og hvert er trompið? Jú, þetta eru meira eða minna samskonar málaliðar og voru sendir inn í Líbíu og Sýrland frá NATO. Já, reyndar Úkraínu-deilan er að Rússar eru með fullkomna yfirhönd í málinu, sko. Og sko þessir Evrópufábjánar og NATO-bjánar sem að runga sér þarna við landamærin hjá Putin, þetta eru bara fávitar, sko. Og þeir eru bara að byrja með einhver alls konar viðskiptahamlanir og bara stoppa viðskipti og bara bla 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 og nú er Evrópa bara þetta er bara að setja okkur á hausinn og rústa okkar þjóðfélögum, sko, sem voru nú slæm fyrir, sko. Og Evrópa er að fatta núna bara, akkur erum við að hlusta á fávetan í Washington, sko? Hvað er í gangi með okkur, sko? Það er þess vegna sem þeir eru að reyna að koma inn lögregluríkinu á Íslandi, í Noregi og Danmörku og út alla trissur, er það að Evrópa er að vakna. Evrópubúar eru bara að segja, þessir eins og ég deildi hérna myndbandi þar sem að múslimar, einhverjum 5-6 múslimar fóru svart húmor, norskir gaurar, fóru fyrir fram að bandaríska sendir og það voru að blikka augunum svona, blikka. Það var bara 2-3 lögreglubílar komnir og bara var allt í bara fári. Svo fóru þeir fyrir framann Ísraelska sendiráðið, það var sami hluturinn. Við Vesturlönd eru bara að segja, vitið það Amerika og Ísrael, við bara nennum þess ekki lengur. Bara farið þið bara á í ykkar drullulönd og haldið ykkur þar. Það er það sem er að gerast og þess vegna er svona mikið taugaveiklun hjá þeim. Ísrael er að fara fyrir stríðsglæpadómstól en að Blair og Bush eru þegar dæmdir stríðsglæpamenn í Malasíu og þess vegna voru náttúrulega þess að flugvélar tekna niður. Og þannig að þetta er allt saman að fara í ruglið. Hvað er að frétta að það er hreyfing á Vesturlöndum sem vill draga Blair og Bush fyrir stríðsglæpadómstólinn í Haag? Er það eitthvað að frétta fyrir hreyfingu? Þeir eru eftirlýstir, sko. Það er handtökuskipun á þá frá Malasíu að þá handtaka á hvar sem til þeirra næst
og færa þá til næsta stríðsglæpa dómstóls hvar sem hann staddur. Fólk ekki að sjá þetta hér. Það nefnilega svolítið góður punktur. Hér á Íslandi við erum svo einangra samfélag og svo rosalega heiladófið, svo rosalega dáleitt. Ég þekki bara reynslu frá því að ég var á Evrópu árunum, þegar ég var með annan fótinn á Ítalíu, Hollandi og Írlandi til skiptis, að sko, fólk á götunni þar að fylgjast miklu betur með heldur en fólk hérna upp á klakanum. Það bara, þú veist, baulandi með rúf eins og heiladauðir fávitamaki hverjir, afsakja orðbragðið. Þú ert að smitast af mér. Já. Ég þarf bara Þú ert þessi dagfarsbrúði kurteisi maður, ég að gjörsamlega eyðileggja það. Hérna sjáu þið, ég veit ekki hvort þú heyrir hljóðið. Ég þarf bara að láta annan Facebook-prófíli minn skera á vinatengslinn við hinn Facebook-prófíli minn. Fyrir dónaskap. Einmitt. Hérna sjáu þið múslimana í Noregi, sjáu þið. Blinking. Þetta alveg jafn flott hljóðlaust, sko. Þarna, ég einmitt þegar ég var að vinna í fyrrasumar, þá labbaði ég framhjá þessu, þetta bandaríska sendiráðið. Ég labbaði framhjá þessu í nokkra vikur, þessum hjalli hjá þeim, og ég var að hugsa, betur hvaða svo einhvern veginn að hugsa, betur hvaða okkur fangelsi hérna, sjá þannig kemur öryggisvörðurinn alveg brjálaður út. Sjáðu, að hérna, ég var alltaf að byrja okkur fangelsi hérna, þetta besti staður í Oslo. Svo sagði henni, heyrðu, ameríska sendiráðið. Og svo sjáu þið, það kemur fullt af löggubílum, sko. Og þið sjáu þarna gáminn sem hinum megin við götuna, hérna sendiráðið, sko. Já, hann rakaði á hinum megin á götuna. Já, hérna kemur löggan, séu. Hérna bara strax mætir löggan. Þetta svo klikkalið. Já. Eina sem þið gerðu var að standa hann við framan og blikka á augunum. Löggukona, ég þoli ekki löggukonur. Hate speech. Það engar löggukonur á Íslandi, það eru bara lögreglumenn. Já, sjáðu þennan gám hérna. Þetta hérna í Oslo, inn í friðsælu borg. Sko ég alveg búinn að fá nóg af þessum kannamellu standi, sko. Ég vill bara fá þetta lið burt, ég vill vísa bandaríska sendiráðinu og ísraelska sendiráðinu úr landi, sko. Og þeir hérna, það var eitthvað Suður-Ameríkuríki sem að lýsti Ísrael sem hryðjuverkaríki og svipti á öllum diplomatískum réttindum. Þeir náttúrulega alltaf að senda morðingjarnir þeir að fara á diplomataréttindum, sko. Já, það lítur að vera í Ekvador eða eitthvað álíka. Þetta ísraelska sendiráðið, sjáðu. Fleiri löggukonur. Og spyrja, hvað þið að gera? Já, við erum bara að blikka á augunum. Já, nei, það má ekki. Þú veist, bara eitthvað svona umræður, sko. Skrýta þess þetta kettlingar á báðum stöðunum. Já. Það gert til ekki mikið þetta. Já. Konur nefnilega blíðar en kallmenn þegar kemur átökum, sko. Nei, það eru alveg sem fantanir. Sjáðu, þeir verða að vera hinum meginn á gangstéttinni. Þetta bara gangstétt í Noregi, sko. Sjáðu, þannig gámurinn líka hinum meginn. Maður fyrir líka að spyrja sig, af hverju Noregur og Ísrael svona paranoid? Nei, hérna Ameríka og Ísrael svona paranoid. Ég meina, ég skora á Íslandi að pröfa þetta á Laufásveginn. Já, einmitt. Hver á Laufásveginn? Eiga Ameríkana Laufásveginn á Íslandi? Bara fuck you, sko, drullu ykkur á landi. Þú nú örugglega labbað þarna framhjá. Þrír löggubílar, sjáðu. Nei. Þrír, sjáðu. Þetta ekki eðlilegt. Þetta Noregur. Og svo koma fleiri, það koma 2 sérsveitabílar hana líka. Ertu ekki að þeirri í grínast í mig? Nei. Og þau standa hann að blikka á augunum, sko. Ég beðist afsökunar fyrir áhorfendur, ég sagði oh my god. Oh my fuck, eftir að segja það. Heyrðu, já, hérna sástu ég að skrifa í vikunni, maður er stundum svo lengi að fatta, sko.
Ísland á að vera lýðræði og þú veist að ég er nú farin að kalla það lýðræði. Já, einmitt, flott hjá þér. Og svo fór ég að hugsa að byrja fulltrúalýðræði. Nei, hér er flokkslýðræði. Það er ekki fulltrúalýðræði á Íslandi, það er flokkslýðræði. Og þá hugsaði ég byrja það er flokklýðræði. Já, já. Þetta er alveg, þetta er ekki fyndið, sko. Þetta er bara skráðlegt, sko. Fólk bara, já, skiptum stöð. Já, þetta er bara eitthvað fáveiti. Já, sko, verjast þessum íslamistum, sko, þeir eru fasistar. Þeir eru fasistar, sko. Já, við reyndar erum með mjög góða hlustendur núna. Þeir eru ekki mikið að hlaupa burtu frá okkur núna í dag. Fólk we like. Þó við séum alltaf að tala um. Já, það er svona. Já, en þetta er alveg rosalegt og það er það, ef að þið hafið hort á myndina The Act of Killing, sem er frá Indónesíu, þá voru, manstu þarna, gaurarnir sem voru bara að horfa á bíómyndir og eitthvað svona, voru svona smákrimmar, þeir voru fengnir til þess að drepa fólkið, sko, og það kemur fram í þessari bíómynd að það kemur fram í bíómyndinni að það var svona ýtt út hliðið á bandaríska sendiráðinu listum, sko. Svo fór lögreglan og sótti þetta fólk sem var á listunum og það var farið með það þarna í eitthvað svona bakgarð, sko, með háum girðingu þannig að fólk komst ekkert í burtu. Já. Og það var fólkinu safnað saman yfir daginn og gaurarnir voru bara frítt í bíó og fengu borgað náttúrulega fyrir þetta og allt svona. Þeir voru bara á bíó og bara skemmta sér að borða popp og brennivín og eitthvað svona. Svo eftir bíómyndirnar þá fóru þeir að drápa fólkið, sko. Já. Og listarnir komu úr sendiráðunum, sko. Bandaríska sendiráðunum og sko við verðum bara að drulla þessum fávitum í burtu, sko. Þú sást nú hérna skógardóminn minn, þetta er nú fyrsti dómurinn, ég var að spá í að setja hann inn á víkingadóminn, ég ákvað nú aðeins að bíða með það. En þetta er fyrsti víkingadómurinn. Ég hlustaði á myndskeiðið og bara ég var að horfa á það í símanum mínum, ég var að fara að sofa eitthvað kvöldið og að þú er búin að vera mjög duglegur að gera myndskeið núna, ég hef ekki náð að horfa á nema að brota þeim. Það er synd. og svo harðorður ég segi, föðurins ég lofa að ég er á sömu skoðun og Axel. Annars er ég bara unfriend. Já, ég sagði líka í vídeónu, ef þú ert inn á þessari morðingjalínu þá vinsalega drulla þær í burtu af mínum channelum, sko. Ég er ennþá kurteis í línunni með þetta. Nei, alveg, ég á enga samleið með fólki sem ætlar að sita upp í Öskjuhlíð með að vera að sprengja börnin upp í Breiðholtinu, sko. Ég ætla ekki að sita saman með slíku fólki, sko. Ég dæmi það allt saman í Skógardóm. Það hætti víkinga. Ég horfði heldur tvisvar á þetta á fréttaskoti þar sem að fólk var að koma saman, bara fólk úr hverfinu með útilegustóla, setjast þarna upp í fjallshlíð og með snakk og tala saman, allir voru gaman og meðan að sko eldflögunum rigndi yfir Gaza og fólk hefur ekki hugmynd hvernig er að búa á Gaza. Og hann í stöð síðan ég var að pósta í mitt myndskeiði þar sem að Nabbi Martin tók viðtal við Chris Hedges þetta. Þetta er alveg snilldar viðtal við Chris Hedges. Og fyrir fólk sem vil virkilega skilja hvað er í gangi þá er mjög gott að setja sig inn í þetta myndskeið. Og bara almennt að sko kynna sér sko viðtöl við Chris Hedges almennt því hann er það vel að sér í alþjóðastjórnmálum. Og hefur svo oft verið að vinna sem sko stríðsfréttaritari. Hann þekkir mjög vel hvað er í gangi. Já. En ég sko, og svo voru þeir að tala að það væri svo mikil hætta á þessum eldflögum frá Gaza. Þetta fólk með klappstólana og poppið var nú ekki mikið hrætt við eldflögur frá Gaza greinilega. Það kemst engin með eldflögur frá Gaza, þú kemst ekki eins og með matangað. Þú getur ekki komið með sko mat til Gaza en þeir geta samt komið nokkur þúsund eldflugar til Gaza.
Halló! Það sem eru sko, ég gróf upp þessi flugskeyti, það kom kort sko sem sýndi hvaða flaugar náðu hvað langt frá Gaza sko. Já. Og það var eiginlega bara sú flaug sem að náði inn í einhverja borg í Ísrael sem náði að ógna þeim, þær voru cirka 5 tonn, þær voru cirka 1 tonn, sko flaugin, þá þetta að koma lönsingbúnaðanum til sko. Já. Og svo var sagt bara í fréttunum, það eru 3500 flaugar sem að Gaza-búar hafa skotið á og ógnað öryggi í Ísrael. Það þýðir að þeir hafa farið með 3500 tonna flaugum í gegnum þessi litlu skólpræsi sín, sko. Sem þeir kalla göng. Og þeir eiga hvorki matinn í vatn. Nei. Fólk út á götum að það. Þú veist, fólk að sofa í rústum. Ertu að segja að þú trúir því ekki að þeir hafi borið þessar flaugar inn á Gazasvæðið? Í gegnum göngin? Ég veit að þeir geta það ekki. Nei, betur, akkur þetta að segja? Ertu þá kannski líka að segja að Grýla sé ekki til og jólasveinninn sé bara eitthvað blöð? Ég er örugglega múslím. Já, ertu íslamisti? Ég er örugglega holocaust revisionist. Ef ég tek svona Bill Hicks á þetta. Ég er örugglega laumuð nasisti. Svo er ég líka dæmdur kynferðisafbrotamaður og perri. Já, það er ekki gott eins og er. En þetta er alveg rosalegt hvernig hvað fólk kaupir bara hvaða vitleysu sem er. Meiri hlutin af fólki er á því heimsku stigi að það er að segja hann hvað sem er. Kannastu við götublekkinguna með bollana 3, fyndu peningin undir bollunum 3. Já, einmitt. Já. Sjónhverfingar. Já. Fólk trúir bara öllu sko og ég er ekkert að reyna að vera vondur við fólk að kalla það á heimskingja. Það er bara, ef ég horfa á grænan lit og segja, heyrðu þetta er svona grænt litur, er ég þá vondur við litakerfið eða? Ég verður endur að viðurkenna að einu sinni trúði ég þvættingnum, einu sinni trúði ég spununum. Ég var jafn dáleitur og hinir. Já, ég líka, þeim var gótt gert grein fyrir mig með það og beðist með afsökunar á því að ég var alveg sofandi sauður líka sko. Ég veit að ég er svolítið harðorður að segja að fólk sé dáleitur sauður og bla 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 en gleyma að taka fram, ég var líka dáleitur sauður og kannski er ég ennþá dáleitur sauður en ég er að reyna að vera það ekki, ég er að reyna að læra meira, ég er að reyna að ná í innsæi, ég er að reyna að tengja punkta og ég er að reyna að tilenga mér eitthvað annað í mér í gangi, þú veist. Ég sé engan mun sko, á manni í Írak með riffil sem er að berjast fyrir sjálfstæði sínu undan innrás Bandaríkjamanna sem er það eina sem er í gangi þarna hjá ISIL. Það er ekkert annað í gangi. Það er þarna múrsteinaðaferðin sem ég var að tala um. Já. Þú kastar múrsteini sem er ISIS eða ISIL eða Drísil eða Písil eða Al-Qaida eða skiptir einhver máli hvað múrsteinin, þú skrifa bara, tekur múrsteinin og skrifar eitthvað nafn á hann og svo kastar hann inn og segir, heyrðu, af hverju það ráðast á mig? Ráðast á þau? Já, ég er með kvittum fyrir þessa múrstein, þeir eru að henda honum hérna út. Þetta er bara snilldar samlíking, hún er það bara. Og það sko, fyrst þegar maður horfir á hann og hugsa bara, hvaða vitleysa, svo fer maður að setja sig í þessu spór og bera þetta saman, þetta er bara flott samlíking. Já, það er nú reyndar að því að ég trúi á dæmisögur. Já, bara þú veist, ég þurfti aðeins að leyfa dæmisöguna fljóta, að því fyrst að sko, maður byrja, þannig þetta áleysla, maður bara, já, nei, þetta er alltaf langsótt, nei, svo fer maður að setja sig inn í þetta er nákvæmlega það sem er í gangi fyrir botnið miðrannans, nákvæm lýsing á því. Já. Og ég sko það er spurning að hvort einhver sem alveg stendur fastur á því að það sem Ísrael er að gera sé rétt, ekki það að ég mæli aldrei með ofbeldi en einu slíku, en það væri skemmtileg þjóðfélagstilraun eða svona tilraun að taka einn af þessum gaurum eða þessu fólki sem er algjörlega á línu með Ísrael í svona múrsteina meðferð. Amen. Kasta múrsteinum inn á heimilið og segja, heyrðu, þetta er múrsteinin minn, hvað er þetta að meina? Ég er með kvittum. En þú getur ekki, sko það sem er nefnilega vandamál er, þú getur ekki
tekið trú fólks. En það sem mig langar aðeins taka, ég ætlaði að byrja að tala sko, Bandaríkjamaður með riffil sem að fer til Íraks að skjóta fólk, eða maður í Írak sem með riffil að skjóta fólk, eða manneskja á Vesturlöndum sem að pósta inn á samfélagsmiðla hatursáróðri gegn einhverju fólki hinum einn á hnettinum, þetta allt sama ofbeldisfólkið. Vegna þess að manneskja hér á Íslandi sem að pósta inn myndskeiðum eða pósta greinum eða skrifa stöðulínur að já, Sigmundur Davíð bara fífl eða já, Bjarni Ben bara óþverri, já nei, sko Íslam bara trúarbrögð haturs og stríðs og þá bara berja þau niður. Þetta allt ofbeldi, þetta allt saman fordómar, þetta allt saman sleggjudómar. Ekkert annað. En önnur líkingamynd sem ég stundum tekið, ég ætla að sýna ykkur hérna núna, já, ég ætla að spyrja spurninguna fyrst. Ímyndum okkur það að ég er einhvern óvinn, þið veitum náttúrulega að ég er að tala í líkingamáli, ég er 100% friðarsinni, að hérna ef ég tek snák og læði í rúmið hjá honum meðan hann sefur og snákurinn bítur hann nóttina og hann drefst, hvern myndu þið handtaka, snákinn eða mig? Já, þú varst að setja snákinn að honum til verndar, sko. Já, að sjálfsögðu. En þetta alveg spurning, hlustendur sjá hvort þeir geti spurt. Hvort myndu þið handtaka snákinn eða mig í þessu tilfelli? Hverju svarar þú, Guðjón? Ég myndi skamma þig og segja þér að gera þetta aldrei aftur. Ok, þetta er sem sagt, þetta er A og B spurning. Þú myndir handtaka A, mig, B, snákinn. Að því ég nefnilega fyrir 7 árum framdiglaði og ég er búinn að læra af því að ofbeldi er aldrei úrræði, ég hafna ofbeldi líka sem refsiúrræði. En hérna, hvort velur A eða B? Ég vel hvorugt. Þannig að ég kæmist upp með morða með þessum hætti? Já. Já, ég get allavega að svara fyrir mig. Ég myndi handtaka A, þann sem að setti snákinn í rúmið. Og þá kem ég að Blackwater, þar sem að þetta eru snákarnir. Það eru hermennir og þeir voru dæmdir fyrir morð á fjölda fólks í Írak. En þessi gaur hérna, hann slapp. En hermennir hans, þeir voru dæmdir fyrir morð. Og það var einmitt í þessu viðtali þar sem Abby Martin talaði við Chris Hedges, það er einmitt minnist hún á þetta. Já. Chris Hedges minnist ekki á þetta en hún dróði þetta fram og þetta er snilldar viðtal. En það sem að, og þarna kemur líka stikkfrí elementið inn, sko, að það má enginn drepa nema sá sem segir stikkfrí, sko. Og sá sem er fyrstur að segja stikkfrí, hann má drepa. Og sá sem náði ekki vera fyrstur að segja stikkfrí, hann má ekki drepa en hann má vera drepinn, sko, af þessum sem sagði stikkfrí. En þetta hérna er maðurinn sem stofnaði Blackwater, hann setti peninga í Blackwater, hann þjálfaði morðingjana, hann gaf morðingjónum pening og hann skaffaði þeim vopn. Hann hafði semst fullt eigna yfir þessum mönnum á vinnutímanum, skilur, ég er ekki að segja að þeir hafa verið þrælarnir hans. Já. Og það er að sama og einhver með snákinn, sko. Og réttarfarið í heiminum, þetta var einhver bandarískur dómstól, er að segja ef að þú tekur snák eða eitraða kónguló eða eitthvað og situr í rúmi hjá okkurum og snákurinn eða kóngulóin drepur viðkomandi, þá er sá sem situr kóngulón eða snákinn saklaus. Já. En það má dæma snákinn eða kóngulóna. Þetta er nákvæmlega það sem verður að segja við okkur og athuga það að fólk er svo sofandi og í svo miklum doða að margir fattu þetta ekki fyrir þeir heyrðu mig segja þetta núna. Já. En fattur okkur ég vil hvorugan dæma?
Nei, ég fatt að það reyndar ekki. Ég vil náttúrulega dæma það sem er drap. Ég dæmi engan mann. Ég veit að stundum skrifa ég eins og ég dæmi fólk, en ég dæmi elítuna fyrir hugarfar. Ég dæmi sem sagt þann hóp fyrir hræsni, lygi og vald misnotkun. Já, en þú getur ekki látið morðingja og níðingsmenn labba lausa. Þú getur náttúrulega dæmt þá í skógargöngu. Ég vil ekki dæma morðingjan og Hraunbæ í fangelsi. Hvað viltu gera við hann? Ég vil að hann viðurkenni, ég vil að hann stígi fram og segi ég morðinginn og Hraunbæ og hætti í lögreglunni. Og ég vil að allur tröppugangurinn upp í ráðherrann viðurkenni að þetta hafi verið morð og hætti í svona störfum, segja af sér. Já, og líka allir sem að... Ég vil sannleikan, ég vil viðurkenning á syndinni og ég vil geta sagt skammastuðin, ekki gera þetta aftur. Ég ætla ekki að setja Pál Postula í fangelsi fyrir að stjórna því að lærisveinninn Stefán var grýttur. Já, þú ert lengra komin í þess en ég, greinilega. Mér finnst þetta erfið orð og ég er ekkert það er ekkert víst að ég sé maður til að standa undir þeim. Stundum skrifa ég sjálfur greinar og stöðulína þar sem að ég er í rauninni að segja annað. En þetta er bara svona það sem að mér finnst vera boðskapur þeirrar trúar sem ég stend fyrir. Að ég trúi á heilun en ekki dóm og refsingu. Já, ég átta maður líka í þessum þáttum að debata, þannig að stundum erum við náttúrulega að tala langt fram yfir það sem eru kannski svona... Já, við erum að fara á kaf, bóla kaf. Já, einmitt. Það er bara, fólk átti að segja á því, sko, að hérna, við erum ekki kannski að segja, já, bara sleppið öllum morðingjum frelsum og gefið þeim byssur, sko. Við erum ekki alveg að segja það, kannski. En hérna, hins vegar verður eitthvað að gera, sko. Það er ekki hægt og... Það er ekki hægt náttúrulega að láta allt viðgangast, sko. Það er náttúrulega bara að fyrir út í rugl, en hins vegar sennilega stærsta refsingin skógargangan. Sko ég er hrifinn af skógargangunni og takt eftir því að þegar ég skrifaði sko stjórnarskrá þjóðveldis að þá er þar klausa sem að skilgreina dómsvald. Ég átta mig á því að samfélagið vill hafa dómsvald og ég ætla ekki að fara að segja öðrum til það. En í stjórnarskrá þjóðveldis er tekið fram að útlegðar dómar verði teknir upp aftur. En það er líka útskipt hvað útlegðar dómur er. Útlegðar dómur, í fyrsta lagi, það er tekið fram í stjórnarskrá þjóðveldis að það er ekki hægt að svipta þig borgararétti. Það er ekki hægt. Í öðru lagi þá er tekið fram að dómari sem er vís að röngum dómi, eða semst dómsmorði eða dómsglæp, að hann er sjálfkrafa útlægur. Sjálfkrafa, leið og að sannað að dómari hafi misnotað vald sitt og dæmt fölskum dómi, að þá er hann sjálfkrafa útlægur. Með öðrum orðum, og svo er þessi grein sem segir útlægar dómar eru teknir upp aftur. En það er líka tekið fram hvað er útlægardómur. Fyrst það er ekki hægt að reka það úr landi, en útlegðardómur einmitt skógarganga, að reka þig úr samfélaginu. Hvað merkir hann? Hann merkir að þú nýtur ekki verndar lagakerfisins. Já, og þú ert ekki hæfur til að taka þátt í þjóðfélagi annarra manna. Og það til dæmis, reyndar vildi ég líka, sko, ég er sammála því að ég hafna þessu hegningakerfi sem er í gangi í dag, en það er það bara til þess að gera illt verra. En sko, til dæmis morðinginn í Hraunbæ eða morðingjarnir, ég vil dæma þá í skógargöngu og til greiðslu á bótum, sko. Til ættingja. Ég hef engan á því, vegna þess að sko það sem ég átta mig á að var boðskapur stóra bróðurs, hans Jósúa Maríussonar, er sannleikur. Sérst, iðrun er sannleikur. Þú hættir að fela, sko, sjáðu samfélagið, það er allir að reyna að búa til eitthvað fínt yfirborð. Það er allir að reyna að réttlæta sjálfa sig. Það er allir að fela hvað er að í eigin ranni. Já, nei, ég gerði engin mistök, mér var ekki sjálfrátt. Sko, sjálfrátt, já. Þegar þú viðurkennir eigin synd, eins og þegar ég framdi minn glæp á sínum tíma, mín fyrsta ákvörðun var, ég ætla að axla ábyrgð á þessu.
og sem þýddi að leið og ég var spurður, það hringdi í mér rannsóknarlögregluþjónn sem spurði, lamdirðu konuna? Já, ég lamdi hana. Viltu koma og gefa skýrslu? Já, ég ætla að bera ábyrgð á þessu ódæði. Ég ætla að viðurkenna mína sekt, ég ætla reyndar að fara í gegnum dómskerfið og berjast fyrir því að fá sanngjarnan dóm, en ég fekk mjög ósanngjarnan dóm, því ég var líka dæmdur fyrir kynferðisbrot sem aldrei átti sér stað. Og það var sannað, en nei, þeir vissu betur hvers konar maður ég væri. Og ég lofaði sjálfur mér því að þegar ég væri búinn að fá dóm, lokadóm, þegar ég væri búinn að áfrýja og búinn að fá lokadóm, sama hversu ósáttur ég er við þann hluta sem er falskur, en ég hlýt mínum dómi. Ég sætti mig við hann. Það er partur af því að virða lög og rétt og þá menningu sem ég er sprottin úr. Að ég hlýt mínum dómi, ég axla mína refsingu og ég gengst við henni. Og þess að sjá lesendabréfi í vikunni frá einum af þessum 4 bankamönnum sem voru dæmdir, þar sem hann segja, ja, þetta er dómsmorð á mér og bla bla bla, þú ert að hlýta þínum dómi, þú ert búinn að fá loka dóm, þú gengst við honum, þú ber ábyrgð á sjálfum þér, skammast þín. Hann var búinn að borga fyrir stikkfrí, hann er bara fúll fyrir að hafa ekki fengið stikkfríið sitt. Sko. Þessir menn, sko, þeir eru í flottum jakkafötum og þeir hafa fullt af völdum og fullt af peningum. Þetta eru litli strákar í sandkassa. Já, þetta eru svona nýtsamir fábjánar. Þetta eru mannleysur. En ég meina, þú borgaðir samfélaginu það verð sem var uppsett fyrir það sem þú... Margfalt elsku karli minn, það er ennþá verið að dæma mig fyrir þetta. Já, þannig að það er... Konu greið fekk átti 4 milljónir fyrir þetta. Og veistu af hverju? Hún átti bara að fá 600.000, en hún fekk 3,5 milljón. Jú, sko, það er svolítið skemmtilega punktur hérna, sem að ekki margir Íslendingar átt að sjá. Og þetta verður ekkert að gera með mig persónlega. Þú veist, í mínum huga er þetta bara partur á fortíðinni. Ég er að takast á við mitt líf og framtíðina. Sko, íslenska stjórnarskráin, þar segja, stjórnarskrá íslenska lýðveldisins, það er ekki það sama, Ísland og stjórnarkerfið, stjórnarskrá íslenska lýðveldisins tekur skýrt fram að ekki má þyngja dóma á Íslandi. Þó hefur Alþingi búið til kerfi sem heitir bótanefnd. Þessi nefnd hefur vald til að þyngja sektardóma. Það er engin munur á því að þyngja sektardóm eða þyngja fangelsisdóm eftir einhverju reglugerð hjá einhverju stofnun. Þetta er brot gegn stjórnarskrá. Ég hafði samband við umboðsmann Alþingis og spurði hvernig kæri ég stjórnarskrárbrot. Ég fekk símtal sem sagði við mig, það hefur aldrei verið gert á Íslandi, það er ekki til neina aðferð til þess að kæra stjórnarskrárbrot. Íslenska þjóðin getur ekki kært brot á sáttmála sínum við stjórnkerfið. Halló? Nei, sko, það er Íslam sem er þetta vonda. Þú ert nasisti. Nei, þú ert perri. Ding dong. En málið er það, sko, að í Seðlabankahúsinu þá skeina menn sér á peningum. Eðlilega. Og í dómshúsunum skeina þeir sér á stjórnarskrám. Ég skil, sko, þegar ef þú ert í dómsal og þú dregur upp stjórnarskrána, þá fara þær að hlæja. Einmitt. Með því að draga upp stjórnarskrána, þá hugsar dómarinn, þessi maður er fáviti. Hann veit ekkert hvað hann er að gera, hann veit ekkert í hvað ástand hann er, hann veit ekkert í hvað dómsal hann er, hann skilur ekki neitt í neinu. Og bara að því að ég hef gaman að því, þá ætla ég að gera allt gegn honum. Í dómnum, í málunum og öllu. Leiðum nefni stjórnarskrána, þá mun dómarinn skera undan þér. Sko. Ja. Og sko, það er ekki, sko, stjórnarskráin segir endur að það er að skipa dómara, en skilgreinir ekki hvernig á að velja þá, eftir hvaða reglum er að velja þá, eftir hvaða reglum þeir eru að vinna. Alþingi á bara að setja lögumynda og ráðherrar skipa dómara. Já, þeir fara hvorki, þú er átt að þeir fara hvorki eftir þeir fara hvorki eftir stjórnarskrá eða lögum. Svo er svolítið merkilegt að stjórnarskráin segir ekki hvaða peningakerfi á að vera í gangi á landinu.
En það til lög á landinu sem segja að Seðlabanki Íslands eigi að stjórna peningamálum á landinu og gjaldmiðli og hafi engaleyfi til prentunar og gjaldmiðli. Taktu nú vel eftir einu, það segir ekki í lögunum hvort að Seðlabankin eigi að prenta þessa peninga á laserprentara eða panta nú prentil í Englandi, eins og hann gerir í dag. Með öðrum orðum, að Seðlabankastjóri gæti prenta alla sína peninga á laserprentara eftir vild. Hann setur sjálfur reglunar um þetta. Já, þeir sita náttúrulega bara inn í Excel-skjal einhver uppá og það eru peningarnir þeirra, sko. Það ekkert flókið, sko. Við búum í fávita samfélagi og að því vorum að tala eins sko ég verð nú að segja hurra fyrir því. Ég alveg búin að vera að kalla Íslendinga heimskingja og þeir eru opaslega sárir út um mig núna sumir. Já, þú veist, við erum fávita samfélagi. Já, absolutt. Við erum smátt og smátt í okkar samræðum að sanna það. Og eins og Harmageddun að segja, 4 tíma spjall. Já, það að því við erum að ræða einhverja hluti. Nei, ég erst ekki bara að sitja skerfur fyrir framan tölvun og heiladauður. Nei. Þetta tala Harmageddun að mínu. Það eru sjónvarpsáhorfendur sem eru heiladauðir. Einn punktur sjónvarpsáhorf sem fólk veit ekki. Fólk ekki kennt að hugsa. Það því bara kennt hvað það á að hugsa. Fólk náttúrulega alvarlega, það verður sko, þegar ég að tala fólk sem heimskingja þá ég ekkert endilega að óska eftir ég að vera vondur við þá eða við fólk eða skilur þetta bara eins og ef ég sé að ykkur alvarlega ef einhver dettur fram á fjalli og ég segi, heyrðu, þú ert alvarlega slasaður, það nú eitthvað að tjasla þér saman. Það þýðir ekki að ég hati viðkomandi eða slíkt, ég bara greina frá ástandi viðkomandi. Með það í huga að það sé eitthvað gert í því, sko. Þú veist, farðu varlega baki og það eru brotið, skilur, ég er að reyna að gera þetta umhyggju, sko. Má ég sýna þér eitt samsæri sem engin samsæringur hefur tekið eftir? Bara stutt síðan ég fattaði það. Ef verið tekið eftir því í gegnum menningu á Vesturlöndum að má ekki særa tilfinningar. Já, það er political correctness, dæmir. Og hefur tekið eftir því að þessi hugsunarháttur að má ekki særa tilfinningar annarra byrjaði í rauninni eftir 1960 þegar sjónvarpsnotkun fór að fara sigurförum heiminn. Og hefur tekið eftir því að það er amerískt sjónvarpsefni sem meira eða minna kennir fólki að það má ekki særa tilfinningar annarra. Ok, hvers vegna var þessi hugsunarháttur búinn til? Jú, hatursdómar eða sem sagt hate speech og hate og haturs, hvað heitir það violent, ég man ekki orðið núna, segjum bara hatursáróður. Hatursáróður eru ólöglegur í ýmsum löndum og þeir sem eru dæmdir fyrir hatursáróður, þeir eru nefnilega ekki dæmdir fyrir hatursáróður. Þeir sem eru dæmdir fyrir hatursáróður eru dæmdir, þeir sem holocaustir revisionistar, þeir eru dæmdir fyrir að særa tilfinningar eftirlifandi. Þannig að þessi tilfinning var búin til þess að væri hægt að dæma fólk sem særir tilfinningar. Þetta hefur aldrei verið þekkt í mannkynssögunni í öll 200.000 ár að það er að dæma menn fyrir ykkur að það sé glæpur að særa tilfinningar annarra. Þetta er djúpt á þessu en ef þú rannsakar þetta þá sérðu þetta. Sem náttúrulega bara sturlun, sko. Ef einhver, ég meina, jú, ok, einhver særði einhverja heilaga tilfinningu á mér í vikunni, ég bara sagði unfriend. Það getur vel verið, ég sendi bara vinadein á morgun og segi, sorry, ég er ekki lengur sár. Já, en líka, sko, hver skýrgreinir tilfinningarlegan sárleika? Hvernig mælirðu það? Hvað er það? Hvernig mælirðu að vera tilfinningarlega sár þannig einhver annar eigi að fara í fangilsi? Eins og Sylvia Stoltz. Hún var dæmd fyrir þetta. Já, sko, dómurinn hennar er sko merkilegasti dómur í vestrænni lögnýðingasögu. Af því að hún var ráðin sem verjandi þessa manns og hún lítur á ákæruna og segir fyrir hvað er skjólstæðingur minn ákærður. Hann er ákærður fyrir það að draga helförina í efa eins og hún er sögð í sögubókunum. Og þá segir hún,
Eru þið með sannanir fyrir því að helförin eins og þið að segja að hún sé? 3,5 árs fangelsi. Bara, svona tala maður ekki. Má ég koma með fleiri punktar um þetta? Já. Hann lögfræðingurinn hans Ernst Sundell í Kanada, hann Kristi, hann var að berjast á svipuðum forsendum, getur þú sannað að helförin hafa átt sér stað. Fyrstu réttarhöldin í Kanada snýrust þetta, geta kanadísk stjórnvöld sýnt fram á að helförin hafi raunverulega átt sér stað. En það annar punktur sem ég ekki viss að þú vitur Fyrst þegar David Irving varð eftirlýstur í Þýskalandi, þá var það fyrir það að hann hafði haldið fyrirlestur. David Irving, eins og margir sagnfræðingar og margir rithöfundar sem skrifa bækur, þeir lifa á fyrirlesturum. Ef þú skrifar bók, þá, þú fær pening fyrir að selja bækur, en þú fær líka borga fyrir að koma og halda fyrirlestra. Og þú fær greitt oft líka fyrir að veita viðtöl. Þetta það sem að þessi menn og konur lifa á. Hann kom til Þýskalands, til München og hélt fyrirlestur eða ræðu og Q&A eða að svara fyrirspurnum í hinum fræga bjórkallara í München þar sem að nasistaflokkurinn, NSDAP-flokkurinn varð til. Bittu nú hægur. Ekki löngu seinna þá var gaurinn sem hann var fundarstjóri dreginn fyrir rétt fyrir það sama og Sylvia Stoltz og Ernst Sundell. Þá kom í ljós að hann var dreginn fyrir rétt og dæmdur í 3,5 árs fangelsi og svo aftur í önnur 3 ár. Ég man ekki hvað hann heitir, en hann var held ég allt í 7 ár í fangelsi í Þýskalandi. Þetta var einn af fyrstu mönnunum sem voru dæmdir í Þýskalandi fyrir að afneita helförinni. Bíddu við, hann afneitaði aldrei helförinni, hann sagði aldrei orð á fundinum helförina, hann var dæmdur fyrir að vera fundarstjóri á fundi þar sem einhver afneitaði helförinni. Og David Irving varð síðar eftirlýstur á Þýskalandi fyrir að vera þessi maður, bla bla bla. Þetta mjög áhugavert og hann, þessi maður satt í 7 ár í fangelsi fyrir að vera fundarstjóri í vestrænu lýðræðisríki. Ég ætla að setja á skjáin núna YouTube listan yfir Sylvíu og Ernst Sundell, haltu áfram. Já, nei, getur séð það? Sem við getum grúskað upp að ef að þú googlar David Irving og Beer Hall í München, þá færðu þetta upp. Já, en hérna einmitt það sem með músina yfir núna, hérna hún að halda fyrirlestur, henni var boðið á þetta ACK, þetta var eitthvað svona fyrirlestur hún var bara að segja sögu sína hún var bara fyrir stuttu síðan og henni var hótað afturfangelsi og þeir sem héldu þessa ráðstefnu, þeim var líka hótað fangelsi fyrir að leyfa henni að tala. Já. Eina sem hún var að segja var lífsreynsla sín af því sem hún lenti í. Og þegar hún er lögfræðingur, hún er mjög góður lögfræðingur þessi kona. Þetta er ofsalega stórt mál. Já, og það hefur engin einasta fjölmellu drusla á Íslandi fjallað þetta. Hún er bara fasista. Hún er bara fasista drusla. Já, come on. Já, ég meina það, svona hugsar fólk. Og hérna er sagan að Sundell. Já. Og ég skora menn að horfa á þá bíómynd líka. Finndu viðtalið sem Sundell tók við konuna, eða þarna, hún hvað heitir hún eftir? Hérna? Já, Ingrid Rimland. Þetta er geggjað gott viðtal, ég hveti til þess að bókamerkja það. Þetta er mjög fínt viðtal. Það koma fullt af góðum hlutum fram sem hún er að segja frá. Hún er náttúrulega alin upp í Úkraínu og er af þýskum ættum. Og þessar ættir hún er alin upp í hvað heitir, ég gleym alltaf hvað það heitir. Þetta þeir tengjast Amish-fólkinu. Já, einmitt. En hún er að koma með hluti úr sin eigin reynsluheimi, þar sem hún var alin upp sem ung stelpa í Úkraínu. Og þetta er alveg frábæri punktar sem þessi áhugaverða kona kemur fram með. Frábæri punktar. Ég skora fólk að horfa á þetta alveg aftur og bak og áfram. En það er ein ástæða fyrir því að
sko þetta með Jesú og Guð og allt þetta í hausnum á mér, það hefur verið að breytast svolítið undanfarin ár. Eftir að ég byrjaði með þessa rás og byrjaði í þessari eldlínu, að því að ég hef þurft að horfast í augu við það að vera drepinn eða pyntaður eða Guð má vita hvað fyrir þetta sem ég er að gera í þessu málfrelsis lygaræðisríki sem við búum í eða svæði. Og það það sem hefur svolítið vakið mig til umhugsunar Jesú. Því að ef þú lest sko söguna, þá það sem gerðist á tímum Jesú, fólk hafði bara verið þrælar og var ekkert að pæla mikið í því. Það var bara að biðja aðeins betri mat eða og svo bara þræla það og svo drafst það og búið mál. En það sem gerðist með Jesú, sem er hugsun eða hugmyndafræði eða hugmynd, að fólk hætti að vera hrætt við að deyja. Já. Það the Jesus Revolution, það Jesú byltingin. En fólk hætti, það hætti, sko, þú gast alltaf sagt bara fólki þá bara drepa ykkur og fólk var í þræla dauða þangað til að segja, já, bara gjöra svo vel. Miklu verra, fólk óttaðist sko fordæmingu eftir dauða. Já, alls konar fabúlur og vitleysa, skilur, og svo náttúrulega keyrt stolt og það alls konar aðferði við þetta, en í grunninn það þannig að fólki var hótað með dauða. Og þess vegna eru sögunar það þegar að vera að drepa hina kristnu, að vera að fara með það fyrir ljón og brenna það og gera þetta og gera hitt og maður hefði haldið að þurfti og það sem að breyttist var það dugði kannski áður að brenna 10 og þá hélt restina liðinu kjafti allavega einhvern smá tíma og þú þurfti að brenna kannski 2 ára eða eitthvað svo leiðis. En það sem gerðist með hina kristnu, áður en föttuðu að það voru búin að brenna nokkuð 1000 manns eða 100.000 manna og enginn var hræddur, sko. Já. Og þá gáfust þeir upp. En þetta breytist eftir 320 þegar mýþrastrúin sett í staðinn, þegar fólk, þarna gefur eitt stærsta hóks mannkynssögunar. Þú þarft ekki langt að grúska, það fullt af mönnum búin að rannsaka hvernig mýþrastrúin var breytt, sko, það var bara breytt nafn. Það var allt og sumt sem var gert, það var bara breytt nafn. Og ég sjálfur vissi þetta ekki. Ég var alveg eins og þú. Ég var alveg stjarft áleitur á minn eigin trú. Ég var ekkert að spá. Ég var bara búin að finna ákveðinn sannleika og ég var bara svona að rækta minn eigin garð. Síðan lendi ég í báru. Ég kynnist til dæmis dómskerfinu. Ég kemst að því hvernig dómskerfið hugsar. Síðan kynnist ég embættiskerfinu, bara með því að vinna hjá því. Og ég kynnist í hvernig það hugsar. Og síðan í kjölfarið kemst ég að því hvernig hugsanakerfið, eins og þegar búið var að, sko, eins og félagsstofnanir og atvinnumálastofnun og ráðuneytin og umbósmenn með maður alþingis og fleiri. Ég kynnist á eigin raun í svona svipugöngum tilverunum ákveðnum svona hrímstíg. Kynnist ég bara allt sem hefur verið kennt hugsunahátt íslensku þjóðarinnar og stjórnkerfisins og okkar menningu þvættingur og hugarspuni og dáleiðslukerfi. Og síðan ákvað ég bara, já ok, ég ætla bara að axla ábyrgð á mínum sjálfum mér og ég ætla að fara í gegnum sko ákveðna hugrækt sem ég kalla ferlýsi ákveða vilja og ég að skrifa bók það sem hægt að finna á not.is og ég ætla að endurgera bráðum, hún illa hljóðrituð. Ég ætla að vera búin að endurgera hana og ég endurgera hana fyrir vorið. Ég byrjaður á því að þar fer ég svolítið í gegnum með þetta, horfast í augu við eigin ljótleikara. Ég landi konu, maður á ekki að lemja konu, en af hverju gerði ég það? Hvað það í sjálfu mér sem losnaði læðingi þennan dag? Findu þessa rót og vindu úr því. Og þetta kemur fleiri inn í, sko, hverju trúir líf eftir dauðan, hverju trúir ekki, hverju trúir annað fólk, bla bla bla. Og þegar maður fer í svona innri vinnu, játar syndir sínar fyrir sjálfum sér og spyr, heyrðu, vá, ég er úrþvætti, ég er vondur maður. Og þá allt í einu skilur maður hvað Jesú átti við. Þegar blindi maðurinn sagði við hann, góði maður, læknaðu mig, ég veit og getur það. Og hverju svara Jesú? Af hverju kallar mig góðan?
Það bara einn sem góður, faðirinn. Og allt í einu fer ég að fatta, sko, við erum öll, sko, á sömu bókina lærð. Við erum öll á einstigi, við erum ekki á við erum fædd til að finna einstigi okkar eigin, sko, þess góða í okkur sjálfum, ekki með yfirborðsjákvæðni, heldur með hreinskilni, með sannleika. Sannleikurinn, sko, gerir þig frjálsan, ekki með því að vita sannleikan samsærið, eða vita sannleikan stjórnmálakerfið, eða vita sannleikan söguna, heldur vita sannleikan sjálfan þig og bekennan og vinna úr honum. Og leið fatta að þú tífalt merkilegri og tífalt meira undursamlegri en þú hélst þú værir. Og hérna tengist eitt, þegar ég labbaði út úr vottunum, 23 ára gamall, ég var útlærður, elsku kalli minn, þú fannst hvergi veikan blett á þessum predikara þegar koma biblíunni eða þróunarkenningunni eða blóðinu. Sko, ég var sko hárbeittur. Ég get ekki neitt í dag með þess að ég gat þá. Það var fólk sem fór inn í vottana út af því ég predikaði. Ég var harður. En ég fattaði daginn, hvað einstigið sem ég svo var að tala um? Og allt í einu fattaði ég að ef þú ert að leita Guði eða ert aþeisti og ert bara að leita því góða í lífinu og uppsprettu lífsins, þú ert einstaklingur að leita svara með þínum persónulegu spurningum, þá ertu á einstigi. Leið og ferðin á Breiðstrætið, ferðin í dáleiðslu, þá fer ykkur að kenna þér. Þá komin, og ég verð að biðja aþeista fyrirgetningar, þá komin maður á milli þín og Guðs. Hvort sem það Guðleysi og lífskrafturinn eða eitthvað annað. Það komin maður á milli þín og svarana sem þú ert að leita að. Þetta fatta ég þegar ég í söfnuðinum. Ég fatta að það skiptir ekki máli hvort það predikari, kennari, biblían eða eitthvað. Leið og ég set eitthvað á milli mín og þess sem ég að leita að, þá ég farin að láta leiða mig. Og það ekki það sem ég vil. Ég vil fá svör. Ég vil fá raunveruleg svör. Og þegar ég finn svörin, þá vil ég geta tekkað á því hvort þú standist. Þarna það sem að, sko, ég get sagt, nei, ég ætla ekki að dæma mannin sem setti snáki í rúmið. Ég ekki að leita því að dæma eitthvað. Ég ekki að leita því að flokka gott og illt. Ég ekki að streitast gegn hugmyndakerfum. Ég utan hugmyndakerfa. Hvort svo kallar það trúarbrögð, stjórnmál, efnahagsmál, þetta allt hugarkerfi. Ég ekki í hugarkerfi. Þegar ég segi orðið sköpgóðadýrkun, ég bara nota hugtak sem táknar einhverja merkingu til þess að útskýra eitthvað, en ekki af því að það að stjórna þér. En ég held að þegar þú talar þessu stóru mistök þín, ég ætla ekki að segja hvað það verður að koma frá þér, það sem gerist náttúrulega í því mómenti að það hrynur hugmyndakerfið sem þú ert í hrynur á örskots á nokkrum sekúndum, sko. Eins og sprenging. Já. Þannig að ekki það sýnir en afsökun en eitt slíkt, en það getur verið útskýring en engin afsökun. Já, einmitt, það útskýring en ekki afsökun. Og þess vegna finnst mér, sko, já, það eins og það bara. Ég náttúrulega lendi í því að vera, ég lendi náttúrulega í svona þessum farvegi, sko, reyndar út af allt öðru mál. Það meira, ég framseldur eins og Jósef í biblíunni, sko. Að glæpurinn minn var að eiga gott samband við ættmóðurina, móðir ættarina sem var amma mín. Svo Jósef átti gott samband við föður sinn. Ég var alltaf óbúslega jákvæður og ég talaði svo Jósef, hann talaði svona, hann var alltaf með ákveðna stemmingu, sko. Þakklæðishyggja Guðs. Já, ég var nákvæmlega þannig og átti óbúslega gott samband við ömmu. Og ég lendi, sko, ef ég myndi skrifa ævisögu mína þá geti ég náttúrulega bara ljósritað ævisögu Jósefs og staðfært hana til nútímans. Þannig að saga mín saga Jósefs, sko. Og en þú hins vegar lendir í sem sennilega ennþá erfiðar að glíma við að þú bregst sjálfur, sko. Það ekki sem framseldi þig, ekki alveg, það náttúrulega. Ég brást algjörlega. Já, en samt, sko, þessi aðili
sem varst í svona nánum tengslu við og í svona sterkum tengslu við hafði náttúrulega áhrif á ferilinn sko, með þessu risa trúnaðarbroti sko. Ég átti val hvort ég tæki gikkin eða ekki. Já, og hún átti líka val að gera þetta eða ekki sko, sem að setti það að stað sko. Þannig að það eiginlega val ykkar beggja sem að hefur áhrif á ferilinn sko. Það sko það sem kannski líka í mínum huga sko það skiptir sko, já þetta náttúrulega hlutir, já, þetta náttúrulega flókið mál allt saman, en fyrir mér var á þessum tímapunkti leið og ég næ aftur taki á eigin hugsun. Hvernig ætlar að vinna úr þessu? Ætlar að bera ábyrgð á þessu? Eða ætlar að sigla á milli skers og báru eins og allir aðrir? Nei, ég fylgjandi boðskap sem meira virði en ég og ég ætla að bera ábyrgð á afleiðingum minna eigin gjörða. Það hef ég gert þetta bestu getur. Og sko þegar við komum í þessa stöðu, þá fer maður að kynnast einmitt, sko eins og þessi ágæta manneskja, hún ennþá að reyna að stinga spjótum í mig reglulega. Og fólk sem henni tengist. Sko, sumt fólk allt sífellt fast inn í sínu eigin hugarfangelsi, sínu eigin hugarmyrkri, sínu eigin hatri, og hatur ekkert annað en sjálfshatur, ekkert annað. Þetta læri maður í sjálfskvatningu. Þess vegna var ég að tala ferli sjá hvað að vilja. Ég komst að því þegar ég fór að vinna með eins og hlans hvað reiði, hvaðan kemur reiðin, eða eins og bara þetta, hvað í gangi þegar ég dæmi annað fólk, að þessi góð manneskja, þetta vond manneskja og bla. Þú veist, þegar maður fer onni sko, steinvölurnar onni í kjallananum og skrýður á þeim á hnjánum og þá vaknar einn daginn sko, svolítið sérstök tilfinning. Einn daginn fattar maður þennan 10 ára sem maður var, eða 5 ára, eða 15 ára, þar sem sko heila þvottur hugarkerfana fór að móta mann, þegar andlegt ofbeldi þeirra sem áttu að leiðbanna manni fór að móta mann. Já. Og maður fyrir að býtu, þarna lítill Guðjón sem 10 ára. Hver hann? Hver var hann? Og fyrir að kynnast þessu. Fólk vinnur með þetta hlans í 12-spórakerfinum og í sálfræðimeðferðum. En ferli jákvæðaviljan snýst að gera þetta bara í einrúmi. En þegar þú kynnist þessu, þegar þú sem sagt, ferð að taka sko, sjálfan þig sem hefur verið slitin á samhengi og fer að splæsa honum saman aftur, þá vaknar alveg ofboðslega sterk tilfinning fyrir sjálfinu. Hvers virði sjálfið þetta hvers virði lífgjöfin sjálf hver virði sko, farvegurinn kennslufarvegurinn, örlagafarvegurinn. Og þá smátt og smátt opnast líka fyrir þér, ég get fyrirgefið fólki margt, af því ég líka trúi á heilunina. Ég trúi á hvað kemur út úr sko þessari sjálfsfyrirgefningu. Getur morðinginn í Hraunbæ horfst í augu við sjálfan sig og sagt ég morðingi? Eða mun hann horfa í spegil og segja ég gerði bara eins og átt að gera. Ég fór eftir reglunum. Maðurinn var hættulegur. Hann í sko að firra sjálfan sig ábyrgð? Eins og flestir gera. Já, allir í lögreglunni, þú kemst ekkert í morðingjasveitina nema þessi búið að skrapa þetta allt úr heila búinu hjá þeim með þjöl, sko. Ég lofa þér því að þessi maður getur horfst í augu við sjálfan sig og viðurkennt fyrir sjálfan sig hvað hann og hafið heilunafarveg. En það eru sennilega fleiri en eitt sem að drápa hann, sko. Það eru sennilega 2 eða 3 sem að drápa hann, sko. Já, ég noti þetta bara sem yfirfæra merking. Já. Ég get alveg eins verið að tala Chris Kyle, American Sniper. Hann enda látinn. Já. Bíómynd sem gerð bara til þess að dásama og hefja upp á annan stall morð. Morð á 100 fólks. Hann var drapa á annað 100 manns held ég. Hver á það? Chris Kyle, bíómynd úti núna. Nýkomin út, þetta American Sniper. Hann var leyniskipta í Íraksstríðinu, skrifaði bók það. Já, það verða hetjuvæða morðingjana, það stikkfríliðið, sko. Þú veist, þetta var bara kalldrifjaður morðingi sem gat gert á hans að vera dreginn fyrir lög. Já, hann stikkfrí. Þetta var heita alveg upp í lýðræðissamfélagi. Lýðræðissamfélagi átti að heita að það stæði fyrir eitthvað annað en svona.
Nei, það er það sem er að gerast núna, er að blekkingin er að koma upp á yfirborðið. Og ferillinn byrjaði þegar að bygging 7 hrundi á 9/11. Já. Þá byrjaði ferillinn, sko. Og þú spurðir áðan nefnilega, hvernig getur þetta viðgengist? Hvernig getur þetta viðgengist? Já, hérna spyr ég hlustandi, lægsti launaflokkur Eflingar 201.000 krónur. Þetta er náttúrulega bara skipuleg fátækt, sko. Atvinnuleysisbætur 140. Já. Og þetta er fullt af fólki sem neyðist til þess að vera á atvinnuleysisbótum, eða öryrkjabótum, eða féló. Féló er lægra en atvinnuleysisbætur. Já. Og ef þú ferði ekki eftir hárnákvæmlega reglunum hjá þeim, þá ferðu bara hálfar bætur. Ég hef lent í því einu sinni að það varð misbrestur í 2 mánuði á einhverju reglu. Þá var ég settur á hálfar bætur í 2 mánuði. Ég gerði það til ráðuneytis, já nei. Þeir máttu gera þetta. En hún Heiða vinkona okkar, hún var að deila því að hún er að vinna út á Granda þar sem verður að geyma fólk í ruslagámum. Já. Hún sagði sko að það stundum veikist þetta fólk og það lendir í, þetta er fólk í vanda með líf sitt. Hún sagði að það taki álíka langan tíma að fá sjúkrabíl ofan úr Skógarhlíð út á Granda þegar þetta fólk lendi í vandræðum með heilsu sína og líf, eins og að fá sjúkrabíl frá Skógarhlíðinni til Selfoss. Ég get alveg trúið því. Og þarna er T8 bara komið í gang, sko. Það á að drepa rosalega mikið af Íslendingu núna. Það er planið. Þess vegna er ég að tala ferlinn sjá hvað við vilja, vegna þess að þegar við förum í gegnum sjálfsferðalag, innra sjálfsferðalag og innra uppgjör, og það sem að margir sem kenna sjálfskvatningu segja, þú ferði í innra ferðalag og innra uppgjör og finnur sjálfskvatningu, þá finnur þú getuna til að fyrirgefa, en þú finnur líka ofboðslega mikinn sköpunarkraft. Þú finnur ofboðslega mikinn aðgerðarkraft. Og þú finnur líka valdið, eins og sagt er, til að láta drauma þína rætast. Þú kemst líka í tengsl við hverjir eru þínir raunverulegu draumar. Því sumir af drauminu þínum eru bara keyptir í fjölmiðla. Mér langar að koma með einn punkt, af því þetta tengist. Vegna þess að sko, í dag, ef þú ert inn í dáleiðslu heiminum, þá er líf drykkjumannsins handan við hornið einskis virði. En jakkafattaplebban sem Kastljósi er meira virði. Sjáðu alla elituna, alla fjölmiðla, alla bíómyndir. Það segir sko, þess er mikils virði. Ég horfði til dæmis nýlega, þá var ég að horfa á dokumentari árásina Pearl Harbor. Ég veit ýmislegt árásina Pearl Harbor. Þetta er Sunna að tróðast hérna. Það var sko ég veit líka aðdragandann. Ég veit hvernig Japanum var beinlínis þröngvað út í þetta stríð. Svo ég ætlaði nú bara, því ég hafði ekki lesið það lengi, ætlaði að horfa á bara dokumentari meðan ég var að gera eitthvað annað. Ég næði þetta dokumentari og klukkutíma langt og var nú að vonast eftir að punktar sem ég þekki kemur fram. Nei. 80% af dokumentarínu fókusaði á Roosevelt. Já. Það var allt bara Roosevelt. Það snerist allt Roosevelt. Það var ekkert alla þá sem dói í þennan dag. Það var ekki sagt frá neina, það var bara Roosevelt. Já, það er bara Roosevelt. Ég er sauður. Já, það er tekið náttúrulega, það er settar svona hliðarskífur á fólk eins og er gert við hesta, sko. Ég ætla að sína þessi trailerinn, þetta er Art of War eftir Sun Tzu sem er aðalbókin, sko. Og þetta er hluta til grunnurinn fyrir líka starfi mínu með Frelsi TV, er að sko, þú þekkir þess að sögur alltaf Guðjón, en fyrir hlustendur þá var það þannig að Sun Tzu kom bara til þessa keisar og sagði, þú er með handónitan her, ég skal þjálfa upp herinn hjá þér, þannig að fara hann að vinna einhver orustur, og keisari sagði, já, sjá þessar hallarkettlingar hérna sem eru flissandi og hlæjandi allan daginn, sko, ef þú getur fengið þessar kettlingar til þess að hlýða skipunum, þá færðu djobbið, sko. Og hann raðaði þeim upp hérna þetta er eitthvað svona trailer, hann raðaði þeim upp hérna í salnum hérna,
og síðan sagði þeim, já, heyrðu, farið til hægri og þá hlófa þeir bara, þeir flissuðu sko. Og þar fór ekkert eftir því sem hann sagði og þetta var rosalega fyndið fyrir þær sko. Og þá dregur hann fram sverð og heggur hausinn af þessum tveimur fremstu sem áttu að vera leiðtogarnir. Og síðan fara næstu tvær og þær fylgja öllum skipunum eftir þetta, bara blind sko. Og þetta sko, það ekki einu sinni vita hvað þessi bók gömul, hún 2, 3, 4, 5.000 ára gömul sko. Mér minnir að sér talaði hún sé 500 fyrir Krist, já, ég las hana öðru hvoru á svona milli 20 og 30 svo. Já, það giskað hún sé 2500 ára gömul, en þeir vita þeir ekkert sko. Það svona, en þetta frábær bók og holl til aðlestur og þú ert þá til þess að hugsa. Mér langaði að halda þess áfram af því það sem ég var að reyna að segja líka áðan var að sko þegar maður vaknar ekki til meðvitundur allar blekkingarnar í kringum sig heldur vaknar til sko sjálfs mikilvægis og fullt af fólki sem ekki hugmynd hvers virði það þú segir í mannesku, hver ert þú? Já, ég heiti Jónas og ég smiður. Nei, hver ertu? Fólk á ofsalega erfitt með að svara þessari spurningu. Ég var einnig ekki að spyrja hvað þú værir, ég var að spyrja hver þú værir. Já, og þegar maður fer í gegnum svona innri ferðalag, þá finnur maður svarið við þessari spurningu. Mitt uppáhaldssvar ég veit það ekki. Það fyrir ekki ádýrtrendar, en ok. Já, bara þú veist, ég óskilgreindur, manstu vatnið í ánni eða vatnið í glasinu? Já, já. Þú veist, að sko þegar þú finnur að allt mannslíf mikilvægt, það alveg mikilvægt mannslífið á ISIL-hermanninum í Írak eins og á þér. En vissir þú að öll svona fljót og svona, já, öll fljót að þau fara í tölunni 2,61. Það starffræði formúla sem er 2,61. Já, ég þekki töluna. Já. Ég held að verið 1,61. Það getur verið, ég bara að taka þetta frá minni, en það er til tala sem að stemmir við öll svona fljót. Ég hefði gaman að vita meira þetta. Já. Ef þú finnur eitthvað þetta og máttu posta því á mig. Já, þetta lærði ég í trading-vídeói með einhverjum gaur sem heitir William. Þetta minnir mig á gullna samhengis, en það 0,6 á móti 1,6. Hérna þessi gaur. Hann heitir Bill Williams. Hann einmitt með fyrirlestur trading á netinu. The Practical Fractal. Og þar talar hann þessa tölu, ég man ekki nákvæmlega hversu tala kemur, en hann útskýra það í þessu myndbandi. Já, ég búin að sem nú hérna hjá okkur frelsurum mjög stutt, þetta ekki nema klukkutími. Já, eiginlega óstutt. Já, þetta eiginlega gjörsamlega gagnlaust, klukkutíma myndbandi ekki að segja manni neitt. Sko. Ég vona að tala þetta í vettur, ég tekið einmitt eftir því að fólk sífellt meira líka að pósta myndböndum sem eru löng. Ég nenni ekki að kíkja á eitthvað sem bara korter. Nei, ekki heldur, ég leita að löngum myndböndum. Ég vil bara fá að vita eitthvað. Já, og líka ég er ofta að vinna með þeim, sko. Já. Það ekki eins og ég siti alveg bara og rýna á þau. Svo ef það kemur eitthvað, sko, svo heyrir maður að það var eitthvað merkilegt, þá spila ég það aftur, sko. Já, ég neðurhala alveg grimt svona dóti. Geimi það bara. Já, ég horfa á allt bara á YouTube reyndar, ég hala ekkert niður. Já, mér gott að vita ég á það á disk. Þannig listin minn sko, ég sé eitthvað, já, niðurhal, sé eitthvað, já, niðurhal. Ég núna með eitthvað 300 í listan sem niðurhöluð og býða bara. Já, ég horfi á svona 1 til 4 á dag. Já. Bara eftir atvikum. En það gott fyrir fólk að hugsa út í þetta með það sem ég að tala innra ferðalag og sjálfsspegil og rýna í sjálfan sig og átta sig á. Ég finnst það gott, kona sem ég umgekkst einu sinni sem að hún hafði búið í Þýskalandi og einmitt á tímum Austur-Þýskalands
Hún sagði, ég hugsa oft það þegar menn voru að fordæma sko landamæraverðina sem voru að skjóta á samborgara sína fyrir að reyna að klifra yfir vegginn. Hún sagði, ég hugsa oft það, ef ég væri fædd í Austur-Þýskalandi og hefði gengið í herinn, hefði ég þá hleypt af, eins og þeir. Og fólk segja, já, nei, býttu líkt á allt fólkið sem að fer í hermannabúning og fer í vinnu og hleypir af. Líkt á alla lögregluþjónana sem eru tilbúin að spreyta piparúða framan í þig í samborgara sína. Fyrir hvað? Fyrir að kasta grjóti í rúðu. Hvers verið ein rúða? Það má skipta hana á morgun. Já, að reynda íslensku mótmælandunir voru náttúrulega sýnd af sér alveg einstakann karakter þegar þeir gengu á milli mótmælanda og lögreglu, sko. Lögreglan þessa daga var algjörlega óþarfi. Algjörlega óþarfi. Það var nóg að hafa lögreglu þjóna innanum bara til þess að svona minna og heyrðu gangið friðsamlega fram. Íslendingar eru þannig. En það voru náttúrulega fullt af fólki úr lögregluskólanum og provokators út allt. Það var eiginlega liðið sem var með mest vandræði. En sennilega þeir sem hafa kastað grjótinu hafa verið lögregluskólamenn, sko. Akkurát, og það er nefnilega, sálfræði er lúmsk. Ef fólk átt að sjá því, þegar óeirðarlögregla mætir á staðinn, þá fer fólk sjálfkrafa að hugsa, já, heyrðu, það verður eitthvað í gangi og það fer inn í dáleysluna. Má ég koma með eitt punkt dáleyslu sem fer fram hjá fólki? Og því ég er advokat þess að fólk slökkvi algjörlega á sjónvarpinu, fleigi því. Þegar þú lokar augunum og býr til fantasíu, dagdrauma eða planar morgundaginn, þá notarðu getu heilans til að búa til mynd í huganum. Þegar þú horfir á sjónvarp og horfir á sögu í sjónvarpi, þá ertu að nota sömu heilastöðvar. Og þegar þú horfir vist mikið á sjónvarp, þá missuru getuna til að geta framlengt þínar eigin hugarmyndir og þú verður háður því að fá hann að mata það. Og þannig er hægt að stjórna hugsuninni. Þetta veit fólk ekki og því finnst það mér að segja fávitalegt að segja svona. Ég get ekki slökkt á sjónvarpinu. Einmitt, af hverju getur ekki slökkt á sjónvarpinu? Þú getur lokað bókinni, þú getur slökkt á útvarpstækinu, en þú getur ekki slökkt á sjónvarpinu. Af hverju? Hefur heyrt talað subliminal suggestion? Það er búið að vera að rannsaka subliminal suggestion í meira en öld. Hvernig má stjórna hugsun fólks með því að gefa eitthvað í skyn svo laumulega og takir ekki eftir því? Derren Brown gerði frábæra þætti þetta. Já. Þetta bara eitthvað vitleysa sem nei, að myndi nú enginn gera svoleiðis. Nei, þú myndir ekki gera svoleiðis. En þið búið að dáleiða þig til að halda að þú myndir ekki gera svoleiðis. En gekkst út á götu þegar þú horfðir á nágrannaðinn borin út og sagðir nei, þá ekki að bera fólk út af heimili sínu. Já. Maður á ekki skipta sér af. Já, en sko, sjónvarpið er náttúrulega stóriðja í heilaþvotti, sko. Já. Heilaþvottar stóriðja. En sjáðu hvað þarf lítið ljós í þetta myrka herbyggi til þess að kveikja stórt ljós. Ég held að frelsi sé þvílíkt mótvægi við. Hvað er ég að berjast við marga milljarða í fjölmiðlum? Já, sko, það er eitt af því, sko, þegar þú byrjaði með þættina þína, sko, það fyrsta sem ég hugsaði var bara eins og allir ég byrja hvað, ánæður með, þú veist, maður byrjar á að, þú veist, vera á Varbergi, svo sem maður djöfull maður ánæður með þetta, og maður fylgist með, af því að, sko, eins og með fyrir mig, sem byrjaði að vera gagnrýninn þegar ég var 14 ára, þegar ég las Falið vald, síðan þegar ég er í vottunum 20-23, þeir gefa út tímaritið Vaknið, sem er samsæringatímarit, þeir eru að fylgjast með fullt af hlutum sem að hvergir í meginmiðlum, og það er ekkert endilega út frá trúni, þetta er trúin með, en það er bara svona, það er reynt að hafa það eins almennt og hægt er. Þannig þarna fæ ég mótun, vertu á Varbergi, rýndu í hlutina, tengdu punktana. Síðan líður tíminn og maður lendir í þessu og fyrir að gera þetta og svona. Þannig að þegar ég fyrir að horfa á þín myndskeið, þá ert þú að tala fullt af hlutum sem ég var áður búin að kynna mér, eða lesum eða heyra. Og þá heldur maður áfram að sko horfa. Þeir sem byrja, það sem ég reyna að segja
það kemur einhver og sér 2-3 myndskeið. Þú ert að segja eitthvað sem hann hefur aldrei heyrt hann bara breytist í harmagettu og bara, helvitis vilsa. En þegar þú kemur inn á punkta aftur og aftur og ert að koma inn á punkta sem fólk þekkir, þá kemur það aftur og horfir aftur og horfir aftur. Og þess vegna ég svo ánægður með Frelsi TV, að því ég þekkti strax svo margt sem þú varst að fjalla. Svo líka margt sem þú komst með sem ég þekkti ekki og fékk mig til þess að grúska meira. Þannig verður til cohesion eða eins konar samfélag. Og maður heldur sér við efni og maður segir, heyrðu, það eru fleiri en ég sem sjá. Ég að sjá athugasemdir, fólk sem eru í vinalista bæði hjá mér og þér á Facebook, fólk sem að segja ég svo ánægður að sjá þetta. Ég fikk bara athugasemd í gær frá einni konu eða í fyrradag, þar sem hún kom eina litla athugasemd, ég vil ekki hafa það eftir, en í athugasemdinni kom í ljós og hún var búin að fatta hluti sem ég eiginlega ekkert skrifa þeim. Eða, þú veist, að hún búin að fatta í punktunum mínum undirtón sem ég sé varla sjálfur. Já, við að, þú veist, þetta fullt af fólki sem að hugsa hluti, svo kemur fram gaur eins og þú og segir, heyrðu, ég að sjá þetta, ég að sjá þetta, ég að sjá þetta, ég að sjá þetta. Sko, vissulega ertu að opna augu okkar fyrir mörgu, en þú ert líka rödd þess sem við vorum að hugsa í einrúmi. Ertu að sjá hvað ég á við? Já, já. Ég er líka svolítið beittur, sko, og svolítið harður við fólk, sko. Þetta mikilvægt, þannig að sko, þegar þú ert búin að vera eins og núna, þegar ekki verða 2 ár sem þú byrjaðir. 1. apríl 2013. Þá sé 1. apríl. Það var með vilja, sko. Ok. Ég beið í nokkra daga með að stofna rásina til þess að ná deginum, sko. Og næsta skref, þegar ég tók næsta ég er ánægður skref, var að þú heldur áfram. Þú heldur áfram, þú heldur áfram, þú heldur yfir efnið. Ég til þess með mitt, bæði Godswill og ferlið og þjóðveldið. Ég oft búin að hætta eða hendur svo til hliðar eða fara út í eitthvað annað. Ég ekki consistently með mín dæmi. Jú, ég með consistent með 70 en að því ég ekki að halda neinu við efnið. Og ég hef jafnvel lokað prófílunum mínum eða farið í fílu eða whatever. Þú veist, consistently, þá ertu Frelsi TV er þarna og smátt venst maður því Frelsi TV er eina mótvægið við heila þvotta spunana í samfélaginu hérna heima. Ég var bara að skrifa þetta á, held ég, fyrir örfáum dögum. Það er bara spunani og Frelsi TV. Hvort sem þú hefur rétt fyrir þér með það sem þú ert að segja það ekki, þá ert að sýna, heyrðu, það til annað sjónarhorn. Og svo ekki ég og sem kannski til 3. sjónarhorni. Þetta er ofsalega mikilvægt. Halleluja. Það var hlustandi að segja hérna að ég hefði komið á hlaðvarp í Kjarnanum. Frelsi TV, ég hefði komið þar, ég er að reyna að finna það. Ok. Já, annars er ég ekkert upptekinn að því að vera heimsfrægur í heita pottinum, sko. Nei, en Frelsi TV er mjög mikilvæg rödd, ég er bara að segja það. Já. Ég ætlaði bara ekki að hæla þér í liðinu, ég var að reyna að hæla þér ekki. Að reyna að fara svona fínt í það, þannig að ég ámennist ekki. Er eitthvað áhorf á okkur í kvöld? Hvað erum við búin að vera lengi? 3 tíma? Þetta er bara góð. Þetta er bara inngangurinn, eða ekki? Ég er eitthvað svolítið þreyttur, það tók svolítið úr mér að því að ég var sko frá 11 til 3 í enska hjá CIA-liðinu, sko. Ég hveti til að taka þetta með samsæri aldarinnar á ensku. Já. Og endilega tengja það við hann hérna, Mike C. Rupert. Hann var kallinn, sko. Michael C. Rupert. Já. Þannig að ég sendi þér link, manstu? Já. Ég sendi þér það bara með viðtali þar sem Abbi Martin gerði nokkuð minningarorðum hann. Já, ég held ég ekki hort á það. Michael C. Rupert var sá sem fletti fyrst ofan af eiturlyfjainnflutningi CIA.
Já, einmitt, ég hef hlustað á nokkuð marga með það sko. Já, alveg þetta, ég man að þú settir það inn á vídeo, var það ekki bara eða? Ég man ekki hvað ég setti linkin í það, bara ég held svolítið upp á, sko að því að Abbi Martin, hún myndist á hann, hún hafði þekkt hann. Já, það er svo rosalega margir sorsar fyrir þessum eiturlyfja starfsemi í Afganistan, í gegnum Tyrkland, upp í Bretland. Sibyl Edmond talar þetta. Þetta er orðið bara staðreind sko. Já, ég átti mig á því. Það er ástæða fyrir ég að minnast á Rúbert. Rúbert hefur þann einstaka hæfileika ef maður vekur athygli á þessu að ef menn fara að grúska í öllu því sem hann var að tala eins og til dæmis varandi crude peak oil, hann var mjög mikið að tala peak oil árið áður en hann dó. Já, alveg hann er sko, hann var á rétti, nú man ég þetta görnum, þú segir þetta, hann er á réttri blaðsíðu með CIA og eiturlyfja smyglið. En hann er algjörlega út í mófa með peak oil. Já, ég er ekki að segja hann hafi rétt fyrir sig með það. Nei, hann er alveg að því að sko, allt sem að þið hefur verið sagt olíu er lygi. Olía endurnýja sig og jörðin framleiðir olíu stanslaust. Já, þú hefur talað þetta og ég er með þetta einhvers staðar hérna á bak við eyrað. Ég ætlaði að grúska betur í þessu. En ég langar líka að grúska betur í hvað þetta helvitis fracking er. Ég veit að mikið af fólki er reitt út af fracking og treystir því ekki. Já, en aðtöða það, fracking sannar þessa kenningu mína. Af því að fracking með því að drulla einhverju sulli ofan í jörðina býr til olíu. Þetta er eitthvað sem meikar ekki sens. En Rúbert var náttúrulega opbúslega sterk rödd að fjalla fullt af hlutum. Og það er einmitt í góðu viðtali við hann, þar sem hann benti mér á. Ég hélt að hjólbarðar væri framleiddir úr gúmítrjá. Já, þeir náttúrulega framleiddir olíu líka, eða ekki? Þeir eru nánast algjörlega framleiddir olíu. Já. Og fyrir standard hjólbarða, fyrir fólksbíl, þá fara 7 gallon í hvern hjólbarða af crude oil. Fólk veit þetta ekki. Nei. Og fólk er ekki að pæla í, sko, það er einhver hreyfing núna, já, sko, Evrópusambandið, bara nota bréfpoka í stórverslunum. Hættu að nota plastpoka, þeir eru mengandi. Plastpokar eru 0,001% af allri þeirri olíu sem fer í að framleiða plast. Plast er allstaðar. Og við vitum að þegar plast fer inn í gegnum líkamann á þér, að þá býr hann til gervi feromón. Estrogen. Það er margransakað að það sem mikið af plasti fer í gegnum til dæmis vötn, þar sem að kemur 1 til 3 ein kynslóð af fiski á ári, að á 10 árum þá fer það að fá gelda vanskapaða fiskistofna. Já, það er bisfenol A. Við erum allt frá því að sjá þetta á okkur. Það er bisfenol A, sko. Það er... Við þurfum að hugsa miklu meira en bara hernaðarsamsærin. Við þurfum líka átt okkur á því að það er miklu fleira í gangi. Eins og svikamillanum þetta C2O skatta. Já. Sú svikamilla er líka hrynja núna. Sko, já, og það er fullt af fólki að fylgjast með henni. Ég skil ekki alveg þá svikamillu. Jesse Ventura útskýrði hana mjög vel í einum af þáttunum sínum conspiracy theory. Hvað svo sem mönnum finnst Jesse Ventura, þá fór hann svolítið vel yfir það landslag, en ég finn ekki þáttinn. Þátturinn er nánast ófinnanlegur. Já. Veist? Og hann opnaði svolítið, það er einhver gaur sem býr í Shanghai sem að hirða alla milljarðana af þessu samsæri. Gaur sem vann hjá Sameinuðu þjóðunum. En ég bara finn ekki aftur. Hvað er það að segja? Hvað segir þau? Singapúr? Já, Shanghai eða eitthvað. Þetta er gaur sem var hjá Sameinuðu þjóðunum þegar Al Gore var að koma þess á. Al Gore er að stórgræða á þessu líka. Já, gerðu þeir hérna Agenda 21 eða hvað? Ég bara veit það ekki. Ég sá hann þátt bara á Ganni í hitti fyrra og hugsaði bara, já, þetta er áhugavert. En svo finn ég ekki helviti þáttinn. Árans þáttinn, já. En hann er ekki á YouTube, það er nokkra klippur til á YouTube. Já. Og ég finn ekki gott efni þetta og þetta er áhugavert. Vegna þess að sko, það er áhugavert þegar sko, það er komin eitthvað svona, já, CO2 emission og CO2 tax og bla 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 og já, þetta er náttúrulega allt mjög gott, sko, já, þú veist, andrúmsloft er að hitna, já, þetta er mjög gott, sko, já, ósonlagið, þú veist, já, heyrðu, hvað er í sjónvarpinu í kvöld, já, þetta er fínt, sko, já, góð mynd þarna, já, heyrðu, snakk, elskan mín.
Já, það úr hertri olíu? Já, það allt í lagi. Já. Fólk veit ekki neitt. Það er náttúrulega, sko, það verður náttúrulega líka að taka fram að það er engar smá heilaþvottavélar í gangi og lyfjagjöf í gegnum matinn og þannig að fólk er náttúrulega bara á orkun, sko, en fólk verður náttúrulega að hrista sig út úr þessum viðbjóði, sko. Þú getur ekki verið sívæland að þú sért alltaf svo slappur og éta bara McDonald's daginn út á daginn, sko. Já, ég ætla að benda á eitt sem nánast engin samsæringur bendir á. Ég var 2 ókeypis samsæri í kvöld eða eitthvað. Varstu í samsærið? Nei, gott, já, með landhelgina. Já, nei, það er gamalt samsæri. Já. Ég gaf þér nú 8 vikur til að gera myndbanduna, áður en ég gerði myndbanduna. Já, það kom fram í myndbandi hjá mér. Já, ok. Ég gerði ekki sér myndbanduna, sko. Það var, byrjum við, hvað var það? Og það er gleymt, það er eitthvað mjög djúpt að því, sko. Já, nei, það er nú bara, en það virðist vera, já, þegar ég var að tala Art of War áðan, sko, það var eins og Markus sagði við, útvarp sögu, þegar MH17 fór niður. Þá sagði hann strax leið og ég sá fréttina og hugsaði, betur, hvað segir Axel þetta? Já. Ef það er eitthvað sem er óvenjulegt, þá vill fólk vita hvað ég hefur málið að segja. Ég veit að þú ert að pæla í þessu flugslýsi í Tævan. Ég sá sko bara stutt take hjá þér á það og þegar ég horfði á hvernig þetta myndskot af flugvélina fara niður með, ég trúi þess ekki. Já, það er alveg borðleggjandi, sko. En það er svolítið, þú hefur séð hvernig þeir eru að skriðtakla með þarna leyniþjónustu menninir eða? Nei, ég ætti að kíkja á því. Ég vissi ekki af þessu fyrir bara í dag. Og þú er lent þarna í. Undir komment, þú sér það í kommentunum og þar er svolítið stríð, sko. En ég veit að ef þú gerir þetta, ég er alveg viss að þú gerir þetta á ensku samsæri aldarinnar og tenginguna hérna á Íslandi og þá færðu áhorf. Já, það er líka spurning, reyndar sko, ég þarf aðeins ég þarf aðeins að hafa aðra ritstjórnarstefnu á Scandinavian Report, sko. Jú. En breyttu bara það er spurning hvort ég geri enskt myndband á Frelsi TV þetta mál, sko. Breyttu bara titlinum í lögreglan flytur netulif. Já, ég er með Scandinavian Report í annari vinnslu, sko. Þannig að ég get ekki sett það þar inn, sko. Nei. Já, þar er ég að gera á svo ólík mið, sko. Ef ég fer að tala svona lokal mál á Íslandi og eitthvað svona eldgömul sakamál, það er ekki alveg í syngi, sko. Nei, en þess vegna var ég að tengja þetta með Rúbert og hvað er að gerast á heimsvísu og tengingunum á Afganistan. Já. Vegna þess að þá var svo stutt í að tengja þig áfram með Rockefeller og þessar global stefnu og bólusetningar æðið. Já, þarna kom samsærið sem ég ætlaði að gefa þér, það sem enginn er að sjá. Já. Sko, margir að horfa á til dæmis eins og Rockefeller á alla olíuna. Nei, Rockefeller á ekkert í olíunni. Sáðu til að Sádi-Arabíu, þeir þjóðnýttu olíulindirnar, hvað 76 eða 78? Sádi-Arabíu þjóðnýttu olíulindirnar, þetta er mjög víðar sem að olíulindirnar voru þjóðnýttar. Það er nú bara elitan sem er skýrgreind sem Sádi-Arabar, restin er bara skýrgreind sem fávitar, sko. En tattu nætti því eins og með Venezuela, ég fór að veðja í Venezuela þegar Hugo Chávez var að stríða og hrekkja Bandaríkjamönnum og hann þjóðnýtti olíulindirnar, en það skiptir engu máli þó þjóðnýttir olíulindirnar. Það skiptir engu máli þó að norðmenn hafi þjóðnýtt sínar olíulindir. Það er ekki olíulindirnar sem að gera auðinn. Nei, það er náttúrulega, í Noregi er svona lífeyrissjóðsflétta, sko. Það er alltaf verið sagt, já, þetta er góðu lífeyri fyrir normenn, svo stelur elitan öllu. Og olíusjóðurinn er algjörlega á hausnum, þessna er... Á hverju hvílir grundvöllur Rockefeller-auðsins? Ef það er ekki olíulindirnar.
Það ógnarstjórn og einræðis, þeir eru þrælahaldarnir og náttúrulega það er peningaprentunin. Þar liggur auðurinn, sko. Ekki á Rockefeller, nei. Það er hjá Rothschild. Nei, Rockefeller, þeir eiga allir í Seðlabanka dæminu, sko. Rothschild fjármagnaði Rockefeller í gegnum J.P. Morgan. J.P. Morgan fjármagnaði Tesla tíma en dró svo krumluna tilbaka og eyðilagði Tesla þegar Tesla var hættulegur. Já, ég held að þetta lið er allt saman bara með joint checking account á prentvélarunum, sko. Það er ekki þetta að gera upp á milli slummunar, sko. Ég vil gefa þér hint. Hvað þegar að Ísland fékk sjálfstæði 1916-18, hvað var það fyrsta sem var stofnað á Íslandi til að tryggja sjálfstæði landsins? Seðlabankinn á þetta? Nei. Hver var undirstaðan í gamla sáttmála 1262? Nú þarf þetta að fræða mig. 1/3 af gamla sáttmála snerist það að Noregskonungur lofaði reglulegum skipagöngum til landsins. Já. Sko þjóðveldið tapaði fyrir Noregskonungi og Sturlungum vegna þess að skipagöngur lokuðust. Það eru samskipti og flutningar sem tryggja valdið. Það fyrsta sem var gert hérna í kringum 1910 til 1920 var að stofna Eimskipafélag Íslands og tryggja það. Strax eftir stríð, þegar þotur koma fram, þá snerist allur kraftur elítunar og þeir sem var kallað kolkrabbin eða fjölskyldurnar 14, sem enginn veit hverjar eru, að það snerist allt að tryggja yfirráð yfir Eimskip og loftleiðum og að tryggja einokun á því. Hvað var það næsta þegar landsíminn kemur? Það var að tryggja einokun og yfirráð yfir samskiptaleiðinni í gegnum símann. Rockefeller og Standard Oil tryggði allsstaðar sem hann gat yfirráð yfir olíuhreinsunarstöðvunum og flutningaleiðunum fyrir olíunum. Þetta er það sem að tryggja. Það er náttúrulega stríðið Úkraínu snýst stærstur hluta olíuleiðslurnar. Og eins og hún Sibyl segir hérna í vestur Kína, Xinjiang eða eitthvað svoleiðis, þar eru þeir að destabilisera í Kína, NATO-drullumallið, og það er til þess að koma olíuleiðslum, sko. Þannig ef þú rekur olíuleiðslunar og gullið og drastlið, þá sérðu að það er allstaðar verið að múslimar trillast allstaðar það sem stendur til að leggja olíuleiðslu. Nákvæmlega, og sko það er verið að tala olíuleiðsluna í Sýrlandi, að það stríði þar snúast hana. Það er margir sem vita að Kína stóð í því árum saman að leggja þjóðveg í gegnum Xinjiang, norðvestur héraðinu í Kína, niður til hafnarborgarinnar í Islamabad, í Pakistan. Kína hefur verið að stuðla að því að hvetja til hagkvæmra viðskipta fyrir smáiðnaðinn í Pakistan. Kínverjar vita hvað viðskipti eru. Margir eru hræddir Kínagríluna, já, Kína fer í stríði Bandaríkin og Kína fer í stríði í Afríku, bla bla bla. Kína hefur engan áhuga á landvinningum. Þess að Kínverjar eru búin að vita frá dögum Sun Tzu að yfirráð snúast viðskipti. Veist, fólk er ekki að tengja punkta svo upptekja grípunum en völd snúast að stjórna samskiptaæðum. Samskiptaæðarnar, rómversku vegirnir, eru það sem tryggði rómverska veldið. Þegar Persaveldi var og hét, það snerist allt sko, persneska veginn sem var lagður þvert í gegnum Persaveldi. Þetta sjáum við náttúrulega í Ísrael og Gaza, þar er allir skipt upp með vegum, sko, og Palestínin megi ekki labba yfir vegina, sko. Sko, það er ekkert ástæðulausu. Fjölmiðlar, þeir benda aldrei á flutningaleiðirnar, aðflutningsleiðirnar, samskiptaleiðirnar. Þarna er valdið. Fjölmiðillinn náttúrulega eins og gaur sem stendur í miðbæ Reykjavíkur og það er alltaf verið að spurja, eða stendur hérna í Árbænum og fólk kemur alltaf til hans og spyr, já, heyrðu,
hvar fer ég til Selfoss og það vísar honum alltaf í gegnum Mósesbæinn, sko. Já, ég sjá það bara. Það fjölmiðlarnir, sko, og fólk fer aftur og aftur, svo keyrir fólk bara hringinn, sko, í einhverja vitleysu og er bara, veist, enda bara í einhverju vitleysu, sko. Byggist allt á aðflutningsleiðum. Já. En þetta sést ekki. Out of sight, out of mind, úr augsýn. Það er erfitt að sjá þetta. Hvað gerist, sko, hver stjórnar rafmagninu á Íslandi? Þú veist, það er hitt. Þetta snýst líka um orku. Já. En hérna, manstu hjá Harmageddonu þegar ég sagði, sko, hver tók gullið í Líbíu og... Já, þeir vildi ekki tala. Þeir þorði ekki að fara út í þetta. Nei. Annarkvort vissu þeir ekkert um þetta eða þorði ekki að tala um þetta. Ég held þeir viti ekkert um þetta. Þeir eru bara með fréttaveituna frá Rothschild, sko, sem Reuters og þetta dröst. Og það skuggalega að þeir trúa því sem sjálfum segir. Já, það er náttúrulega bara dæmi sofandi úrlinga, sko. En manstu þegar ég kom í þáttinu þeir út af MH17? Ég held ég hef ekki heyrt þann þátt. Nei, ég vissi nú ekki hvert alltaf að fara þá, sko. En þá hérna... En á hverju vildu þeir þá tala við þig aftur núna? Hvað er þeir búin að tala oft við þig? Það er náttúrulega hlustundur að pressa á það, sko. Það er fullt af fólki sem að segja bara, byrju, hverju talaði ekki á Axel? Hvað er í gangi með ykkur? Það er rosalega mikið af hlustendum sem að, veist, eins og með Harmageddonnar, veist, ef það er loka á mig, þá þykir fólki það grunsamlegt og þá finna þeir þrýsting. Já. Og þess vegna er það að reyna að sita á sér að vera ekki of dónalegir, sko. Eins og næsta viðtal á undan, þá fóru þeir algjöra yfir línuna, sko. Og hérna, ég er náttúrulega bara því meira sem þeir fara yfir línuna, því meira styrkist ég, sko. Bara. Veist, þeir halda að ég fara alltaf bara fram á bað og gráti eftir þessi viðtal eða eitthvað, sko. Þetta, veist, ég er nú með þykkari skráp en það, sko. En það var einmitt með MH17 þegar ég var í þættinu hjá þeim. Þá komum við með aðeins, þú veist, þeir eru með mörg viðtöl svona, eða svona viðtalsskot í þættinum. Já. Svo komum við með í síðasta slotti, þá voru þau búin að draga ykkur að lufsu úr fréttadeildinni á sér. Og hún bara, strákur, sko, gaur ykkur, og hann bara þuldi upp eins og páfagaukur. Já, þetta voru búkmissel 17289, það sást númerið á búkmisselinu, það var þetta, og það var hérna, það er rússar sem eiga svoleiðis, það var engin annar rússi svona, þetta var svona Morfís stíll á þessu, sko. Hann þuldi bara svona eins og páfagauks fáviti, alls konar staðarendir, ekki neinu samvengi við neitt, eða bara, veist þú, hefði getað fengið páfagauks að gera þetta, sko. Sem að sannar náttúrulega kenninguna mín aftur. Ég var að því að það varst búin að hóa í mig í dag hvort að við myndum taka snúning í kvöld. Já. Var eitthvað svona klukkutíma áður en við komum online, þá var ég eitthvað að grúska og drepa tíman og leggja kapal og já, ok, svo sá ég eitthvað á YouTube, heyrðu, viðtal við hana hérna Trúdúl, hérna ekki Trúdúl sem var einkaritari Hitlers. Já. Ég sá eitthvað þannig, já, þetta var svona korter, en ég hugsaði, ég ætla að sjá viðtal við hana. Af því að, veist, hún er áhugaverð kona. Og hérna, á 14 mínútum viðtali, þá held ég að hafi farið 8 mínútur bara í svona, yes, Hitler was an evil monster who did this and did that og bla bla bla. Og það var algjörlega bara, og það var gert með músík og myndum og myndskeiðum og alls konar dót. Ég fekk 6 mínútur af viðtali við Trúdúl og það var bara klippt út. Það var algjörlega klippt út. Hún mátti ekki segja neitt jákvætt. Það var bara, þetta er djöfullinn. Þetta var bara stjórnmálamaður. Churchill var líka stjórnmálamaður. Hvor framdi meira stríðshryðjuverkum. Þú ert bara fasisti! Já, það sem er svo scary, þetta er allt saman borðleggjandi núna. Þú þarft ekki að leggjast í djúpar sagfræði rannsóknir til þess að finna þetta. Og meira þess að svona sagfræðingar landsins og þeir sem telja sig verið einhverja sögu spekulanda vita ekkert í sinn haus. Já, ég sá nú góða grein einmitt, sko, afmælisdagur frelsunar Auschwitz núna nýlega, 70 ár frá frelsun Auschwitz. Sá mjög góða íslenska grein eftir íslenska sagfræðing sem við þekkjum báðir. Það sem hann fór mjög vel yfir söguna, mjög vel og mjög fín grein. Já, hann er náttúrulega glaðvaknaður, sko, eftir að hafa talað við mig 2-3 ár.
og það var samt áhugavert með greinu og ég geymdi hana vegna þess að ég ætla að fara hans betur ofan í hana því að hún var mjög vel gerð og hann tók fullt af góðum punktum fram. En í heimildunum, þegar ég fór að skoða þess býtu sumar heimildirnar sem hann var að fara eftir, hef ég heyrt minnst á hjá revisionistum. Og hérna sakfræðingur, hann fer hún í heimildir og hann kannski veit ekki að 85–95% af þeim heimildum eru bara þær sem eru samþykktar af elitunni. En svo eru jaðar sakfræðingar sem ýtt til hliðar eins og David Irving. Ernst Sundell ég dáist þvílíkt af þessu manni. Ég ætla ekkert að tjá mig hvort ég sé sammála honum eða ekki. Ég hef margoft sagt ég trúi því að Holocaust hafi farið fram. En þá getur við alveg verið að tala Dresden, sko, eða Hiroshima og Nagasaki, sko. Já, sko, fyrir mér skiptir líka öllu máli hvort það var þessi stríðsglæpur eða annar stríðsglæpur. Það sem skiptir máli fyrir mér hvort það verið að fangelsa menn fyrir að segja skoðanir sínar. Það eitthvað sem ég get ekki samþykkt. En ætlar það að skemma stikkfríð fyrir elitunni? En sko, þetta það sem allt snýst um. Sko, David Irving, pælum aðeins í einu. Nú hefur David Irving verið sko dímoniseraður í 20 ár og hann hefur margoft sagt ég ekki Holocaust revisionist og ég heldur ekki Holocaust denier. Hann hefur margoft haldið þessu fram, en hann fær hvergi rökstyðja það. Ég hef eins og hort á svo mikið af fyrirlesturum með honum og kynnt mér það mikið af skrifunum hans að ég veit að þetta rétt. Hann hvorki revisionisti né denier. Ég veit það. En bíddu nú hægur. Jafn mikið og hann dímoniseraður fyrir sumt sem hann hefur sagt. Þá alveg litið fram hjá tvennu sem hann hefur sko að því heimurinn, þessi vitfirti heimur, hann fattar ekki alltaf sjálfan sig. Veistu á hverju menn vita eitthvað loftárásina í Dresden? Veistu hver höfuðpaurinn í rannsóknarvinnu á loftárásina í Dresden? Það Irving eða? David Irving, já. Hann skrifaði bók, ég man ekki hvort það var 63, það var á bilinu 60–65, sem hann gefur út bókina loftárásina í Dresden. Þú getur niðurhalað henni af vefsíðunni hans, fpp.co.uk. Þú getur niðurhalað öllu bókunum hans, meira að segja Hitlers War, sem alveg geggjuð bók. Nánast allumræða í heiminum í dag sko vanþóknun fólks á loftárásinni á Dresden. Nýjustu heimildir gefa til kynna að það gæti hafa verið 500.000 manns drepnir innan þennan sólarhring. Sumir segja 100.000. Illugi Jökuls var eitthvað nýlega að tala að þetta væri nú vafasamt. Margar tölur, en það eru misjafnar upplýsingar þetta. David Irving var á bakvið þetta. Að draga þetta fram. Taktu nú vel eftir einu. Núna, sko, ég hef stundum séð menn tala sko núklear rannsóknirnar í Þýskalandi. Þú veist, að hérna kjarnorku áætlunina þýsku. Og ég hef nefnilega séð menn vitna í að sko Hitler hafi ekki viljað að þeir framleiðu sprengju, þeir hafi viljað framleiða vél fyrir kafbátana og fyrir raforkuframleiðslu. En látum liggja mér í hluta. Ég var eitthvað að pæla í þessu núna í haust og ég hugsaði ef einhver veit þetta, hvort þetta sé rétt eða ekki, þá það David Irving. Það engin sagnfræðingur sem hefur rannsakað síðari heimsstyrjöldina eins ítarlega á hann. En bíddu nú hægur, ég skrifaði David Irving. Ég bara fór inn á Focal Point Publishing og sendi honum tölvupóst og spurði eitthvað til góðar heimildir fyrir mig til að rannsaka hvað var í gangi með kjarnorkurannsóknir Þjóðverja. Og David Irving svaraði mér daginn eftir. Hann hefur sagt það í viðtölum að hann lesi allan tölvupóst sem hann fær. Já. Hann skrifaði bara 2 línur. Ég gaf út bók þetta 1967. Heyrðu, ég fór inn á vefsíðuna, það fpp.co.uk. Og ég sýni það á skjánum, þú veist að ég stundum að sér á skjáin, sko. Svo ég fer inn á vefsíðuna hjá David Irving og ég grúska í bókunum hans og finn þessa bók kjarnorku áætlun Þjóðverja í stríðinu og niðurhala henni. Og sko hann leyfir fólki að niðurhala frítt. Svo að ég ákvað að ég ætla að lesa þessa bók og
og bókin og aðra bók sem ég ætla að lesa líka, svo ég ákvaða að senda honum donation fyrir þessum 2 bókum. Svo ég bara niðurhalaði þeim og borgaði þær. En því að, þú veist, það svona, maður á að sýna fólki virðingu þegar það að gefa eitthvað frýtt út á vefnum, sko, og beður donations í staðinn. Og hlustendur muna það að styrkja Frelsi TV. Já, og styrkja Guðjón TV. Ég þarf eitthvað. Jú, já, það eru allir eitthvað fyrir sín ótt, sem við leggjum í þetta. Og minna á Morris, hann var eitthvað að tala um að hann væri komin á hausinn að núti. Ef einhver á okkar fólki að fylgjast með Morris, að senda honum 1000 kall. Það alveg saman hvað að sendi mikið af peningu til Morris, hann verður alltaf blankur. Já, hann að gera mjög góða hlutikar. Já, reyndar. Og ég sé það alveg á honum, hann ekki að betla bara peninga, hann að berjast, sko. Já. En sko, heyrðu, ég sæki þessu bók. Þarna þessi viðamikla, vel rannsakaða bók kjarnorku áætlun Þjóðverja í síðari heimsstyrjöldinni. Síðan fór ég að googla þessi. Og ég fer að sjá að nánast allir sem hafa fjallað kjarnorku rannsóknir Þjóðverja byggja á bókina David Irving. Já. Og þegar að menn að rannsaka eitthvað og fara í þrot, þá fara þeir í þessa bók. Já. Þannig að þessi hataði Holocaust dímon, antidímon, að það eru 2 sko groundbreaking verk sem að menn að vitni, en þeir má ekki vitni hitt, sko. Hann bara í lagi þegar að fjallar eitthvað sem í lagi að fjallum. Já, en þessi heiladvottur og þessa dímonaseringar eru allar að renna út í sandinn, sko. Þetta allt heiladvottur, þetta allt... Og þú sér bara atburður eins og í Kaupmannahöfn, þú veist, það er nánast, ef þú sér ekki gegnum blekkinguna, þá áttu eitthvað bátt, sko, þá ertu bara fastur í kastljósinu, sko. Það fyrsta sem á að gera er að setja helvitis byssurnar aftur inn í skáp. Næsta sem að gera og slökk og handskóta sjónvarpinu. Hvaða byssur eru það? Og, já, nei, þú veist, þú lögreglan að herfa þessi, ég bara endurteka sama og ég sagði daginn og ég segi aftur og aftur. Sérsveitin með stálkúlur í byssunum þegar gummikúlur döga. Þetta eru morðóðir fávitar. Sorry að ég skuli dæma aðra. Já, þeir eru, sko, þú áttaði þannig í T8, þar ger ég grein fyrir því hvernig þeir þjálfuðu fólk til þess að drepa fólk á þessum geðvikarhælum eða heilsuhælum. Og sama þú séð svona einhverja PR-myndir af varnarliðið íslenska, eða landhelgisgæslan íslenska að hjálpa einhverjum flóttamann og eitthvað slíkt. Það sem verið að gera að það verða morð að þjálfa Íslendinga til þess að drepa Íslendinga. Þá komum við að samsverðinu bóluefnin. Ég ennþá að vinna úr því og ég talaði mikið af fólki og ég talaði við líffræðing sem hefur spennt mér og ýmislegt sem ég ekki alveg fann að fatta. Ég er ekki búin að kaupa það bólusetning séu samsæri. En ég ætla að segja þér ákkur ég fór að grúska í, ákkur ég opinn fyrir því. Að ég kaupi ekki samsæri hrátt. Ég vil vita meira áður en ég kaupi það. En hvers vegna fór ég að pæla í bólusetningunum? Ég fór ekki að pæla fyrir bara núna í haust. Veistu okkur ég fór að pæla í bólusetningunum? Tell me why. Það eru 2 ástæður, alveg eins og með byggingu 7 hjá þér. Þegar ég fattaði að Rockefeller Foundation byrjaði að framleiða bóluefni í kringum 1870 til 90. Og ekki gleyma Mekk sem að fekk 2 Nürnberg sérfræðinga. Já, þetta bara svona okkur ég fór að opna augun fyrir bólusetningu. Já, ok. Það annars vegar þegar ég fattaði að Rockefeller Foundation sem að maður alltaf trúa að væri bara í olíu og þó ég hafi vitað hvernig olíuauðurinn var til, þegar ég hugsaði byrju, ok, pappans Rockefeller lifði á að selja skottulækningalyf. Þannig að John D. Rockefeller fyrst, hann vissi alveg að fólk genkeypt fyrir lyfjanotkun. Og það næsta sem ég fattaði var spænska veikin 1918. Á þessum árum að verða að byrja að gera tilraunir með bóluefni og allt í einu fattaði ég, heyrðu, vá, þetta ekkert annað en gallað bóluefni sem var gefið
hermunum bandamanna í gegnum auðvaldsklíku JP Morgan og Rockefeller og hún mistókst og bylgjan fór af stað og þar með föttuðu þeir hvernig þeir gátu selt hugmyndina bóluefni til fólks. Sjáðu bara hvað kom fyrir minn með spænsku veikina 1918 sko. Bólusettu þið nú, yey, big money. Og þá fór maður að sjá að því maður þekkir með lækningar. Læknar ekki að reyna að heila þig, þeir eru, já, þú ert með svona einkenni, já, það er þetta lyf, check. Þú veist, þú fer til læknis í dag, þú fer 10 mínútna viðtal, lýsir einkennum, já, það er þetta lyf, næsti. Já, eins og ég hef sagt áður, Guð með hástöfum er gull og eitur. En þú veist, þarna fékk ég bara tvo punkta og ég hugsaði, já, ég veit nógu mikið bakgrunnin til að vita, þetta er ekki eins og verið að matriða handa mér. Ég vil fá að vita meira. Ég er ekki að segja ég sé á móti bóluefnum, ég vil bara fá að vita meira. En bóluefni eru líka sko, eru selective eiturefna hernaður. Því að sko, ef einhverjum vantar rannsóknarverkefni í heimsku húsinu þarna við Vatnsmýrina, þá er alveg á hreinu að þeir sem eru á vanskilalista, þeir fá aðra tegunda bóluefni heldur en þeir sem eru ekki á vanskilalista. Ég treysti ekki að þú talar Vatnsmýrina. Ég hef aldrei treyst fyrirbærinu íslensk erfðagreining. Aldrei. Nei, ég er að tala um háskólan sko. Já, ég veit það. En þetta er sama Vatnsmýrin sem er þarna á milli. Og það er nú bara rúmt ár síðan allir Íslendingar fengu heimsendis sko borið heim í hús með aðstoð Landsbjargar, hjálparsveitana, borið heim í hús, umslag með lífsýnisprófi fyrir íslenska erfðagreiningu. Hvað heldur að mikið af Íslendingum hafi tekið þátt í að hjálpa íslenskri erfðagreiningu vísindin? Það eru 3 af 10 skattakongum Íslands eru vinnandi hjá íslenskri erfðagreiningu. Hvaða peningar eru í gangi? Þetta fyrirtæki hefur aldrei framleitt neitt, búið neitt til. Og því það er fjármagnað erlendis frá. Við vitum ekkert hvað er í gangi eða hvers vegna. Þú lítur átt að þig hvað er í gangi þarna. Ég mína grunnsendir, ég veit ekki nóg. Ég veit bara það að mér líkt ekki á. Ég get sagt þér akkur streyma peningar að inn og hvað er í gangi. Þetta er hernaðar starfsemi. Ég kaupa að þetta er eitthvað stórt þarna. En það er verið að þróa bioweapon sko, sem eru selective eftir genum. 1993 fékk ég áhuga á tölvum. Ég var einn af gaurunum sem var móti tölvun sko. Þangað til ég fór að skrifa bækur. Ég skrifaði sko heimspekirit 91 og 2 á ritvél og 93 fór ég að færa það inn í tölvu. Ég er reyndar löngu búinn að fleygja því, ég á ekki einu sinni tölvu afritaði. Og það var byggt á ákveðnum pælingum sem að sumar af þessum pælingum er ennþá í sömu sem ég er að vinna með. Og en ég fekk með tölvu bara til þess að geta skrifað. En svo bara fór ég að forrita og bla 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 og þetta var bara mín vinna. En 93 er ég komin í bæinn, þá er ég búinn að vera með tölvu í 2 ár. Og ég ákvað að fara að vinna í tölvugerðum. Svo ég fer að læra meira, ég fer að læra gagnagrunna og ég fer að læra kerfisstjórn, ég fer að læra fullt af drasli. Á þessum tíma er bara módem, þú fórst ekkert á interneti, þú fórst á BBS-kerfi og svona gagnabanka og svona og það voru þá svona eins og gagnabankin Snerpa og fleiri svona gagnabankar sem að fór inn á og svo kom Yrkið og alls konar svona dót, og gaman. Og þetta er svona í gangi í 2 ár til 95. 93, 4 og 5 er maður sérst að læra hvernig talva virkar. Og ég þurfti að vinna með óbúslega mikið af gagnagrönnum fyrstu 4 árin, óbúslega mikið af þeim. Og ég komst stundum yfir þjóðskrá og ég var svona að leika mér með að parsa upplýsingar á þjóðskrá og læra bara á gagnagrunnspælingar. Ég hef nú skrifað kennslubók gagnagrunnsfræði og sem hefur verið notuð í kennslu og stenst rýni, skulum við segja. Það opnast fyrir mér ákveðin heimur og ég átti mig á því að fólki í kringum mig sem ekki veit neitt tölvur, veit ekkert hvað heimur þetta er. Á sömu árum er íslensk erfðagreining að koma til landsins. Á þessum árum. Á sömu árum eru
tékkheftin lögð til hliðar og tekin upp debitkort. Á sömu árum fara menn að gera tilraunir með afsláttarkort, að þú rennir afsláttarkortið leið og þú verslar og fær þá svona punkta frá einhverjum fyrirtækjum. Þú notar þetta kort, þá færðu punkta hjá Shell og punkta hjá loftleiðum og punkta. Og maður fer allt í einu að fatta, heyrðu býttu, þú ert komin, sko þú ert nefnilega ekkert hjá Arion banka, Landsbankanum, Íslandsbanka, MP-banka. Nei, þú ert hjá reiknistofu bankana. Allt sem gerist í bankaviðskiptum á Íslandi fer í gegnum reiknistofu bankana. Já. Það eru 40 tölvunarfræðingar að vinna þar við forritun. Hvað heldur þau sé að gera? Heldur þau sé bara að tryggja það og þú getur rent kortinu þínu? Allra, svo kemur hrunið 2008 menn segja, við vitum ekki hjá slitastjórnunum sko hvað bankarnir eiga. Býtu, er þetta ekki tölvukeyrt? Ég veit hvernig tölvur virka. En þarna, 93, 4, 5, 6, þá sér maður, þá sá ég hvernig það var gert utan Ísland. Ég sá þetta bara. Ég sá hvernig á árinu 90 til 2000 var gert utan landið. Ég sá hvernig byrjað var að tölvuvæða stofnanirnar, byrjað var að forrita tölvukerfin fyrir stofnanirnar, sá hvernig byrjað var að samnýta sömu tölvubankana hjá Skýr sem núna heitir ykkur öðru nafni, hvað heitir Advania. Og ég sá hvernig gagnagrunnarnir voru sprett upp út allt. Ég sá hvernig smátt og smátt samfélagið, án þess að fatta það, að allt samfélagið varð tölvukert. Við erum að tala rafrænir skattar, við erum að tala einkabankarnir, við erum að tala upplýsingar okkur sjálf í heilbrigðiskerfinu. Þú veist, í dag þegar þú fer til læknisins, hann flettir þér upp í tölvunni, hann skráir þig inn í tölvuna, hann gefur út rafrænan lyfseðil. Og ég sá, þarna vaknaði samsæringurinn í mér og hugsaði, vá, þetta ekki tilviljun, þetta ekki aðskildir hlutir. Það einhver sem fattaði að litla ríkið, samfélagið norður í Atlantshafi, sem bara með 6 símalínur út á landinu, 3 í sjónum og 3 í gegnum gerfinöð, og bara með 2 skipafélag fyrir aðflutninga á matvörum og 1 skipafélag sem flytur inn alla olíu. Það bara 1 skip sem flytur inn alla olíu til landsins. Ég sá bara, heyrðu, vá, lab rots. Veitu hvað heitir það? Rannsóknarstofa, rottur í rannsóknarstofu. Heyrðu, skoðum hvernig við getum Írlands 2002 og býðar í 1 ár. Og frétti af Íslendingi sem bjó í sömu sýslu og ég. County Cork. Já, hvað finna hann? Það engin kennitala á Írlandi. Ég spurði hvernig finn ég kennitölu hjá manni sem býr hérna? Kennitala, hvað þá? Ég sagði, heyrðu, íslenska kennitöluna virkar svona, þú færð hann leið og fæðist, hún fylgir þér allt sem hún ferð, hvar sem hún ferð þá slærðin kennitöluna og allar upplýsingar þau eru til. Allar upplýsingar, hvar sem allt vitað. Þú veit algjörlega, og fólk horfði á mig og sagði, how barbaric. Já. Veist, þegar ég til dæmis, ég vann sem verktaki og ég hugsaði bara, já eins og á Íslandi, þá var ég bara með kennitölu og það bara send verktakaskýrslu á skattin og ég bara gerir skattaskýrslu. Nei, þú sækir kennitölu á skattinu. Já. Nei, Ísland náttúrulega... Ísland tilraunastofa. Nei, Ísland náttúrulega bara hluti af öllu þessu kjaftaði, sko. Ég lofa þér einu, kallinn minn. Ef að þú... Ég held að Ísland sé ekkert sérstaklega tekið fyrir. Þetta í gangi, meira að segja, Ísland virðist njóta frekar vægðar, sko, þegar við höfum ekki... Ísland algjörlega... Við höfum ekki lent í stríðsátökum ennþá, sko. Ég get alveg lofa þér því að það til hópur af fólki sem vinnur saman bara með niðurstöðum úr rannsóknum á því hvernig hugafarslega og efnahagslega íslensku þjóðinni miðstýrt og hvernig hún mynstruð, lesin, flokkuð, sálgreind, hvernig social engineering virkar, hvernig tölvuvæðingin gengur, hvernig hún virkar og svo framvegis. Ég lofa þér því að þetta til. Þetta alvöru samsæri og ef þú ferð að rannsaka það, þá kemur í ljós að það rétt, það stenst. Ég held að þetta sé ekkert rannsóknastofa, ég held að þetta sé bara eins og þetta gert. Veist, svona eru þjóðir bara, þetta verra að mörgu leyti hérna í Svíþjóð. Sko. Ég lofa þér því að ef elitan ekki að gera þetta, að nota Ísland, Ísland liggur of vel við höggi
til þess að vera ekki rannsóknarstofa. Miðað við hvernig elitan hagar sér í öðrum löndum og hvernig hún hefur hagað sér ekki söguna, ég lofa þér því Ísland er rannsóknarstofa. Og ég lofa þér því að hvernig sjónvarpsstöðvarnar matreiða efni hér á landi er algjörlega miðstýrt til þess að ná fram þeim áhrifum sem þeir vilja. Og ég lofa þér. En þú áttar ekki á því að ég sé, sko, nú er ég hort á norsku sjónvarpsstöðvarnar og þær sænsku og náttúrulega RÚV, þú sérð engan mun á því nema tungumálið, sko. Ég átta mig á því. Það er sami dagskrárstjóri á öllum skandinavísku sjónvarpsstöðvarnar, sko. Ég átta mig á því. Það þarf að fara dýpra til að sjá þetta. Ja, reyndar, sko, Svíþjóð og Noregur eru komið framar en Ísland, til dæmis í það sem að ég deildi hérna linkum á sem eru lögleg mannrán, sko. Eða læknisfræðileg mannrán. Ég sagði ekki allt væri augljóst. Já, þetta er, sko, núna fengum við bréf einhvern veginn fyrir 2 vikum að krakkarnir ættu að mæta til tannlæknis. Setjum þetta upp öðruvísi. Prove me wrong. Já, ég er að því með því að segja þetta sem ég er að segja, sko. Að þetta er, ef eitthvað er, þá er þetta verra hérna í Skandinavíu heldur en á Íslandi. Þess að ég var að byrja að segja að, sko, hérna, það er algjör lögregluríki hérna í Skandinavíu, þau eru verri heldur en á Íslandi. Það er þessi bók hérna, Legally Kidnapped. Og það er þessi vefsíða hérna, legallykidnapped.net. Bittu aðeins með þetta sem þú sagðir. Verri en á Íslandi. Já. Þeir þurfa ekki að vera verri á Íslandi því Ísland er einangrað. Já, það er líka möguleiki að það þurfi, að því að Íslendingar eru svo vel heilafegnir, þá þarf ekki að beita alls konar tólu sem verður að beita annars staðar. Og ef þetta væri augljóst... Og hugsanlega, en samt, sko, samt er til dæmis þetta legally kidnapped að ræna börnum af fólki í gegnum kerfið. Það komið, sko, í Svíþjóð er það búið að vera í mörg ár og eitthvað aðeins kemur í Noregi, en þeir eru alveg búnir með þann feril og sá ferill er að byrja núna á Íslandi. Ef við að tala um Breiðavík? Já, það er reyndar annað, sko. Ertu viss? Já, það er allt annað dæmi. Það var svona þessi hælisismi, það er náttúrulega sama hugsunin, en núna er þeir, sko... Ég er ekki að tala um hælið, ég er að tala um hvernig börnin voru tekin frá foreldrum sínum áður en þeim voru sett á hælið. Og hvernig svo vinna fór fram. Ég hef hort á viðtöl. Já, þar var yfirleitt fólk með einhver raunveruleg vandamál. Ertu viss? Hver sagði frá því? Ég held það. Ég er stend opinn fyrir leiðréttingum það, en það sem er þessi gaur að skrifa hérna og það sem er að gera, þetta hann var til að tala um fólk sem það fór með barnið sitt til læknis. Og læknirinn sagði, já, barnið ykkar er með krabbamein. Og þau sagðu, já, við ætlum nú að tala við einhvern annan læknir um þetta. Og þá sagði læknirinn bara, nei, barnið fer ekkert að spítalanum hérna, hún fer bara í kímómeðferð á morgun. Aha. Og foreldrarnir sögðu nei og reyndu að komast út af spítalanum, þá bara mætti löggan eða öryggisgæslan eða hvernig það var og barnið var tekin af foreldrunum og keyrði gegnum eiturmeðferð. Ég þekki konu sem á barn sem er með erfðagalla, hann getur lifað drengurinn eðlilegu lífi en þá þarf að fylgjast mjög grannt með honum. Og þegar hann fær köst þá er það bara upp á líf og dauða að hann fái viðeigandi meðferð. Og hún hefur ítrekað sagt með frásögur af því hvernig voru læknamistök ofan þangað til hún bara nánast batt úlliðin á sér við úlliðin á honum og hún barðist í gegnum læknamafíuna og barðist við hana. Hún sagði að ég var svo hörð að þeir voru farnir að vera skíthræddir við mig. En hún sagði mér allavega 2 tilvik, svolítið síðan, ég fer ekki tóni smáatriði heldur, ég vil ekki að hlustendur geti tengt við hana, að hún sagði mér frásagur af því að 2 tilfellum þar sem þessi barátta hennar bjargaði lífi drengsins hennar.
Já, þeir eru að drepa börnin, sko. Sko, af því þú talaðir sko, fyrirbæri eins og eins og með, já, tökum Breiðvík, sko, ég sagði tilraunastofa. Sko, á tilraunastofu þá, já, ok, eru einhverjar 100 fjölskyldur þar sem eru vandamál sem við getum notað til þess að taka börnin af þeim og sjá hvernig ferlarnir virka og hvernig fara fram og hvernig við fúnpísum þá. Fínt. Prove me wrong. Já, náttúrulega Breiðavík var þessi MK Ultra dæmi, sko. Já, en ég líka með tengingu. Sem verðist að hafa mishefnast reyndar af því að allavega í Breiðavík af því að þeir einfallega bara eyðilögðu líf þessa fólks, en grunnurinn að MK Ultra einmitt það sama, taka fólk inn á svona hæli, misnota það kynferðislega þannig að það myndi sko tvær persónur eða jafnvel fleiri. Ég þekki það. Og það sko þetta rof á persónuleikum sem þú getur notað í hernaðartilgangi eða einhverju svona annarlegum tilgangi. Og þá vaknar spurning hvernig má beita aðferðum í gegnum sjónvarpstæki til að beita svona persónulega rofi samtímis á heila þjóð. Í dag hugarlykill plantaður í þjóðina sem hægt að fá hana til að hafa sig svo fávitar á örfáum sólarhringum bara með því að breyta ákveðnum lyklum í sjónvarpinu? Nei, það væri búið að keyra það í gang á Íslandi ef það væri hægt. Af því að það er íslenska lögreglan og Landhelgisgæslan búin að eiga þessi vopn í langan tíma. Ég veit. Og þeir vildu drepa mótmælendur í búsáhaldabyltingunni. Já, það var augljóst. Og þannig að það er eitthvað, ég reyndar átta mikið á því hvað heldur aftur að þeim, sko. Já, nei, ég veit ekki heldur. Ég veit að ég má kannski ekki fara út í það, en ég búin að vera á fyrir skoðun núna ég fór náttúrulega ekki að opna augun fyrir í gegnum mystikina fyrir eftir 2012, vorið 2012, þegar ég skrifaði God's Will. En þá fór ég að tengja fullt af punktum og þegar ég fór að tengja síðan þjóðveldið og tengja fleiri punkta og svo ég búin að vera náttúrulega líka í samsæriskenningum undanfarið ár og eins og kannski tekið eftir stundum hrökkva nýjar samsæriskenningar upp úr mér að það er óvart. Ég meina ég þriðja hvern dag skrifa já þessi samsæriskenningar þeir viti ekki neitt en þeir eru samt nauðsynlegir. Ég er svona hálf klikkaður sko, já, kannski meir en hálf. En ég er á þeirri skoðun í dag að það er eitthvað við Ísland sem skiptir máli, eitthvað meira háttar. Það er mín trúa og það sé eitthvað sem er búið að vera að vita lengi. Og það sem að, ég held, burtséð frá því hvort að ég hef rétt fyrir mér eða ekki, að ég er búin að grúska í þannig mýtum, og ég er búin að grúska í þannig spádómum, og ég er búin að grúska í þannig hlutum, og ég er búin að heyra líka frá fólki sem hefur gert það líka, að þá trúi ég því að elitan pælir líka í svona hlutum, mystík og spádómum og lesa úr spádómum. Þú hefur kannski rekist á, ég tel mig hafa leyst úr stórum hluta óbyrgunarbókarinnar og túlka ákveðna spádóma þar á mjög óvenjulegan hátt og mér finnst það make sense og því meira sem ég sé, síðan ég skrifaði þá úrlaust, því meira sem ég læri, þeim meira sannfærist ég að sú sýn sem ég var þar gefin að hún stenst. Og þá fór ég að tengja. Ég fór ekki að tengja fyrir en ég grúskaði Charles Manson. Það var bara í haust sem ég fór að hugsa hvað var með Charles Manson? Hann drap engan. Samt er hann the most dangerous man alive. Hann er ekki sem sagt the most dangerous man in history, það er Hitler. En Charles Manson, Hitler, sama sem ekki. Hvað var svona merkilegt eftir Charles Manson? Svo ég fór að grúska. Og ég fór að horfa á viðtölin við hann og ég fór að horfa á hvernig viðtölin voru notuð eins og bara með viðtali við hann á Trúdól, einkaritari Hitlers, hvernig þau voru notuð til þess að búa til meira að hann væri dímon, bara, þú veist, hérna viðtali við hann, en verður bara viss að hann er dímon. Nema ég, uppreisnarsekkur eins og sagði, ok, þetta er bara maður, hann bara vissi eitthvað. Hvað er hann raunverulega að segja? Hvað segir hann á milli línana? Hvað segir hann með svipbrigðum? Hvað segir hann með líkamstjáningu? Hvað segir sá sem tekur viðtalið? Hvað er viðtalandinn að gera með táknmáli og orðavali? Ég fór að vera mjög gagnrýninn og allt í einu fatta ég ákveðin leyndardóm í innsæi og þekkingu Charles Manson sem að ég held að enginn hafi séð. Ég gerði mér þess að myndband þetta þar sem ég er að fjalla þetta á enska YouTube-inu mínu. Og ég allt í einu fatta að elitan, ef við fyrir alveg efst, við erum ekki að tala um eitthvað Council of 500, við erum ekki að tala um The Illuminati, við erum að fara ennþá ofar,
upp fyrir skýin, að það til fólk sem sér hlutina jafn klikkað og ég og þú, jafn klikkaðar, fólk sem lesa á milli lína, fólk sem ekki myndi láta tækifæri eins og Ísland sem rannsóknarstofu úr hendi sleppa. Ég held að Ísland sé bara drullu place og rock raskat sem enginn hefur áhuga á. Og til þess að lifa á þessum ömurlega borpalli þá þarf fólk að gera sér upp einhverja mýtur að þetta sé besti staður í heimi. Það er bara kjaftaði. Og þessi kall sem að stýrir þessu öllu þarna upp í nálarauðanu, hann var sýndur í Matrix, það gamall kall sem að er að hreyfa eitthvað svona lífvers. Og ég ekki að tala svona. Þetta snýst allt okkur, hvernig við komum fram við hvort annað, hvernig við komum fram við börnin okkar, hvernig við komum fram við náttúrun okkar og þar liggur allt draslið. Þetta eins og svona surfari eða brim, einhver sem að fara að brimbrettast, hann býr ekki til öldunar. Hefurðu séð þér skrifa íslenska þjóðin svona, en íslenska þjóðin umskiptingur? Já, sko, þjóðfélagið, mannhafið, sem við vitum ekkert hvað eru margir, þessi 7 billjónir eða 8 billjónir, þetta bara skáldskapstölur, við vitum ekkert hvað við erum mörg, en við erum eins og hafið, sko. Og og það sem elitan bara mjög góður surfarar að nýta sér þá orku sem fyrir hendi í mannheimum og þetta bara eins og hafið kannski eitthvað ósátt við bylgjutíðinuna á þeim degi og svo segir alltaf að þessir árans brimbrettadruslur sko, það alltaf að ruggla fyrir okkur öldunum. Það ekki þannig. Þetta ofur einföldum. Elitan eins og allur mann sögur, mann sér alltaf, byrju, hvað þarna bakvið? Elitan jafn mannleg og hinir, nema hún hefur svona aðeins annan sjóndeildarhring. Sko, þetta alveg eins og með chemtrails. Chemtrails ekki til þess að drepa fólk. Chemtrails vegna þess að elitu sérfarnir, þeir trúa því að þeirra vísindi séu svo klár að þeir geti náð stjórn á global hvað heitir það Warming? Nei, ekki global warming heldur climate change. Já, við bara búum til tækni sem tökum á climate change. Þeir halda þeir geti sko beislað jörðina og stjórna náttúrunni. Það það sem þeir reyna að gera. Og þeir trúa á sitt eigið ego, þeir eru skurðgóðadýrkendur sjá til. En þeir eru innblásnir af eigin skugga, ekki eigin ljósi. Já, þeir vilja reyndar í leiðinni losna við töluvert af fólki, sko. Þannig að það svona 2 fyrir 1 tilboð. Nei, veistu, það mýta sem búin til að þeim til þess að gera okkur skítrætt. Til þess að fá að trú ekki öllu sem að, þú veist, til þess að hræra upp í okkur. Til hvers eru þið til dæmis að dreifa þessum plastögnum? Ég þekki ekki þá pælingu, en það var nýlega fjallað það í bíómynd. Já, þetta var bíómynd tölvu sem varð manneskja. Nei, þeir eru að dreifa sko plastögnum. Já. Ég er inn á Facebook síðu bandaríska konur sem að rannsókuðu þetta mjög vel, sko. Endilega varpaði því upp. En það sem ég trúi, það bara mín mýta og ég meina, þú veist, án trúar erum við ekki neitt og án mýtu erum við ekki neitt. Ég trúi því að í íslensku þjóðarsálinni sé lykill. Meðan íslenska þjóðin umskiptingur, íslenska með S-i. Meðan hún umskiptingur, þá veit hún ekki hvað hún sofandi, hún dáleiddur sauður. Og þá vaknar ekki þessi lykill, alveg eins og þeir keyptu út Charles Manson, af því þeir voru skíthræddir við hann, the dangerous man alive. Hann var ekki dangerous fyrir fólk, hann var dangerous fyrir elituna. Það var eitthvað sem hann sá, eitthvað sem hann vissi, sem hann var fyrirboði þess að ákveðnir spádómar myndu rætast og þeir keyptu honum út að þeir trúðu því að hann væri lykillinn sem myndi koma, nema lykillinn kemur á Íslandi. Það eitthvað sem mun gerast á Íslandi sem vekur íslensku þjóðina með setu. Svo hún vaknar og þá ferast að bylgjuhreyfingin sem vekur heiminn. Þessu trúi ég. Já, ég trúi því ekki, sko.
Það er alltaf leið. Hérna hvað segir þið? Prove me wrong. Já, I'm working on it. Hérna sér þess að Fíber. Já, ég hef aldrei heyrt þetta. Nei, þið getur farið inn á þetta hérna, Geoengineering Fallout Evidence. Þetta eru tvær konur í kringum 60 sem að hérna þær voru bara út í garði, kemur flugvél og þar sjá bara þetta plastdrasl leggjast yfir, sko. Það eru ofboðslega margir sem að fylgjast með svona pælingum og það var ein kona, ég man ekki hvað hún heitir, ég var nú einmitt að rifjað upp fyrir eina vinkona minni í fyrradag sem að fylgjast með chemtrails. Það svona earth sounds, menn að verða varir við breytingar í jarðskorpunni. Já, en ég ætla að skjóta einu hérna, það þessar flugvélar. Já. Sko, það var hérna fyrir cirka viku, það var, ég held að það verið síðustu helgina þar áður, það bara mætti allt í einu fullt af þotum að spreyja, sko. Já. Og ein þota sem ég tók mest eftir var þvílíkur, sko, það var miklu meira en þetta aftan úr henni. Já. Og hún flýgur, sko, alveg á bláum himni, svo þegar hún slekkur á spreyjunum þá bara hverfur þetta hvíta og ég sé ekki vélina, sko. En ég veit að, sko, DMH segir að þeir spreyja ekki við gyðingabrýðum. Ég vissi ekki að þeir varu byrjað að spreyja í Svíþjóð og Skandinavíu. En þú kannski gána að heyra, ég ætla að segja þér að vinkona mín einmitt sem hann býr í Perú, hún var nýlega að skrifa mér þetta og ég benti henni á að fylgjast með DMH, að hún sagðist reglulega að taka eftir þessu þar sem hún býr, nálægt Líma, að það eru allt í einu ægileg umferð af flugvélum utan flugumferðartíma og heimurinn bara svo allt í einu, þegar búið að vera mikið að þeim, bara allt í einu verið grár á tíma þar sem að, sko, heimurinn er venjulega bara blár og sumar og fínt, sko, eins og nú er sumar þar. Og þannig að þetta er að gerast víðar og víðar. Mér finnst þetta mjög áhugavert. Þar sem ég var í Lillehammer, þar komu þeir á spreyjuð, sko, og þar einmitt slökktu þeir á, sko, þú sér þetta mest, þú sér flugur með bara þvílíkan bólstur og eftir sér, svo bara allt í einu slökknar á bólsturinnum, sko. Myndum á að, og ef þetta er normal chemtrail eins og þeir kalla það, og þá er það náttúrulega ekkert eðlilegt, sko. Þá getur slökknað í það. Hérna mynd sem ég tók fyrir nokkru í gamla húsin okkar, sko. Þetta var haustið, sko. Ég held alltaf að þetta væri kóngulóarvefur, sko. En þetta er ekki kóngulóarvefur, þetta er þetta plastdrasl og þetta var út allt, sko. Já. Þannig að þetta er hérna á fullu líka, sko. Ég ætla að reyna að muna eftir að finna linka, það eru tvær konur sem hafa verið að fjalla mjög vel þetta. Muna eftir að finna þessa linka. Af því önnur þeirra hún er virkilega pró. Hún er ekki bara samsæringur, hún er pró. Þú veist hvernig samsæringar eru. Sumir eru bara, þá að drepa okkur og það er bara, þú veist, þetta er allt bara evil beings og, þú veist. En svo er fólki sem er að segja, sjáðu, þarna eru upplýsingar, þarna eru upplýsingar, þarna eru upplýsingar. Já. Þú veist, það skiptir máli að tengja góða punkta, sko. Já. En okkur erum að... Svo eru svona samsæris fávitar eins og ég sem trúa allu. Nema samsærunum mínum, fyrir mér sannaðu. Já, svona, þau ganga misvel onni mig. En ég er alltaf verið að bóla... En ég hlusta á þau og skilur og stundum, það var einhvern veginn 2-3 sem ég sagði við eftir 2-3 þætti, þá sagði ég, heyrðu, mannstu það sem vorum að tala hana þar síðasta þætti, eins og með fiskinn sem verið að dæla úr landhelginni beint í flutningaskip. Já. Ég þurfti 1 eða 2 þætti til þess að kyngja því, sko. Og ég er að bíða eftir... Þú ert spot on þar, sko. Og ég fekk það bara núna nýlega, bara það er vika síðan að ég var að tala við sjómann. Bara, þú veist, íslenska sjómann. Og ég var að segja honum þessa kenningu mín og sagði, þetta vita allir. Það var með allir í sjómann að gera hann, sko. Já. Ég bara býð eftir að þetta fór á flug. Fólki virðist vera að drullu sama líka sjávarútveginn. Þú veist, borgarbúar eru öllum svo firtir. Já.
Fólk er ekki við bjargandi, en þeir eru náttúrulega bara eins og kettlingarnar í þarna Art of War, að þegar að hausinn er tekinn af fólkinu sem stendur fremst, þá vakna allir hinir snarlega. Það er það sem ég óttast hvað er að fara að gerast, því ég heyra fleira fólk er að segja að ég finn á mér að eitthvað er í aðsíð. Fólk er að segja þetta. Náttúrulega með umfjöllun minni Hraunbæjarmálið, þá upplifði fólkið svolítið, sko ég held að fólk átti sig ekki á því hvað ég breytti í raun Íslandssögunni með því að fjalla Hraunbæjarmálið, sko. Ég held að þessi fátt sem hafi vakið fólk eins mikið til umhugsunar, og svo kom hún þarna Þórdís á Kvennablaðið á eftir með lögfræðingum með þvílíkt góða greinar. Þú veist að þetta er mjög möguleikið? Já, og ættingjar Sævars þökkuðu mig fyrir umfjöllunina og þeir fóru til hennar Þórhildar í að halda áfram með málið, sko. Ég er mjög ánægður með þessu umfjöllunina og ég er náttúrulega fyrst og fremst bara reiður út af sko málefnalegum ástæðum, en umfjöllunin þín er mjög góð. Og þú sér það alveg á því hvernig ég skrifa, ég er ekki tilbúin að sleppa takja á þessu, ég er undrandi á því hvað fáir eru reiðir. Ja, fólk er, já, það eins og bara drepið í dróma. Það á eftir að koma þetta sveðju moment, sko. Það er mjög stutt í það. Og náttúrulega þessar upplýsingar sem koma frá mér styðja mjög það moment, sko. Því ég er búin að leggja svo mikið grunn fyrir... Fyrst þegar þú talaðir svona, þá keypti ég það ekki. Ég sagði, nei, nú er Axel yfir strikið. Nei, Axel er bara útbombaður með þessa hluti. En ég hef ekki farið svo oft yfir strikið. Ég held að ég hef eiginlega aldrei þurft að bakka með neitt. Myndum á það að ég hef gert það, sko. Ég meina, ég þykist nú vera stundum að sjá á milli línana og bla bla bla, en þú veist, það er fullt af hlutum sem þú komið með sem að ég hef ekki farið að pæla í að þú hefur ekki gert. Já, en ég ætla að benda á hérna þetta vídeo hérna, Guðmundar Geirfinns Sævarsmálið, stærsta samsæriskenning Íslandssögunnar. Það er endur eitt, talandi um þetta, því þú vorst að tala um að þetta hefði ekki fengið sko fullnægjandi áhorf. Ég er alveg sammála því. Ég er að hissa á því að þetta væri ekki komið í miklu meira. Sérstaklega af því að Geirmundarmálið sko er svo vinsælt. En sko stundum er fólk þannig. Manstu þetta sögunni Nýja fötin keisarans? Hún er nú fræg. Já, það er mín uppáhaldssögun. Nú gæti litla stúlkan bendir á keisarinn Allsber og við náttúrulega þekkjum eins og sögu og hún er en býttu hún hægur. Múgurinn, skríllinn, trúði að kallinn var í fötum. Já, já. Og það var svona ákveðin political correctness, sko, ef að þú sagðir, já, heyrðu, hann er bara Allsber kallinn, þá varst ekki vinur hans eða eitthvað svona. En hérna ég ætla að benda þér á þess minstri hjá mér, að við erum að ná nokkuð öflugt svona milli 150 og 200 og það eru sko fólk sem horfir á alla 4 tímana, sko. Er það virkilega, já? Já, já, og það eru margir sem að hafa tjáð sig við mig og segja bara, veist, ég missi ekki af þessum þáttum, sko. Það er 174 tíma spjall. Já, já. Það er mjög þéttur hópur sem missir ekki af einum einasta þætti hjá okkur, sko. Og hérna, sko, kjarnin hjá mér er svona 150 pluss mínus 50, það er kjarnin. Já. Og hérna, síðan eru svona dægurmál, eins og Tævan, 800, 500-600, hérna Danmörk. Helfurinn 100, sko, það er eiginlega, já, 100 er nú svona nokkuð þétt, sko, en Guðmundarmáli nær þessum 180, sem er nú svona... En þetta er nú ekki langt, hvað, 5 dagar síðan? 4 dagar, já. En síðan fekk hérna Frakkland 2000 áhorf, sko. Já, sæl. Og svo, en hérna sér þið, sko, Sydney, Falsku fáni og New York er bara að fá innan við 100, sko. Ég á eftir að horfa á þá báðar, sko. En það er, þú veist, ég lít á, sko, eins og með rásinæðina, ég er ekki búin að horfa á allt þarna, en stundum tekið sér. Ég meni, stundum tekið sér. Ég eins og til dæmis með, það var þarna eitthvað sem varst að setja bara í gæra þetta dag, ég bara niðurhalaði því og setti því í listan, sumt er ég bara með í listan.
Já, já. Ég er með 340. Ég stend akkurat í 290 núna. Nice. Þannig að þú veist. En þetta er áhugavert. Við erum að sjá vakningu. Það er sífellt fleiri sem eru að byrja að horfa eins og þetta. Manstu þessi umræði í vetur. Þegar menn voru kvart yfir því að þú væri ekki bara með 15 mínútna. Já. Jim Morris alltaf með 10 mínútur. Stundum 15. Jim Howe ekki 10 mínútur. Ég veit, þeir gætur reyndar verið, YouTube-rásin leyfir þér ekki að vera með nema 10 mínútur fyrir þú ert búin að verifæja þig. Já, ég var reyndar á undan því, þannig ég fekk verifæðingar strax á allar rásina mínar og ég stofnaði rásir, Núna þarftu við minnst 500 áskrifundur til þess að fá eitthvað nafnið þitt og eitthvað svona. Ég var á undan því öllu, þannig að ég er með ótakmarkaða lengd, En já. En ég já, þeir eru ég get sýnt ykkur þættina sem ég horfa sérþættirnir eru svona 15 til 45 mínútur, Já. 23:13 er bara 7 mínútur, En ég sé ekkert, þessi 7 mínútur, hann fær minna áhorf en þessi sem er 13 mínútur, Maður vill umfjöllun, maður vill meira og þetta líka gerir það að verkum og svo þegar fólk fyrir að horfa á sjónvarpið þá bara fær það ekki nóg. Já, við að það fær ekki næga upplýsingar. Þú veist að fá frétt sem að tekur 3 mínútur, næsta frétt. Fólk vill ekki svona, ekki þegar fyrir að venjast því að fá alveg upplýsingar. Já. En svo líka, ég er ekkert endilega í einhverju vinsældarkeppni, það er rosalega gaman að fá athygli og áhorf og allt það er svaka gaman, en það er ekki efst á priorityinu, Ég myndi vera sennilega þessu öllu þótt ég væri með 10-15 view á all draslið, Svo er líka skiptir máli kannski líka, þú veist, eins og með mitt efnið, þú veist, ég er bara ánægður ef ég fæ meir en 10 á senda í sem ég sett, en myndskeiðið mitt Hönnubirnu fékk 130 og eitthvað held ég, 120 og eitthvað. Já, einmitt. Allt svona met fyrir mig og ensku myndskeiðin mín er öll á bilinu svona 15 til 25. Já. En ég er svo ráttað með því að taka þau ekki út og leyfa þeim að vera vegna þess að það getur breyst eftir ár, það getur breyst eftir 2 ár. Já. Ég er með sem sagt 111.000 views núna. Ég kennst ekki á blað, En ég er með annað... Ég er alltaf stórið í þessu YouTube-kæftaði, Og nei, það sem ég er að segja er, maður er með eitthvað, þú veist, ég er að vinna með eitthvað sem að mér, sem skiptir mig máli. Það skiptir mig máli hlutinni sem ég skrifum, sumt fyrir vídeo, sumt á ensku, sumt á íslensku og ég byrjaði fyrir 4 árum að skrifa. Ég byrjaði rauninni í mars 2011. Það er ekki fyrr en fyrir ári síðan, það er cirka ár síðan að ég mótaði með stefnu, tók mig 3 ár. Þú veist, ok, svona ætla ég að gera þetta fer þarna, þetta fer þarna, þetta er stefnan og núna eyði ég helst engu út sem er einu sinni farið á netið. Eins og til hans með Heimberg.is. Ég ger ekki ráð fyrir því að einhver kom inn á Heimberg.is og fara að lesa frá A til Ö. Ég reikna með einhver kom inn á einhvern post af því hann googlaði eitthvað. Og Google, hann gleymir þér, hann downrankar þig ef þú eyðir út efni. Og það er eins með YouTube. Já. Og eins og til þess nú er ég farin að gera með ensku myndskeiði mín þegar þau fara inn. Það sem ég náttúrulega er að eingöngu að fjalla trúmál eða hunda. Að trúarlegu myndskeiðin, þau eru öll linkuð. Þú getur farað í gegnum þau eins og línu. Þú veist, ég setja alltaf linka í þau, Já. Af því ég bara seti þetta verður kannski 5 ár, 10 ár, 20 ár, það skiptir ekki máli. Ég er að koma frá mér okkur efni, ef það hittir á eitthvað sem hefur áhuga á því, ok. En þú veist, þetta er bara straumur, Já. En ég er að fá 2-falda lesningu í dag miðað við fyrir árið síðan. Og fyrir árið síðan var ég að fá 2-falda lesningu frá árinu undan. Og ég er að fjalla heimspekilegar pælingar. Ekki einu sinni, konstrukteraða heimspeki, ég er bara svona að pæla, Já, ég hef náttúrulega auglýst töluvert sem er bara gott. Já, mjög fínt og
takk fyrir það. En það sem ég á við að sko, ég með þannig efni, ég veit fyrirfram að það ekki líklegt að ég fái áhorfið að lesendur. En þeir fjölga. Já. Það þýðir að ég að segja eitthvað sem einhverjum líkar að ég að segja. Já, það jákvæð. Já, ég byrjaði náttúrulega töluvert lengi bara í mjög litlu ári. Ég reynda var alltaf á útvarpi sögu regla, þannig að ég fekk náttúrulega gríðarlega mikið búst frá útvarpi sögu. Takk fyrir það, Markus og Jói. Já. Þeir náttúrulega, ég byrjaði að tala við Markus, það var reyndar áður en að Jói komin í þáttinn. Að tala við Markus þegar ég var í Hagsmunasamtökum heimilanna, sko. Þannig ég mætti reglulega í viðtal við hann. Og stundum með fleiri hagsmunagaurum eða bara einn. Og upp úr því, og svo þegar ég gerði samsæringur, sko, þá hafði hann áhuga á því að halda sambandi, sko. Og var mjög mjúkur í fyrstu þáttunum með svona litlar samsæriskenningar og svo stigmagnaðist. Ég hefði svolítið gaman að því að á þeim tíma sem þú varst eftir að byrja með ásina, þá hlustaði ég meira út úr sögunni í dag. Já. Og ástæðan var nú meira bara út af því að stóð þannig á að ég var meira við útvarpstækið. Og ég tók eftir þessu þegar þú varst að koma inn í morgunþættina og það studdi vissulega við Frelsi TV. Já, algjörlega. Ég var ekkert á þeim stað í dag nema með þeirra innleggi, sko. Og það einmitt svona svipa eins og ég var að gefa í skyn áðan að þegar ég var að byrja að fylgjast með Frelsi TV og bæði þarna og á YouTube er að af því að ég þekkti til sumra af hlutunum sem varst að tala og tók eftir að þú varst líka að lesa þér til aðra hlutir sem þú varst að koma fram með, þá kemur authenticity og fólk sem er í jaðrinum, það á grúska og það vill einmitt sjá authenticity. Já, fólk líka í dag, sko fólk líka upplifir það eitthvað ekki í lagi, sko. Já. Og þótt að vita ekki alveg hvað það og þor ekki kannski að einu svona tala það við fólk eða vinna við vandamenn eða slíkt, þá fólk upplifir bara í veru sinni það eitthvað bilað hérna, sko. Það minnir mig á eitt, það er eitt sem ég er svolítið gaman, það er svona ekki margir sem vita það í grúskinu mínu. Ég hef tilengað mér í langan tíma. Í grúskinu mínu, ef mér bent á að einhver hafi fjallað eitthvað, þá fer ég ekki að grúskjónum fyrir en ég búin að mynda með skoðun sjálfur. Já. Og þegar ég mynda með skoðun, það yfirleitt í gegnum mitt eigið fikt, það að segja ég prófa mig áfram. Og til þess með David Icke, ég fór ekki að grúski David Icke fyrir í fyrrasumar, af því að þá ég vissi nóg hann til ég vissi að ég vildi ekki kynna mér það sem hann segir fyrir en ég væri búin að móta mér mína heimsýn. Ég vildi að fyrirfram að ég vildi ekki að hans heimsýn myndi hafa áhrif á það sem ég að segja. Af því ég að skrifa líka svo mikið og ég fengi feedback þetta á enska Facebookinu mínu að það til fólk sem fylgist með mér þeim megin þó að ég sem náttúrulega með mjög fámennum hóp að ég fengið ábendingar I have fólk sem hefur fundið sé þetta, ég vil ekki koma fram með neitt nema ég sé authentically genuine að koma fram með mitt og ég að því að mér gaman að því af því ég ekki að reyna að ná einhvern áhorfendaspil. Ég hins vegar sko, ég surfa ákveðna channel og þar á meðal meira segja Bill Hicks channelin, sko. Og þótt ég veit að hann disinfókur, sko, en hann þarf að gefa svo mikið af raunverulegum upplýsingum til þess að halda sér gangandi, sko. Já. Þannig að ég veð hiklaust í gegnum efni, sko, þó ég veit að það fullt af disinfói á þeim channelum sem ég að veiða því ég fann að skynja það svo fljótt hvort það vitleyst eða ekki. Já. Og svo eru ákveðnir aðeins sem ég fer í gegnum sem að eru mjög harðir á því að pointa út feikið á Alex Jones, sko. Og það liggur rosalega mikið af upplýsingum líka á milli þeirra. Já. Sko, ég veit til dæmis að Jeff C, hann agent, sko, og ég veit að Alex Jones agent, en til þess að Jeff C ná að byggja sig upp, þá var hann að kritisera rosalega mikið ebólu ruglið í Bill Hicks, sko. Og þannig á milli þeirra fattaði ég rosalega marga punkta, sko. Já.
Þannig að þegar þessir agenda vitleysingar að koma fram, þá þarf það að geta aðeins lesið sko pingin á milli þeirra sko. Já. En manstu ég var að tala á hana með þetta með Mýþras og Jesú. Já. Ég fór að grúska í þessu eftir ég skrifaði orðatal. Þegar ég skrifaði orðatal þá var það bara uppgjör við hluti sem ég vissi í biblíunni. Og ég bara matriti það og þegar ég var búinn að matriða það þá opnaðist fyrir mér ákveðin sýn sem ég hafði ekki séð áður. Það er oft þannig þú ert að skrifa eitthvað og þá byrjast að tengjast punktar sem að þú varst alveg með en varst ekki búinn að tengja. Og þegar ég var nú ég eftir að ég með sagði svona alltaf að lofa sjálfum mér að fara að endurvinna hana og klára hana af því ég ætla líka þýðana yfir á ensku. Ég er ekki að koma mér að verki. Í kjölfari á þessu þá heyrðu það eru hlutir varandi kristnatrú sem að hafa verið matritir ofan í mig og ég blekktur með. Og þá fór ég að grúska og þá rekst ég á þetta með Mýþras og ég sagði, yes, það er þetta sem ég á við. Að ég er ekki að segja þessa hluti um kaþólskuna og Mýþras af því að við séð þetta einhvers staðar, heldur af því að ég var að leita þessu. Ég var komin með ákveðna niðurstöðu úr mínu grúski og þá fór ég að ná í viðbótarupplýsingar. Ég vinn mikið svona. Og þess vegna er ég líka að tala sömu hlutunum þegar ég er að tala mýturnar í sambandi við spádómann Ísland og fleiri hluti. Þannig eru hlutir sem ég er búin að vera grúski, ég er komin með ákveðna punkta og ég er að varpa þessu fram líka til að heyra frá öðrum og ég fæ punkta frá öðrum. Ég er alveg að gera það og það segir mér að halda áfram að grúska. En eitt sem ég langar að koma inn á, að ég lengi, ég var fyrir svona 2 árum að byrja að hugsa það er svona kannski 2-3 ár, 2011-12, þá er ég að komast að þeirri niðurstöðu í mínum hugarheimi að heilabúið á okkur sé meira eins útvarpstæki, meira eins og viðtökutæki frá okkar eigin sál. Sálin sé utan við líkamann, það er að segja að líkaminn sé inn í sálinni en ekki öfugt. Þetta var það sem ég fór að hugsa. Og ég fór að sjá og upplifa sálina sem bara tífalda. Og líkaminn væri bara svona inn í henni, en ekki öfugt. Flestir trúa því að sálinn sé inn í líkamann. Og þarna var ég bara svona að leika með þetta og ég fór svona að pæla í alls konar hlutum sem að kannski var langt mál að fara út í því. En svo heyri ég, þegar ég fór að grúska í David Icke í fyrra, þá sé ég að hann er að tala svipaða hluti, nema hann líkir þessu við sjónvarpstæki. Hann reyndar hann hologram sko. Já, ég veit það. En hann er að segja hann segir að þetta er samt skild hugmynd að hann segir að hugurinn okkar er bara svipað eins og sjónvarpsviðtæki sem tekur við holografísku myndunum. Þetta er svona hans útlegging. Þetta er svona skild sín. Já, að við séum 3D TV, það er svona, já. Já, hann basically að segja þú sem human being ertu við móttökutæki eins og útvarpstæki eða sjónvarpstæki. Þú bara tapar því. Þetta er ekkert ósvipað. Þannig séð var mín hugmynd þessi heilabúið þegar það fyrir innblástur, þegar þú farið hugmynd sem þú veist ekki hvaðan kemur og heilabúið svo vinnur úr henni, rökrétt, þá kemur innblásturinn frá sálinni þinni. Það er mín heimsmynd, En það sem mér fannst gaman er þegar að, ég er að koma með ákveðna heimsmynd, ég er að vinna með hana, svo fyrir ég að grúska í einhverjum gaur, hann er með skylda heimsmynd, svo sé ég einhvern þriðja gaur, hann er með skylda heimsmynd og það er á þessu tímabili sem að ég fyrir að fatta að hluta til út af því að þið verið að grúska eins í Alan Watts sem að var, ekki Alan Watt, heldur Alan Watts, sem var að grúska með heimspeki í kringu 69. Já, einmitt. Ekki tónlistarmaðurinn? Nei, heimspekingurinn, Austurlandagúrúinn. Einmitt. Að hann var mjög heillaður af pælingunni við bylgjulengd. Þess að hann myndi á að þú heyrir hljóð út af þögninni í tóninum, af því að þetta er allt bylgja. Ljósbylgja. Og það er þarna sem ég fyrir að fatta einmitt bara bylgjuna, eins og bla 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 bla. Og ég fyrir að hugsa en bíddu nú hægur. Það var einn Facebook-vinur minn sem benti mér á það núna fyrir örfáum dögum að tjekka á Gurdjieff, sem var rússneskur heimspekingur, sem var atkvæðamestur í kringum 1910 til 25. Og Gurdjieff, sem var svona lífskúnstner og ferðalangur og heimspekingur og snarruglaður rugludallur,
Hann var árið 1920, 1915 að segja svipaða hluti þessa bylgjuhreyfingu, bylgjulengd og vibration, hypnotism og fleiri svona hluti eins og við erum að fjallum í dag 100 árum seinna. Og á þeim tíma sem Gurdjieff að koma fram og kenna, hann var með fullt af svona skólum sem hann gerði sig að gúrú, fullt af hluti sem hann var að grúski, ég steytti einum degi að grúski daginn, að margt af því sem hann var að kenna 1910 til 1920 var ekki til neitt documentation, ekkert YouTube, ekkert til að finna hluti upp. Hann var svona þannig sé viss brautryðjandi, kannski fékk hann sitt frá öðrum. Nú ég var að byrja eins í vetur og það ég í pásu með það núna en ég ætla að fara betur ofan í það í vor. Rudolf Steiner, það óbúslega mikið efni til þetta Rudolf Steiner. Það sem hann var að fara úr bólakaf í mýtur og sálfræði og mannkynnssögu og trúarbragðasögu, miklu dýpra en nokkur af gaurunum sem á YouTube. Og ástæðan fyrir því ég fjall fyrir að svona vita meira Rudolf Steiner að því að hann var að fjalla hluti sem að ég hvergi sé neitt fjallum nema mig í sömu af enskuskrifunum mínum. Og það sem að mér finnst svo áhugavert að sko bara fyrir öld þá voru menn að fara og bóla káinu hluti og fjallu þá í fyrirlestrum og greinaskrifum sem að nútíma fólk hefur ekki hugmyndum að til. Það er svo upptekið af efnahagstölum, mæleiningum fjölmiðla og ísil. En sko í menningunni, í menningarþekkingu, þá til hafsjór og upplýsingum. Við erum að sjá sko menn, eins og Freud og Jung sem voru að tala consciousness og unconscious og subconscious og pælingar, sko, og þeir eru svona þekktir fyrir að hafa svona svolítið gert það vísindalega, en ég að sjá það að samtímamenn þeirra voru ekki komin neitt skemur, voru jafnvel komin lengra með pælingunum consciousness heldur en Freud og Jung. Freud og Jung voru náttúrulega að vinna fyrir eldumafíuna sko, til þess að skýrgreina geðsjúkdóminn sem stjórntæki. Já, gott og vel, en það sem mér finnst áhugavert sko, já, ég hef grúskað mikið í Jung, ég mjög hrifinn af honum. Já, alveg ógeðslega gaman og ég veit mikið Jung og ég hef prófað það í mínu lífi og lært mikið og lært meira og bla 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 og óbúslega gaman, en býttu, hann var bara ein eldspýta í eldspýtusofnum, veist. Og það sem mér finnst, sko, það rekur mig svolítið áfram og þess vegna ég að slökkva á sjónvarpinu og leita mér að, þú veist, hvort það eru samtímamenn eða fortíðamenn og konur sem voru að fjalla áhugavert efni. Ég vil fá meira af þessu inn á borðið, ég vil fá meira af þessu inn í sjóndeildarhringi. Sko, ég að upplifa að, og ég hef sagt þér þetta gláður, eins og ég sé alin uppi og horfa í 5 gráður á sjóndeildarhring. En sjóndeildarhringurinn 360 gráður og ég vil vita meira og ég vil sérstaklega vita hvað verið að fela fyrir mér og ég vil vita af hverju verið að fela það fyrir mér. Vegna þess að sko, já, sorry. Já, en hérna, sko, það í geðvísindunum og sálarvísindunum og í þessum pælingum alveg svakalega mikið magn af disinfo og gríðarlega mikið að stjórn gildrum, mjög hættulegum mörgum, eins og kemur fram í T8 til dæmis. Ja. Að þetta lið alveg gaggala gú, sko. Og hérna... Má ég hafa þetta eftir þér? Já, að geðlæknar séu gaggala gú. Það ekki þess vegna sem þetta hétt Gauksræðrið, það út af læknunum. Það svolítið spooky að lesa bara svart á hvítu í skákaáskjóli Hitler að geðlækna vísindi samtímans voru búin til í mannræktarsamtökunum sem bjuggu til T8. Já, til þess að sko geta, eða eitthvað sem ekki sammála prógraminu sko, þá þetta skýrgreina geðveikan, taka hann úr eða svipta hann sjálfræði og fara með hann síðan á geðveikarhælu og drepa hann í gasklefa bara strax. Þetta sko fólk, það sem fólk nefnilega kann ekki að gagnrýna. Það kann ekki að hugsa, já býtu, Gaza, 3000 eldflaugar, tonn á eldflaug, já helvitis óþverjarnir maður. Býtu, ef þeir gáttu komið til sín eldflaugum, hvernig stendur á þér ef hvorki mat né vatn? Já. Maður það stundum sko, býtu, hvað hinum megin á nettinum sko? Eða eins og með sögum geðlyf. Fólk á geðlyfum í dag.
Já, í tonnavís, sko. Til þess að laga þunglindi. Býttu, þunglindi tilfinning. Já, já. Til lyf við ást? Svo verður að dæla þessu í greið börnin, sko. Til lyf við ást? Já, náttúrulegt lyf til við því. Ef að þú hættir að elska konu þína, getur þú verið til læknis og fengið lyf við því? Ást á konunni minni val. Það fylgir ekki vindáttinni. Ást mín á konunni minni val. Ást val. Ást vilji. Já, vilji og val. Það svipi. Sama, þú hefur vilja til einhvers og þess vegna velur það. Þá þunglindi líka val. Já, absolutt. Já, reynda þunglindi getur verið afleiðing af áfallastreitu röskun. En þú velur hugsanirnar sem smám saman móta efnahvörfin í líkamanninum. Þetta eins og til dæmis segjum það að ég set hendina hérna á borðið og það kemur einhver með slaghamar og slær á hendina mína. Ég öskra upp og verð ofboðslega reiður. Það geðveiki í mér að sýna þessi viðbrögð, að öskra upp og verða alveg brjálaður, sko? Það geðveiki? Ég held ekki reyndar, sko. Akkur ekki? Maður haga sér ekki svona, maður bara öskrar ekki upp. Ef maður lamin í putan? Nei, á ég hendina með slaghamri, sko, eða með sleggju, sko, með stóri sleggju. Já, þetta náttúrulega snældu geggjun, sko. Já, einmitt. Sína fáið. Ef ég 7 ára, það ástæðan fyrir að drengir lenda svo rosalega í þessu. Ef ég 7 ára drengur og ég lokaður inn í herbyggi með 20-30 öðrum börnum og einum fullorðnum og ég búinn að sitja þarna í 1-2 ár og ég vil vera út að leika mér, það geðveiki? Ég veit það ekki. Ef þú kemur á konunni þinni við að selja kynlíf, það geðveiki ef þú verður fúll? Það spurning. Ég myndi segja að geðveiki, alveg svo með alla mjög mikið á sjúkdómi eins og ebólu, AIDS, krabbamein, þetta sko, það eitrað fyrir fólki í mat og með ýmsum aðferðum og afleiðingarnar eru sjúkdómavættar. Það viðskiptamódelið. Og sama þegar að fólk lendir í áfallastreitu, eins og það ákveðið áfall að vera lamin á hendina með sleggju, sem að brýta hvert einasta bein í hendinni. Ég held að við getum verið sammála um það að það ákveðið áfall. Og ég tel að það sé ekki geðveiki að sýna viðbrögð við því áfalli. Ég tel að það séu heilbrögð viðbrögð manneskju. Og ef að þú, og sama tel ég að viðbrögð 7 ára barns sem pínt til þess að sitja í skólastofu daginn út og daginn inn í mörg ára að druslast yfir einhverju sem það hefur engan áhuga á, það eru pyntingar og ég tel að það sé eðlilegt að fólk sýni viðbrögð við skipulögðum pyntingum. Já, meðal annars að pósta á Facebook allan daginn hvað ísil sé hættulegt. Já, svo það náttúrulega... Og það sé allt Sjálfstæðisflokknum að kenna. Já, það náttúrulega svona grýlufræðislam, sko. Menn akkur verið að segja litlum börnum frá grýlu og að grýla komi í bæinn og borði börn sem óþekk. Akkur verið að segja 3-4 ára krökkum þetta. Og sko allir sem hafa hitt grýlu vita að þetta einhver hlýjasta tröllskessa sem hefur nokkuð tíma búið á Íslandi. Ég ætti að vita það. Hún djúpuð? Það minnst skeið á YouTube þar sem ég segi frá grýlu og hversu hún fekk dóttur sína hana stúf til þess að búa til jólasveinana og samt letuhaugi, elsta bróður sínu, sem sonur grænlensks trölls, nota bene. Það var einhver sem kom undir Scandinavian Report og sagði að þessi gaur bara tröll og shél og ég veit ekki hvað shél þýðir eins og en þeir alltaf að segja trolls and shéls. Tröll eru góð. Já, ég sagði, en þú veist ekki að við Íslendingar, við elskum tröllin okkar og álfana. Þannig að
Ég er alltaf rosalega kurteis við alla þessi tröll, sko. Ég segi já, takk fyrir kommentið og eitthvað svona, sko. Grýla er svo sár yfir því hvað er búið að vera að gera hana mikilli Grýlu. Hún er svo vel með sín, hún elskar börn. Já, hún étur þau. Nei. Jú, ef þau eru óþekkt, þá étur hún þau. Nei. Það segir Þjóðsagan. Já, það er bara bull. Það er bara búið til að kálskum prestum. Ég talaði við Grýlu þetta. Hún er miður síl þegar talaði þetta. Hún spinnur miklu hraðar og herpir saman varirnar. Og ég sé tár. Og Grýla fellir ekki tár yfir hverju sem er. Nú er ég komið með skorstein, fæ ég þá ekki meiri pakka eða frá jólasveinunum? Já, það er galdur sko bak við þetta. Nei, þú veist, það er náttúrulega ástæðan fyrir því að þú segir krökkum að Grýla sé til og að Grýla komi og borði óþekk börn, það er til þess að stjórna þeim. Það er mind control. Ég veit það, það er líka til fylgt af fólki sem skilur ekki mýtur og heldur að mýtur séu bara eitthvað þvættingur og geðbilaður fólki. Nei, þetta er nefnilega svona einfalt. Ef að þú skilur Grýlukonseptið, að þú segir 3 ára barni, sjáðu hérna, þetta er Grýla og hún kemur í bæinn á jólunum og étur óþekk börn. Þess vegna vil ég að fólk horfi á myndskeiðið mitt Leti og jólasvein og fá að vita sannleikann Grýlu svo að hætti að óttast Grýlu og viti að fullorðna fólki sem er að nota Grýlu er heilaþvegið og búið að missa getuna til að skilja sínar eigin mýtur. En hefur þið spurt Grýlu hvort það sé CIA sem fjármagni hana líka þá eða? Nei, Grýla hefur engan á svona hlutum sko. En þá eru sko kunningjakonurinnar Klöpp og Skröpp, þar sýndu mér dvergabyggð og kendu mér að eiga samskipti við dverga og tala við þá. Og þá voru dvergarnir sem hlógu að mér og segi já, þú getur ekki séð okkur nema að trúa á okkur. Þú er að trúa því að við séum til að geta séð okkur og svo hlógu þeir bara. Þeim fannst það bara fyndið. Já, þetta er gömul sölu tækni sko. Þú færð ekki að vita hvað stendur í TPP-IP nema skrifundur hann sko. Ef þú trúir því að Bandaríkjaforseti sé fulltrúins frjálsa heims, þá trúir því að Obama Bandaríkjaforseti sé fulltrúins frjálsa heims. Og ef þú trúir því ekki að dvergarnir séu til, þá myndu aldrei sjá dverga. Nei. Nákvæmlega. Ég get alveg lofa þér því að það er margt af þessu ósýnilega er þessi virði að vera tekið upp á nýtt, á jákvæðan hátt. Já. Ég held að sko, ef að fólk skilur þetta Grýlu-konsept, þá á það að geta tengt við ISIS-konseptið. Þetta er sama sagan sko. Já, en ég er að segja það sama og þú, bara á annan hátt. Já. Við getum tekið þetta vonda og snúið því upp eitthvað gott. Við getum, sko, þegar við sjáum dáleiðsluna, þá getum við breytt henni í farsa. Við getum breytt henni í eitthvað sem frelsar okkur frá því. Tekið gildin af því. Svo við verðum ekki reið og súr. Svo sem geta leiða okkur út í næstu mótmæli eða einhverja vitleysu. Við eigum að vakna. Við eigum að mennta okkur, við eigum að kveikja á skapandi hugsun sem að verið að drepa með sjónvarpstækinu og við eigum að búa til samfélag, samskipti, vanga til samfélag og við eigum að leyfa fólki vera skrítið. Það var viðtal við konu, unga konu, í einhverjum netfjölmiðli nýlega sem gefur sig út fyrir það og segist hafa átt samskipti við álfa, hún segist hafa átt kynlíf með álfakarlmönnum eða karlmanni og hún lýsir þessi svo þessi sé raunverulegt. Og ég var að sjá fólk svoleiðis hrauna yfir þessa stúlku á netmiðlum þegar hún væri, ég er ekki að hafa það eftir. Ef að í hennar heimi, ef álfar eru raunverulegir í hennar heimi, þá eru þeir raunverulegir í hennar heimi og það er ekki mitt að segja hvort þeir eru til eða ekki, bara því ég sé það ekki. Og þetta er mikilvægur þáttur í menningu. Þarna er nú candidate fyrir T8 sko. Já sko við erum miklu meira heldur en bara einhver mælanlegur veruleiki, einhver áþreifanlegur, þess vegna er ég að segja ef það er hægt að lækna þunglyndi með pillu, þá er líka hægt að meðhöndla ást með pillu. Já, bæði er tilfinning.
Þetta það sem að fólk ekki að fatta. Þess vegna var ég líka eins og við Gaza. Ef að íbúar Gaza gátu ná sér í nokkur þúsund sprengjur, þá geta þeir líka náð í vatn og mat. Það fór á tímabili upp í 6.000 sprengjur, þeir voru alltaf að auka lýjuna, sko. Þetta bara fáránlegt. Fyrst var sagt, og þetta var sagt hérna í íslensku fjölmiðlum, sko, það var Gaza hefur sendt 3500 stórhættulegar eldflaugar. Og svo í lok viðbjóðsherfærðirna síðasta sumar, þá voru þeir fannir að segja 6.000 flaugar og einmitt þegar ég gerði þáttinn minn 3.500 flaugar á Gaza, þá var komið fram talan 6.000, sko. Já, ég tók lærri töluna, sko. Ég man ekki hvað ég sá það, en ég sá viðtal. Nei, það var einhver sem var að fjalla sko, hvernig þeir tala á Knesset, á ísraelska þinginu. Að því fólk nefnilega gleymir því að sko, fólk, og þetta ekki neitt gegn gyðingum, sko, fólk sem tilheyrir gyðinga sko, menningunni, þessari þjóð, það ákveðin, sko, alveg eins og Íslendingar trúa því álfar séu til. Stór hlutaðin, eins og þú sagðir á það, nokkuð þykir vænt tröllin okkar. Sko, þetta fólk, fólk sko, alið upp við að það sé Guðs útvalda þjóð, að aðrar þjóðir séu fyrir neðan það settar. Þeir, sko, ef þú tekur áróðurinn sem beitt á gyðinga, mér leiðist að nota þetta orð vegna þess að það er búið að setja svo margt neikvætt við þetta orð, gyðingar bara fólk. Ég get Þetta er political correctness, sko. En nú, ég ætla að gera þátt fljótlega sem að ég ætla að kalla Israel Jonestown. Já, góð tenging. Vegna þess að, sko, ef við má klára þetta, þarna fólk tekið og alið upp við þann heila þvott, ekki endilega trúarlega, heldur það bara partur af þeirra menningavitund. Þannig, þú veist, sjáðu hvað þetta er mikil sko afskræming á mannshuganum að ala hann upp eða hann sé Guðs útvalda þjóð. Hann sé eitthvað merkilegri en aðrar þjóðir. Ef þú tekur áróðurinn sem að beitt til að ala upp þetta fólk og berða saman við það sem að sko nasistar eiga að hafa sagt the master race, þá nákvæmlega sama orðaval. Það nákvæmlega sami áróðurinn sem að nasistar eiga að hafa beitt á heilaþvotti á sér eins og beittir innan síonismans og gyðingamenningarinnar. Ég er ekki að meina þetta neikvætt gegn þessu fólki. Það bara verið að misþyrma huga fólks með þessu. Já, sama og í Jonestown, það var náttúrulega, í Jonestown var einhver svona trúar grundvöllur, sko. En það sem ég vildi benda á er að það var einhver samsæringur eða einhver, ég man bara ekki hver það var, sem var að fjalla þetta, því það er náttúrulega vita þetta allir sem hafa kynnt sér þessa menningarsögu. Milljónir manna hafa kynnt sér þetta. Að sko, það var bara innan við 2 ár síðan það var einhver ung ísraelsk kona að halda ræðu í ísraelska þinginu, Knesset. Það sem hún var að fjalla Palestínuaraba. Og hún var að rökstyðja hversu sjálfsagt það væri að útrýma þessum óþverjum eins og hverjum öðrum nautgripa sko úrþvættum eða einhverju óvætt. Þú meinar Palestínumenn? Já, ég er að tala það var manneskja í fínum fötum, stjórnmálamaður í þinginu, að tala það, sko, þú heldur ekki svona ræðu ef að þú stæður upp í Alþingi og segir, heyrðu, það er sjálfsagt mál að útrýma Vestmannaeyingum, þeir eru hyski. Já. Þú veist alveg að þú yrðir borin út, þú yrðir hrópaður niður, en þú stendur ekki í pontu og þingi og segir svona hluti ef þú veist þú verður hrópaður niður. Þú leyfir þig ekki. Sama með prófessorna, sko, prófessor í háskóla í Ísrael, sem er nú svona hástaða í þessu háskóladrasli. Hann sagði, sko, til þess að stöðva hryðjuverk ungra manna í Palestínu þá þurfa að nauðga systurum þeirra. Jesus.
sjáðu eitt, hvað var mikið, það var nú bara nýlega síðan grúst, þú veist, já eins og bara þetta, þú veist, þannig fólk, bara fólkið í brekkunni sem borðaði popp og meðan verið var að slátra Palestínu eitthvað. Þetta væri ekki gleyma Íslendingunum sem sátu með popp og standpínu hérna heima yfir þessu, sko. Já, þú veist, sko, hvað með alla gyðingana sem að fluttu frá Eþíópíu til Ísraels? Hvað voru það 1000 börn sem talið að hafi horfið? Bara þau voru tekin af foreldrum sínum sko, sem fáru veikin á spítala eða eitthvað svo hurfu þau. Og þeir sprautuðu með bóluefnum eþíópísku gyðingana, eða gyðingar sem komum frá Eþíópíu, þeir sprautuðu með bóluefnum sem að geldaði það, sko. Nákvæmlega. Og hvað með jemenska gyðinga? Það var talað sérstaklega jemenskir gyðingar. Þeir voru teknir alveg í gegn, sko. Það voru bara askenasi gyðingar sem í lagi, virtist þeirra. Eða svona og líka þarna, hvað heita gyðingarnir sem af spænsku ættunum? Man ekki hvað heita. Það eru 5 stofnar gyðinga í dag í talið þeir. Þetta viðbjóðslega liðin alltaf hikar ekki við að drepa hvort annað líka, sko. Þetta er svo furðulegur, þetta eins og til dæmis sko, ef þú ert venjulegur gyðingur þá giftist ekki konu af Kóhenætt. Það er merkilega ættin sko. Hérna svona, en svo náttúrulega þekkir maður að því maður hefur verið í þessum sértrúarsöfnum á Íslandi þá þekkir maður líka þetta move control sko. Já. En hérna kallinn á sokkalistunum. Og hérna mynd sem ég nota mjög mikið. Þeir sem að muna ekki fortíðina eru dæmdir til endurtakana. Já. Og hérna satt kallinn í þessum klappstól. Og sko það ekkert svona fjarlægt að svona söfnu. Já, fyrir ekki. Það var bara samsöringurinn í með spurði sko, hefur nokkur reynt að fletta ofan að því hvort þetta hafi ekki verið sjálfsmorð, heldur aftaka. Það var blandað, þeir sem að vildu, það voru tölvöld mikið af fólki með byssur og þeir sem ekki vildu... Nei, já, ekki við það. Þeir sem vildu ekki hlaupa í burtu voru bara skotnir sko, þeir sem að drukku og drikku, þeir gáfu börnunum fyrst sko og svo... Já, ég veit. En sko... Þetta hérna svolítið ekki það að ég treysti Newsweek and Times sko. Sko, hver saði fréttirnar? Hversu voru þið teknir út? Getur það verið að hvað hét það nú aftur sem að var yfir þessum söfnaði? Hann, hérna... Jimmy Jones, eitthvað. Hvað sér þau? Jones, já. Sko, getur það verið að hann hafi verið að gera eitthvað sem hafi ögrað elitunni og hún hafi tekið hann á? Nei. Þetta viss? Þetta hefur gerst áður í svona sértrúarsöfnum og þú náttúrulega veist að þetta sama mind control og í Bandaríkjunum og Ísrael að þetta fólk trúði að það væri í einhverju sérstöku samhengi sko. Gæti þetta verið tilraunastarfsemi, hvað þarf að gera til þess að fá stóran hóp fólks til þess að fremja sjálfsmorð? Væri hægt að fá Íslendinga til að fremja sko stórum hópum sjálfsmorð í næstu viku? Já. Hvernig myndi það verið gert? Þannig kannski gætu hafa verið tilrauninnar á því hvernig þetta er gert. Það sjálfsögðu, þeir láta ekki svona atburð, sálarannsóknum með svona atburði fara fram hjá sér sko. En það sem punkturinn sem ég ætla að koma að þetta kúltúr dauðans. Já. Það það sem að ég náttúrulega hérna á Frelsi TV hef verið að hrópa að íslensku kanamellunar og þar með talið háskólasamfélag og allt þetta drasl að koma inn með kúltúr dauðans. Og kúltúr dauðans á það til að enda svona sko. Öll skurðgoðadýrkun kúltúr dauðans. Eins og Jesús sagði, látið hina dauðu sjá að grafa hina dauðu. Við erum að fara til lífsins. Nákvæmlega. Við yfirgefum þau hugarkerfi sem drottna yfir huga okkar. Hvað búin að segja þetta? Ég þarf að greiða oft, örgla að segja þetta oft. Þú berst ekki gegn djöflinum, þú yfirgefur dáleiðsluna hans. Og hvernig gerur það? Hvernig yfirgefur dáleiðslu? Þú tekur stjórn á hugaðinum. Hvernig nærðu stjórn á hugaðinum aftur ef þú dáleiður? Ég hef aldrei verið dáleiður, það ekki hægt að dáleiða mig. Ertu viss? Já, reyndu. Næst, bara hver sem má koma að reyna það. Ég hef aldrei grúskað í dáleiðslu, ég veit ekkert hvernig hún virkar.
Ég er þessi gaur í dálislusalinn sem eru aldrei kallaður upp. En hérna sérðu I Believe in Jim Jones, hann hét þess að Jim Jones. Og Ísrael með bara miklu meira peningum og meira drasli er á sama ferli og þetta leið, sko. Og þú veist með morð og sjálfsmorð, það er pendúll, sko. Að fólk og þjóðir og söfnuðir og svona liði ákveðinu, sko þetta hefði alveg skemmt, ef þetta hefði verið Ísraelsmenn þá þeir brotist út í að drepa einhvern annan, sko. Það er pendúll. Þetta er svona, sko, reiði er morð. Já. Leið og reiðist, þá ertu byrjaðar á ferli morðs. Pottet. Endastöð reiði og sko, fyrst er reiði, svo kemur hatur, svo kemur morð, sko. Og þegar þú ferð á þessum ferli í huganum, þú reiðist, þú getur verið réttlátt reiðið, sko, ég er ekki að segja það, síðan ferði í hatur, gríðalegt hatur, og þegar þú í hatursferlinu þá er það pendúll, sem það getur verið einn daginn, þá já, ég er bara að drepa þetta lið, og næsta dag, já, nei, ég er bara að verða að drepa mig, og svo, veist, þú sveiflast á milli homicide og suicide, sko, og allt þar á milli, sko. Og það er þessi sturlun sem liggur í kúltúr dauðans og þess vegna er skólakerfið, það brýtur þig algjörlega niður að þú nærð ekki epóks í hugans. Þú nærð ekki að tengja saman hægra og vinstra heilakvelið í huganum á þér, sérst Yin og Yang, kellingun og kallin og allt það, og þú nærð ekki þennan equilibrium í huganum. Og með því að brjóta niður þessa tengingu þá nærðu fram svona dæmum, sko. Og ef þú ætlar að ná stjórn á reiðinni þá verður átt að þig á því öll reiðið þín og allt hatur þitt og öll fyrirlitningu þín snýst gegn, beinist að einhverju í sjálfum þér sem þú veist ekki af. Já, ég get tekið undir það. Allt sem að þú hugsar og gerir og all vera þín endurspegla sjálfan þig, engan annan. 7 milljón spegla, höllina 7 milljón spegla. Já, það er það sem heitir projection. Þú sem sagt endurvarpar þínu og það sérðu einmitt í myndbandinu mínu Guðmundar Geirfinns og Sævarsmálið, að ástæðan fyrir því að löggan og landhelgisgæslan þessi fávitar valdstjórnin er að sækja svona mikið í vopn og fleira slíkt, að þeir eru bara að projekta sitt eigið glæpa eðli, sko. Já, en trú er líka vibration, frequency. Já, þú sé hvernig Mark Passio tók það, þetta vibration dæmi. Ekki komin það djúpt í hann ennþá. Nei, hann lýsti því rosalega vel, hann sagði sko að ef að bein lína er sannleikurinn, þá er sko lág bylgja fer línan, og þá þú hugsaði bylgju, og hún fer sjaldan í gegnum línuna, sko. Já. En ef þú ert með hærri bylgju, þá ferðu oftar í gegnum sannleikan. Já. Og svo þegar þú ert komið alveg rosalega mikla bylgju sem er eiginlega orðin bara lína, þá ertu komin í hámark sannleikan, sko. Já, þetta er góð samlíking. Og þetta er sko, þunglindi er óbúslega lág bylgja inn í sjálfum þér, eða þess að sjálfsbylgjan er óbúslega lág og þú snertir óbúslega sjaldan sannleikan þig og veru þína og umhverfið þitt. Og við báðir erum komnir töluvert hátt í víbring. Að við erum nánast alltaf, já. Þú verður að búa þungur í vetur. Já, ok, en en þess víbringurinn, hann er ekki alltaf svo sami, það getur verið eitthvað vetrarvíbringur, en sko, þegar þú ert farin að vera nánast í raunveruleikanum, sko, þú ert með balans á milli heilakvelna og þú ert í balans, og bylgjan hjá þér er orðin svona að þú ert nánast allt sem þú ert að hugsa og allt sem þú ert að gera er í tengslum við þig og þinn raunveruleika, þá ertu í sannleikanum og þá ertu í þessari háu bylgju. Já. Og ég hef sagt það stundum áður líka að sko ef að þetta er línuritt og þetta er það sem þú finnst að þú sért og þetta er þú finnst þú vera æðislega frábær og allt er æðislegt og ég er bara oft þetta svona uppers
en þú ert í raun bara hér, þá kvölðin mismunurinn hér á milli þessara tveggja lína. Þetta var sjó líka, þessi samlíking? Nei, þessi samlíking frá mér reyndar. Ég man ekki hvað ég fekk þessa samlíkingu. Hún ekki frá Mark Passio. Vibrationan frá Mark Passio, sko. En það raun þetta bil sem hann kallar sannleika, sko, það bilið á milli þess sem þú trúðar úr sér, og þú ert semst alltaf í einhverju vitleysu, þú ert ekki í raunveruleikanum, og þá ertu í lágri bylgju að þú hitt svo sjaldan á raunveruleikan, að leið og þetta gap minnkar og þú ert komin í samband við hver þú ert og raunveruleika þinn, þá ertu nánast bara orðin víbringur sem bein lína. Já. Og það lykillinn fyrir því að það alveg sama hvað ég krítiseraður og kallaði geðveikur og klikkaður og allt þetta hérna á rásinu, það hreyfir ekkert við mér, að því víbringurinn hjá mér er orðin það hár að hann er orðin næstuð í heil lína. Já. Ég reynda með nokkra veikleika sem ég að vinna í, en vera mín nánast algjörlega hár víbringur. Ég til dæmis fer aldrei þunglyndi Þannig séð, af því eins og þú sagðir, vissulega er maður alltaf með veikleika. Ég sjálfur til þess að vinna núna í vetur, ég að reyna að ná tökum á veikleika sem að ég hefur fylgt mér frá því að svona 10, 11, 12, 13 ára. Sem virkilega svo sprettur fram þegar ég er svona í kringum 20. En ég náði tökum á honum þegar ég var svona 23, 24 og aftur þegar ég var svona cirka 35, en svo eftir það þá geymdi ég hann og ég sagði, heyrðu, ég ætla að taka þennan veikleika, ég ætla að taka þessa hlið á sjálfum mér, föstum tökum og fara hún í rótina og uppræta hann þegar ég er tilbúin. Og í vetur finnst mér ég vera tilbúin í þá, ég hef verið svona að reyna að glíma við það monster. Og það sem að, sko, að þið eins og voruð að tala um, sko, þegar þú ert komin með þennan víbring, þegar þú ert komin nær þessari miðjulínu, þess að minna, þess að hæginn og lóin er ekki eins mikla sveiflur, út komin nær miðjunniðinni, að þá þekkirðu betur veikleikana þína og hefur betri styrki að takast við þá, en þá eru þeir heldur ekki lengur eitthvað sem þú þarft að laga í sjálfum þér, heldur eitthvað sem þú vilt ná meira jafnvægi við í sjálfum þér. Þess að þú ert ekki að reyna að leita að fixi, þú ert að leita að healing. Og þú hefur miklu meira vald yfir því. Þetta er ein af ástæðunum fyrir þér að leika með mér svona hluti eins og til dæmis, já, nei, sko, ég sagði ekkert ljótt í gær, það var vondi tvíburinn. Þú veist oft aldrei að taka mark á vonda tvíburinn. Ég segi þetta við vini mína, þeir hlæja að því. Og ég segi, já, hvernig á ég að vita þegar þú ert vondi tvíburinn? Já, ég er ekki að spyrja mér svona vitleysu. En sko, þú mátt nota mýtur, þú mátt breyta grílu, gera grílu að alvöru. Þú mátt gera jólasveinana að alvöru. Þú mátt meira segja, sko, trúa því að þú hafir átt, unað snótt með álfkonu. Og svo þú veist, mýturnar geta verið sko mjög kraftmikið tæki ef þú kannt að nota þér. Já, ég er alveg sammála með það. Ég er alveg sammála með sköpunarkraft. Já, ég er alveg sammála og það er þetta mjög gaman að fylgjast með þér, því að þú dílar við þetta mjög kreatívan hátt, sko. Það er allt ofsalega flott, sko. En sko, þegar maður er á lífsins vegi, eins og Moonhauser var, og þú ert í reiðtúr og þú lendir í díkinu, sko, þá er fyrsta hugmyndin hjá honum að rífa sig upp á hárinu, sko. Já. Og þar með ertu komið með alveg svakalega stórt bil á milli raunveruleikans og stöðinni sem þú ert í, sko. Það er bara, veist, það er rosalega stórt bil á það milli. Maður er að lesa Munchhausen aftur, þetta er snið, bara að láta sér þetta. Já, þannig að þegar þú ert fastur í þú ert fastur í pittinum í lífinu, einhverju hluta vegna, þá er svo mikilvægt að átta sig á því að þú getur alveg pröfað þetta, sko. Já. En það er ekki líklegt til árangur, sko. Ekki og reyndar honum tókst það, sko, hann gerði þetta, segja þér. Segir það. Vesturinn sem að gæti ekki svala þorstanum að því að búið að skera hann í hálfan. Já. En sko, málið er að þú finnur í þessari stöðu að þú ert með hestinn fastan út í díki,
þá getur reynt alls konar hluti sko, þú þarft að koma þér í aðstöðu til þess að díla við málið, þú fyrst að reyna að koma þér náttúrulega í land eða eitthvað staðar og svo þarftu hugsanlega að fara að díla við hest þegar að koma einhverjum greinum eða eitthvað skilur, en þú þarft að bjarga þér fyrst sko. Já, en það er eitt sem og það er nú kannski ástæðan fyrir ég að tala um mýturnar og hlæja sem í Munkhausen er að sko eitt af því sem maður gerir að maður nota ferli í sjá hvað þau vilja sem ég var að semja 2011, 12 og 13 að og samt reyndar á ensku í fyrra in the process of positive willpower að einn af lyklunum þar er hvernig get ég hugsað þetta öðruvísi en til þess að geta gert það til þess að geta nota þennan lykil þá þarftu að losna út úr já, nei þetta er ekki hægt, nei þetta getur ekki verið nei þetta virkar ekki, nei þetta má ekki þú þarft að geta sagt, jú það eru 360 gráður hringur, hvernig get ég horft á þetta öðruvísi og þá færðu aðra sýn, eins og segjum þunglindi, til að fólk trúir því að þunglindi séu efnahvatar. Ég er að hlæja þessu á svo mörgum levelum að þú trúir því ekki sko. Og ef að aðili sem þú laðast að kynferðislega klappar þér á rassinn, þá gæti það komið þér í stuð. Það er efnahvatar. En ef að amma þín klappar þér á rassinn, þá kemst ekki í stuð. Þér finnst það bara vinalegt klapp frá ömmuðinni. Því sama aðgjörð, sekur efnahvatinn, hugsun kemur hann inn í. Og fólk vill ekki bera ábyrgð á eigin hugsun. Nei, læknirinn gefur mig fix. Jesú frelsar mig frá syndum mínum. Stjórnmálamaðurinn á að sjá um efnahagslífið. Ég er gull og gersemi, ég ber ekki ábyrgð á mig sjálfur. En sérðu ekki fyrir það sem ég leiðist. En sérðu ekki fyrir þér núna Það er bíómynd þar. En sérðu ekki fyrir þér núna þjóðina sitandi á sínum hestum út í drullu svaði, reytandi hár sitt daginn út og daginn inn? Hvað er ég oft búin að skrifa að þetta eru dáleitir steinrunnir sauðir. Já. En ekki því sé að dæma neitt, heldur að því er að segja að þú þarft ekki að vera steinrunnin sauður. Þú þarft ekki að vera dáleitur. Hvaða litur er fyrir fram að þig núna allir? Hvaða? Eitthvað litur og eitthvað fyrir fram að þig, tölvunni eða vegnum eða eitthvað? Litur? Já, segðu mér eitthvað lit sem þú sér núna. Það er brúnt á vegnum. Já, brúnt. Sami litur fyrir aftan mig. Já, þú sér þess að brúna lit fyrir fram að þig. Nei, núna er ég að horfa á gleraugun fyrir svört. Já, þú ert að horfa á svartan lit akkurat núna. Ég sé reynda grátt koma á miðjunum. Ok, let's keep it simple. Ok. Hvaða litur er þetta hérna? Broddskítugullur, broddskítubrún. Ok. Hefur eitthvað á móti þessum lit? Er þetta eitthvað illa við þennan lit? Nei, þetta er flottir litur. En byrju, af hverju ertu að segja nafnið á honum? Þetta er hate speech. Þú hatar þennan lit umfram eins og með blátt. Þú sagðir ekkert blátt, þú sagðir þennan lit hérna sem hlýtur af því að þú hatar þennan lit sem er reyndar órans. Fermingamyndirnar mínar. Ok. En þú sem sagt hatar fermingamyndirnar mínar af því að þú sagðir órans. Erum við núna í aðleik? Á ég að drepa ykkur. Nei, hérna það er Ísil að kenna, Ísil gerði þetta. Já, einmitt, þetta var Ísil. Múhameð. Saman alltaf er bara þegar við segjum að þessi þjóð er ofboðslega heimsk, þá erum við bara að lýsa lit sem blasir við okkur. Það hefur ekkert með að gera hvort við elskum þennan lit meira en hinn eða hötum þennan lit eða þennan lit, það hefur bara ekkert með að gera. Við erum bara að lýsa því sem er beint fyrir framan augun á okkur. Algjörlega. Og þess vegna er ég að segja, þetta er ekki endilega dómur. Ég er ekki að segja að þjóðin er heimsk, ég er ekki að segja að þjóðin sé sauður, ég er að segja að hún hagar sér þannig. Hún er dáleitur, steinrunnin sauður hérna í henni. Það er fullt af skemmtilegu fólki að núti, en það er ekki að líta út fyrir gráðurnar 5, en það getur gert það. Ég var svoleiðis. Já, sama er náttúrulega þegar ég náði upp og loksins að velja þér einhvern eitt lit,
að þá varstu þar með ekkert að segja þenn uppáhaldslit. Þú sagðir ekkert hvort þér líkaði vel við þennan lit eða líkaði, þú varst ekki með neina aðra skoðun á litnum en þú sagði bara nákvæmlega liti sem ég setti fyrir fram að nefið á þér. Já. Og sama þegar fólk spilar sama heimsku rulluna aftur og aftur og aftur og maður segir bara, heyrðu, þetta bara heimska. Og fer síðan að moka undir að það sé áfram fyrir augunum á sér vegna þess að það hefur ekki sjálfsmynd. Það veit ekki þekkir ekki sálina sína, hefur ekki reynt í hana. Fyrir vikið það háð þessum skilgreiningum. Minn litur, uppáhaldslitur rauður. Já, nei, ég vil hafa rautt, en því ég þoli ekki blátt. Það ég húsmóðir. Já. En það hluti af pyntingabúðakerfinu í skólakerfinu, það að setja því í box, sko. Allir sem hafa unnið að framförum í hugarvitund mannsins, hvort sem það Einstein eða Columbus eða Aristóteles eða Archimedes eða Evklíð eða einhver annar, skiptir ekki máli, eða Axel eða einhver annar, allt fólk sem þorði að fara út fyrir þann ramma sem menntakerfið áskapaði því. Reyndar ætla ég að gera smá athugasemd við þetta. Þú nefndir Einstein. Það eru tvær leiðir sem að uppfinningarnar hafa komið fram til mannkyns. Það eru þeir sem hafa virkilega fundið upp og yfirleitt veit enginn hver það er. Og svo það drullusokkarnir sem stela uppfinningunum. Og yfirleitt eru þessi stela uppfinningunum, þeir fá heiðurinn og gróðan að þeim. Eins og allir, þú veist að ég gerði heilt vídeo um það þegar Landsvirkjun stal að mér alveg brilljant hugmynd og fórum með það beint í verkfræðistofu og að mala gull á henni. Það myndband um það? Ég veit tala um þetta en ég hef ekki séð í fjallina í myndbandi. Jú. Hvað myndband er? Hugverkaþjóðarnir í háskólasamfélaginu heiti það. Og þetta var risa, sko, þetta mörg 100 milljón króna hugmynd, sko. Sem ég hefði átt að fá fyrir hana, sko. Og henni var bara stólið, sko. Og þetta bara mafía, sko. En ég ætla að gleðja þig með einu. Ég var að grúska í Stephen Hawking í gær. Ég póstaði einmitt grein á enska feysið mitt. Eftir ég var að lesa eina grein eftir hann. Og svona ef þú skoða póstinn þá lítur hann svolítið út eins og ég sé að dása hann, sem ég náttúrulega geri, þetta náttúrulega brilljant maður. Og það sem kemur kannski mörgum óvart að ég dáist á hann fyrst og fremst fyrir sko hvað hann hefur staðið sér vel í baráttunum við sjúkdóminn sinn. Það það sem ég dáist að mest, því að honum var ekki hugað líf fyrir 20 árum. En hann náttúrulega fyrst og fremst þekktur fyrir sko útreikning á pælingar varðandi svarthol og fyrir Big Bang teóríuna. Honum svolítið eignað að hafa staðfest Big Bang. Ég sjálfur trúi í Big Bang teóríunni en sko það eitt sem alveg hugfest í mínum huga. Þó ég trúi einhver í dag, þá ég bara að bíða eftir að fá að vita meira. Þannig að fyrir mér ekki til heilagur sannleikur, það bara til heimsmynd. Ég hef ákveðna heimsmynd núna, ég hafði aðra heimsmynd í fyrra, aðra heimsmynd árið undan. Heimsmynd fljót. Og en ef þú kíkir á þessa grein, hún stödd, þetta ekki nema svona 15 mínúna lestur. Og þegar þú ert komin í seinni síðasta þriðjunginn að þessari grein, þá sérðu mjög mikið hól til þín. Já. Þú mynd komast að því, þetta bara grein sem ég póstaði. Og hvað hún segir það? Þetta bara á Guy Ellis prófílum mínum. Já, ég ætti að sé hana. Hún á að vera núalega. Og var hún ekki rosalega löng, eða? Nei, þetta var bara grein sem þetta bara linkur, sko. Ég var á vefsíðun á Stephen Hawking. En ég var með 2 tilvitnanir þarna með. Þetta hlýtur að vera frekar að ég var bara að pósta þessi gærkvöldi seint. Okay. En skiptir ekki öllu máli. Sko, þetta stutt grein, þetta í rauninni, hann talaði þetta var einhver kynning sem hann hélt einhverja ræðu í Síle. Og hann var að fjalla sko pælinguna hvort að þú getur komist út úr svartholum aftur. Og betur hvar það að vera hól, það í greininni hans Hawking sjálfs, eða? Síðasti þriðjungurinn af greininni hól handa þér.
Já, sem bara nákvæmlega sem ég búin að vera að segja sertraslið. Nei, svona bara, þú kikið bara á það. Það kemur nefnilega í ljós að vísindamaðurinn Mikli, hann fór bara með hreina og klára steypu og allir klappa og mér alltaf bara fyndið. Hver fór með steipuna, segir það? Þann snilldar hugur, ég las Sögu tímans og ég las hitti fyrra bókina Kenningin allt, minnum hún heiti, íslenskri þýðingu. Og það sem að mér finnst merkilegt við þá vísindamenn sem að pæla í uppruna alheimsins, ég les það allt sem fantasíu, ég hef alltaf gert. Og ég nota þessa heimsmynd af því ég veit ekki neina aðra betri og hef áhuga á því að vita meira, bara að grúska meira og læra meira og skilja meira. En ég að byrja að sjá hólur í þessum pælingum, ég byrjaði að sjá hólur, sko það svona cirka, ég man ekki hvernig það var, sem ég fór allt í að fatta, allt sem vitað heiminn fyrir utan, sko leið og kemur út fyrir gufuhvolfið, allt sem vitað það sem fyrir utan gufuhvolfið ljósmælingar, mælingar út frá ljósbrotum. Og allt í að fattaði ég að einhver gæti verið að ljúga mér. Og þetta svona 6-12 mánuður áður en þú fórst síðan ég sá þig fór að tala þetta. Og ég hef svo gaman að því þegar við erum að tala þetta, af því nú bara kaupi ég þessa viðurkenndu heimsmynd, en ég undirstrika það sama á það, það bara heimsmynd. Og þess vegna hef ég svo gaman að því sem þú segir þessu hluti, af því að við erum komin samtímis að svipar í niðurstöðu. Og þegar ég sé þessar pælingar og útreikninga svartholinn og hvernig hann rökstyður að kannski geti eitthvað sloppið frá svartholi, að rökstyðningurinn svo langsóttur. Og hann meira orðinn sko eins og fantasía heldur en hitt. Og það sem maður fór að fatta allt í einu, maður fór að fatta í grúskinu, að allur vísindaheimurinn að streitast við að rökstyðja heimsmynd sem trúað. Já, sama og með sólkerfið með jörðina í miðjunni, sko. Þeir voru sko að búa til þvílíka hringi og vitleysu til þess að reyna að viðhalda þeirri heimsmynd, sko. Það tengdist valdastruktúrum þeirra, sko. Halló. Ég hérna. Já, ok. Það stóð bara, nei, jú. Jú, ég heyrði ekkert í þér í smá tíma. Já, nei, ég líka þagði allt í einu. Það flög eiginlega salinn. En það var sko, ég reyna að finna það var sko, þegar þeir fengu upplýsingar að jörðin væri ekki miðja alheimsins, sko, þá kostaði sko því líka hringa teikningar að sannfæra til þess að halda gamla módelinu, sko. Já. Og það var farið út í því líkan skáldskap til þess að viðhalda vitleysunni, sko. Það var í góð vinnur okkar sem var að benda mér daginn og grúska í Admiral Byrd og Operation Hijack. Er það eitthvað sem þú kannast við? Hvað segirðu? Admiral Byrd, Mufslon og Operation Hijack. 47, Suðurheimskautsland, Antarktíka. Ég man ekki því. Hvað er það? Þeir voru að fljúga yfir Suðurskautslandið. Já. En þeir fóru með rosalegan flota þangað suður. Flugmóðurskip, freigátur, kafbát, 1000 hermanna. Áttu að vera þarna í 8 mánuði, voru þarna í 2 mánuði. Og sumir halda að þeir hafa verið að leita að einhverjum neðansjávar kafbátahelli nasista. Aðrir telja þeir hafi fundið UFOs. Þetta UFO er bara grílusögur, sko. Það er bara kjaftaði, sko. Það er ekkert að marka neitt af þessu.
Það eru bara eins og sér drónana núna sem verður að nota. Drónarnir það mjög auðvitað að gera UFO úr dróni, sko. Hérna sér dæmi svona kort. Mér þetta eitthvað mér. Ég hef ekki mótað mér afstöðu til UFOs, en ég ekkert sérstakur áhugamaður á. Ég hvorki afskrifa mér. Hérna sérðu, sko, jörðin nafli alheimsins, sko. Já. Og þessi hringjamódel hérna voru til þess að útskýra gang hinna stjarnana, sko. Þær fóru hérna, svo fóru þær hér og svo þú veist. Þetta sólkerfismynd þessara kjána, sko. Og það raun það sem að gerast með vísindin líka. Eða vísindasamfélagi, sko, þú áttað á því að meirihlutan af vísindasamfélagin eru nytsamir kjánar. Já, ég átti mig á því. Þeir fá bara svona orderur eins og var á þessum tíma, það bara kom einhver ordera frá páfanum, já, jörðin nafli alheimsins, já, það bara þannig, sko. Og svo fóru þeir bara á fullu í að búa til einhverja teikningar af því, sko. Og það það sem að gerast í vísindasamfélaginu, ég get sýnt þér fleiri myndir. Þetta allt sama ruglið, sko. Að þú veist, sjáðu þessa hringi. Það bara. Þannig að þetta sem ég að segja, þetta ekki fyrsta skipti í veraldarsögunni sem að vísindin eru í einhverju svona stöðu, sko. Já. Þá maður náttúrulega forvitan að vita hver þá raunveruleikurinn, sko. Já, akkurat, og sko, þegar fólk trúir ákveðnum veruleika, þá það tilbúið að gera hvað sem til þess að rökstyðja þennan veruleika. Nú kem ég með risa samsæriskenningu. Ég held að tunglið sé fest í vegginn, sko. Já, þess vegna Houston we have a problem. Hann keyrði á vegginn. Þessna hefur aldrei séð hina hliðina, sko. Það bara festing í vegginn, svona járnrör. Hvað heitir þetta kvikmyndin sem að lék Jim Carrey mannin sem bjó í risakúlunni og allir Truman snilldar og það eins og konan hans sagði við hann þegar hann átti að segja að hún bara leikkona. Hún sagði, byrju, en þér leið vel meðan þú trúðir ég væri kona. Já, með þú varst í Matrixinu. Já, þér líður vel eða heldur að hún elski þig. Já, sama með, sko, að þrælunum líður vel á meðan þeir trúa því að þeir séu frjálsir, sko. Hver munur á þrælahaldaranum og þrælunum? Annar endirinn á keðjunni. Já. Það spurning, sko. Það fer eftir hvað þrælahaldararnir hafa mikið af upplýsingum, sko. Ég fangi hundana eða hundarnir fangarnir mínir? Það allt annað dæmi, sko. Nú, akkurat. Þau fara ekki lengur en 100 metra frá mér ef þau eru laus úti. Ef að hundurinn myndi ákveða að drepa þig, hvað mikla líkur á því að það myndi gerast? Það mjög litla líkur á því. En ef að þú ákveður að drepa hundinn, hvað myndi, eða fara með dýralæknis eitthvað svona, hvað mikla líkur á því að það myndi gerast? Mjög litlar líkur á því. Nei, ég menna, eða einhver hundaeigandi. Já, það mikið hundaeigendur sem að svæfa hundana sína bara eftir því hvernig stendur upp á það. Já. En þú veist, ég að tala valdahlutföllin, sko. Þú hefur alræðisvaldi við lífi hundana, en þeir hafa ekki alræðisvaldi við lífi þínu. Það það sem ég á við. En sko, hvor háðar í hinum? Ja, það svo allt önnur saga og allt önnur vísindi, sko. Já, ég breyti bílnum mínum til þess að geta haft hundabúr í bílnum. Ég laga heimilið mitt af því að geta haft hundabúrin. Ég laga minn lífstíl af því að geta verið með hunda. Ég er ekkert að segja elitemafían hati fólk, þó að verðist vera svo elitemafía sem hefur stjórn núna hati manneskjur, en elitemafían hefur oft þótt mjög vænt fólkið sitt, sko. Ég held að elitan fyrirlíti fólk. Já, hún mjög sjúk núna, akkurat núna vestræna elitemafían mjög alvarlega sjúk, sko. En það hefur hún ekki lengur mýturnar sínar, hún hefur ekki lengur andlegt innihald.
Hún er búin að vera. Þetta bara eins og ég segja á dauðadeildunum Dead Man Walking, sko. Þess vegna fólk orðið svona fyrt, eins og fólk sjálft sko búið að uppræta andlega næringu. Fólk hefur enga andlega, fólk sem að trúir í blindni inn á sértrúarsöfnuðina sína hefur meiri andlega næringu heldur en upplýsta vísindahyggju fólkið sem núna skipt stöðvar á sjónvarpstækjunum sínum og básúna það að það sé nú með á nótunum, sko. Já. Og getur rökrætt mælieiningar fjölmiðlana til aðra og vinstri og vísindana og bla. En til merkis það hvað elitemafían hefur tapað stjórninni hér á Vesturlöndum og þar með talið Ísrael, að það að koma upp núna að breska konungsfjölskyldan hefur verið að drepa börn og nauðga þeim og þetta allt saman að koma upp á yfirborðið, sko. Ja. Og Ísrael þarf að koma upp á yfirborðið að þeir hafa verið að nauðga börnum og drepa börn í fangelsum og alveg rosaleg framkoma og þess vegna þeir að projekta það á ISIS núna. Ég þarf að minna eftir að það eru 2 kvikmyndir bara nýlega sem að leika sér að því að draga þetta fram. Bara vinsæl bíómyndir. Að draga fram þessa hluti. Já, þetta Ná ég líka það fyrir þig. Þetta lið, það ekki undan komu auðið nema að þeim takist að starta heimstyrjöld og drepa okkur öll, sko. Sko, já, þeir eru náttúrulega að reyna það. En sko, undankoman meðan fólk vaknar ekki til meðvitundar sjálft sig, af sínum eigin martröð, sínum eigin hugardraumi. Og það virðist vera óhemju erfitt að fá fólk til þess að líta upp. Þess vegna segir það, fólk hefði gott af því að fara í helling og Grýlu öðru hvoru og hlusta á sögurnar. En það það sem að gerðist hérna, sko, það bara málið, þeir hafa ekki fulla stjórn. Nei, vissulega, en sko fólk getur ekki búið til byltingu nema að vita hvað á að koma í staðinn. Og þess vegna, ég hef sagt það við áður, við vorum að tala um heimsmynd kirkjunar eða heimsmynd nútíma vísinda, hver 3. heimsmyndin? Hver 4. heimsmyndin? Hver 5. heimsmyndin? Það kannski til 9 heimsmyndir. Þekkjum við þær? Og við vitum ekkert, sko, meðan að þú getur ekki ímyndaðir 3. heimsmyndina, þá ertu fangið þinnar heimsmyndar. Ég ætla að sýna þér hérna hvað gerðist einmitt í bandaríska hernum. Þetta aðal ástæðan fyrir að þeir skiptu nafn og kennitölu á Al-Qaida. Þetta bandaríski hermenn. I will not fight for Al-Qaida in Syria. I didn't join the Navy to fight for Al-Qaida in a civil war in Syria. Þetta stóra áfallið fyrir elitemafíuna. Ég skil þetta og takk fyrir að benda mér á þetta. En það sem ég að reyna að segja að meðan fólk, sko, þó fólk yfirgefi eitt hugarkerfi, þá fer það bara yfir í annað hugarkerfi. Og hugarkerfi mun alltaf dáleiða þig og stjórna þig og leiða þig inn í sína trú. Þú getur ekki gert neitt til, sko, ef að mannkynið ætlar að vera hérna ennþá, þetta 2 aldir. Við eigum innan við öld eftir, kannski 1,5, hámark. Þá allt farið í steik í hérna, hvað heitir það hérna sem vorum að tala um áðan? Hérna, ekki global warming heldur, hérna, climate change. Nei, það bara grýlusögur. Þetta ekki þannig. Það bara kjaftaði, sko. Það ekkert að jörðina, sko, ef þú flýgur í flugvél yfir jörðina. Við erum ekki, ég veit um þetta sjónarmið. En ég ekki að hugsa um það, ég að vitna í Grýlu. Grýla hefur miklar áhyggjur af þessu, og hún veit það að vitund jarðarinnar sættir sig ekki við þá vitund sem afkvæmi hennar eru að viðhalda hérna ofan á hann. Já, nú ertu komin way out of my... I know. Þetta mínu ramma. Ég vil segja að nútíma vestræn tunnel vision, hvort sem hún inn í þinni sneið eða annarri sneið, að hún sér ekki lengur hver hún því hún komin út tengslu við mýturnar sínar, við náttúruna sína, við heildar jafnvægi. Ég ekki að segja Grýla sér til, ég ekki að segja jörðin sér með vitund, ég að segja að það uppná. Manstu þetta bíómyndinni Koyaanisqatsi, 30 ára komin bíómynd. Life out of balance, Koyaanisqatsi. Þetta ætti að vera skylda áhorf fyrir hvern þann sem að vakna. Já, settu link hérna undir, bara morgun eða eitthvað?
bara googlaðu Life Out of Balance. Film. Er það bíómynd, segir þú? Já. Það bara, þú veist ekkert fyrir að búin að horfa á þessu mynd. En málið er að það er líka það er sko gríðarlega mikil vakning með umhverfismál sko. Já. Það er, sko ég er algjörlega á móti þessu ruslkerfi sem er í gangi núna, rækta kartöflur hinum megin á nettinum í einhverjum þrælabúðum og flytja þar sem er skipi og flugvélum fram og tilbaka mellum heimi, þetta er alltaf rugl. Vissir það þeir eru að búa til og þeir eru að fara að sleppa á Flórída moskítóflugum sem hefur verið ónæmar fyrir ákveðnum sjúkdómum svo að þær get ekki smita þig á ákveðnum sjúkdómum. Þeir eru að setja bóluefnis mýflugur sem að stinga þig og skilja eftir bóluefni í líkamanninum. Ég var bara að sjá eitthvað þetta á RT á Big Picture bara í gær. Já, þetta er búið að vera lengi vita sko og þetta er alveg rosalegt að þetta og það eru hugsanlega með einhvers konar taugaeitri sko, þetta er alltaf framleitt af Monsanto. Og sko það er hreyfingi Flórída sem vill reyna að koma í veg fyrir þetta en ræður ekkert við það. Við megum ekki gleyma því að Flórída setur gamalmenn í fangelsi fyrir að gefa heimilislausum að borða og Flórída skiptir sköpum til þess að velja réttu atkvæðin fyrir Bush bróðir. Já. Algjörlega crazy stuff. Bara Life Out of Balance film. Já, ég er þetta bara að fæ stuttar. Já, hérna er eini á full. Koya Anis Katsi með kúi. Það er erfitt að fá full picture á YouTube en þú getur alveg fundið myndina í gegnum torrent. En þetta er bara skild áhorf. Já, ég nota aldrei torrent, ég gef ekki högg á mér. Ok. Ég gef ekki copyright höggstæð á mér. Oh, they would love that. Ég hef alltaf keypt öll forrit. Ég byrjaði, er þetta Francis Ford Coppola? Hann framleiddi hana. Það var annars sem gerði þessa mynd. Og það var þar sem ég sá fyrst þegar þeir tóku upp á myndband þegar Pruitt Ígóþorpið var jafn á jörðu. Og það er þess vegna sem ég horfði gagnrýnum augum á World Trade Center þó ég hef ekki kveikt á punktinum fyrir nokkrum árum síðar. Já. Þetta var nú verið 1 ár. En ég mæli eindregið með þessari mynd og músíkin eftir Philip Glass. Já. Hún er hérna á Disclosed TV. Sko þetta er framleitt sko, 1980 eitthvað? Já. Skil þig. En hérna, já, við þurfum kannski að fara að sofa. Hvað er þetta, komið í 5 tíma eða? Já. 5,5. Það er fínt fyrir Harmageddurnar. Því við komum alltaf með feitustu bitana í lokin, sko. Já. Það eru 6-7 mann sem hafa haldið út allan tíman nema þessi einhverju skipti á hlustendunum. Ok. Þessir sem eru núna ekki að blogga eins mikið reyndar. Þeir eru nú bara skilið að fá orðið. Já. Já, ég þarf að fara að sinna hundum og ég átti eftir að borða kvöldmat. Já, ég reyndar búin að vera svolítið þreyttur sko, þannig að ég hef nú kannski ekki verið alveg skarpur og vennilega en það kom nú eitthvað góðgæti hjá okkur. Já. Við náðum í slatta perlum. Já, það kemur alltaf eitthvað perlum upp úr djúpinu. Já, en ég skora á hlustendur að dreifa þessu Geirfinns, Guðmundar og Sævarsmála. Ég er þá bara að kveðja þig, kallinn minn. Já, takk fyrir spjallið í kvöld og við heyrumst aftur. Já, sömuleiðis. Og endilega minna hlustendur á að styrkja þig og andlega og fjárhagslega. Ég geng á guðsvegum. Já. Ok, vinir. Já, bið heilsa höndunum. Já, bye. Ok, bye. Já, við þökkum Guðjóni kominu náttúrulega. Þetta var svona í styttra lagi hjá okkur í dag, eins og þið vitið. Og það er búið að vera töluvert blogg undir bara og heilmikið fjör. Og ég hugsanlega gerir svolítið af styttri sérþáttum. Það eru nokkur efni sem ég hef áhugað að fjalla og ítreka að biðja ykkur að dreifa þessum
sérstaklega þessu Guðmundar og Geirfinnsmáli og T8 vídeóinu. Þetta eru 2 risa myndbönd sem þurfa að komast í mikla dreifingu. En að öðru leyti bara takk fyrir komuna og verið sæl.